lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyag ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Avanji. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, iti agdama ket maysaak nga OFW ditoy Hong Kong. Ket maysa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggen. Nang runa no kasjay nga agin inanaak iti trabaho. Iti unos ti 10 atawan a panagden nami iti asawak, awan met tinagbalin a parikot mi. Ngamin nasingpet ken responsable nga asawa ni Patrick. Isu na laeng tadyak ammo no apay nga idi addan dua nga anak mi ken laat meten ti panagbaliw na. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Rabiin ngam aging kaita, awan pay laang ti asawa. Naknapanan naman ngatan. Hay, ang mga nkit dino na bartek manen nga agawin. Nakasang biyag ko, tintin mo akalak ama. Ta gustong payin, yung reno pagkatayan. Kunak tupay ka. Ay no. Awan panun mo. Makapasurun at talaga day tataw. Payiman. Inubos ko't oras sa naglamas si Tiara. Ay no, mangibabayin ka talaga, Patrick. Ha? Nakaring ka pa imat gayam pansi, my love. So sweet. Amom ka dino anyat orasen ha, Patrick? Kuma. Time check. 10 o'clock in the evening, baka. Amom gayam, ngam apay ngay akas tatir alamidam. Apay, di ka mabain kadagiti ka aruba. Sige no kumangin ti pagbay nakaturog damit amin bakay. Daytakit nga rod, dis orasen iti rabii, Patrick. Ngam agpukka-pukkaw kakit din dita. Ay, gagangay tinapartek bakit. Maawatan naman siguro rita. Kan may sa lang mo na siyak pukka-pukkaw no kasya mabarte ka. Ado mati ka rubat na yung kasta. Di quits lang, ha? Igawan ng magintiti ka na. Tanay, mabisbisina ka bakit? Take the ribbon from your hair, shake it loose and let it fall. Ay niya ka matan, Patrick. Pagsasarong mo matan ti panagbartek mo. Ay no. Kita ang mantikas ta nga itsuram. Kaslasaan mo pa yan amasango ti agdigos na ang angdod ka. Ay no. Agat arakan ti unag ti balay. Talaga ka di adi mo maisardon ti aginom iti arak. Ha, Patrick? Tagtagari ka di bakit? Sana ba na ita maudin da ito'y? Promise. Day takit ti jak kayat kan ka. Kari ka akari. Ngam di mo matungtungpalan. Ay no, amok lang nga kastoy. Jak kuman nakiasawa kan ka. Ha? Ay. Di mo ibaga babawi ka na nakiasawa kanya kung bakit? Launay Patrick. Talaga nga agbabawi ak nakiasawa kan ka. No amok lang ko mga artek kagayam. Jak kuman imanugot a makikalaysa kan ka. Ngata. Ay no! Jak amo ti sawak, Patrick. Mauma akon at talaga iti kasta nga ugalin. Pero si kanto pati nagarami di kanyak. Na-in-love ka kanyak, gabuti kinatair ko. Iti ngam no ita. Pagbabawya kon ti panaki asawa kan ka. Dayta ti imulam iti panunot mo. Ha? Panawan ka man langan, awan serdim akasarsarita. Nay, papanamon nga ibagay. Agsubli ka nito, Banji! Banji! Ay, sumip nga tayo na nakaw.
Ngam apay nga, kaslaawan mo't planom nga agaway. Hay, agawid akto inton madamdama tatang. Ada ka di parikaw? Ay katkas iti sigod at tatang. Apay, napartek ka di manen ti asawam? Nakunayo pa itatang. Pagsasarun mo na mutin ti agbartek. Iso ama suruna. Saan mo't asigo na kasjay ti asawam, anak ka? Aginumot ide, ang amsag paminsan lang. Occasionally ama ko na. Hay, win nga rod ah. Diyak man amo iti dayja ataw. Sapay addadag iti gundaway nga agsangit-sangit no kasya amabartek. Iso ama surusurunak at talaga. Agsagit-sangit ko naman akaw. Wen tatang, kasla ubing nga agsangit-sangit. Lay, amangan mo't nadaparikot na adi na maibagakin ka. Iso nga'y papapas na iti panagbarteg na. Ay na, anya kumangay mat ti parikot na. Okay kami mat. Saan kami mat nga agap-apa? Ti kunayo ket di, talagaan na ito lang nang ti kinaartek na tatang. Tinasaya at kasaritam jay asawam anak ko. Saludsudam no niya ti parikot na. Iti kasta, mapagsaritaan nyo anasayaat. Amangan no adda parikot na adi na maibaga. Iso akasta akanayon ti panagbartek na. Amo mare, apalan ka unay. Anya kumamat ti apalam kanyak, Mari Vanji. Apalak ti kinaawan bisyo nila kay mo, Mare Raquel. Ay na, no amumlaang kuma, Mare. No amumlaang kuma. Ni, di mo ibaga nga oray nila kay mo, kat adamot bisyo na, Mare. Pudno nga awan bisyo na. Ngamay na, isumat ti ari ijay balay. Ni, anyat kayat mo asawan, Mare. Ay na, sobra ti kinasadot na. Ari kunak ta isumat ti ari ti sadot ijay balay, Mare. Kasta aya. Wan, Mare, iso adinak apalan. Naimbagkit din nila kay mo ta oray artek, nasingpet. Nagagat kan responsable nga ama kan asawa. Nila kay kungay, ay na, Don Facundo. Adala ang ijay balay nga agil-ilad, kan agpadpadakkel iti buksit na. Adayo ang nagasgasat kangam iti siyak, Mare. Ay na, sa anak anagasat, Mare. Ngamin, nabisyo mo't tinatumpungak nga asawa. Ay kat kasaritam iti nasayaat Panagkita, kat nalakamot akasarsarita ni Pari Patrick, Mare. Nauma akon amakisar-sarita kan kuana. Namin adun adaras a kinasarita. Ngam awan matlatta. Iso abaybay akon Di ka mauma amang bagbagakan kwa na, Mare. Ay na amumat kanya kon, Mare. No dagita bambanag, talagang awan aanusak. No di na kayat ti dumngag, di saan laang. Makaamumaten iti biyag na. Oy, Patrick, aldawan. Apay adi ka pa'y labumangon di tangay. Apay, di ka sumrag iti trabaho. Masadutak, bakit? Kita manday tanga ugalim. Masadot ka pa yan nga agtrabaho. Ay no, makapahay blood kan talaga. Ha? Kasano nga rudan ti biyag tayo no kasta kasadot mo pa yan ti agtrabaho. Artek ka lang nga rudan, nagbalin ka pa yan asadot. Ha? Kundi asawa ka, ngam di mo matgayang maipay ti kasapulan ti pamilyam. Ay, ala, hustonan bakit? Sumardeng kan asamanaw, bumangon ako. Sobrekak matlangin ti trabaho, bakit? Ay, katrumpang lang Tani, panagbabayad manin kadagiti bills, Patrick. Uwan, ala, di kan sumanaw, tagrubata ko naman pa nagtrabaho, bakit? Ala, malamin kan, ako ikak matan, bakit? Matayak sa matan. Gunggunam Gapu iti kinaartek mo daytan. Iso akasta ti marikriknam. Kanayon ka ngamin nga agpuyat. Iso akasta. Pasensyahan, bakit? Ay na, matayak sa matan, paiso. Di kan tumangamin agnaknakam. Anya nga ita. Amom ka di nga apalak ti asawa dagiti kukumaret.
Tapay mo't ngay bakat. Ngamin awan bisyo da. Nagagat da nga agtrabaho. Iso anasaya at tibiyag da. Ngam da tangay. Kita man. Awan pa'y aasenso ang tibiyag tamot. Takasano mo ngamin. Kasta kamot. Imbes nga urnongam ti kwartam. Saan? Taun-una amat nga igastos iti bisyong. Hay, una yun abiyag. Naimbag nga orasyon na nang. Nay, nakaumay kamot anakaw. Naimbag man tanalagip mo mati may pimasyar dito'y balay. Una nang. Nitatangay sa dinutayan na. Napanain niya po ang dagiti tarakan na akaldeng. Apay, adda ibagam kwa na. Awan mo't kat di. Nasaludsud ko lang. Diyak mo't ngamin makita dito balay. Aguray ka. Kaslaki mutong kamot anak ko. Iso aya. Wen, saan mo't akas tatisigod apamagay manak ko? Talaga akim mutong ka. Saan mo't nanang? Nabayag lang nga didak nakita. Iso ako nayo akimut nga. Naianya ngay day tawit mo. Kaslabuti mo't ti arak. Una na. Awan mo't langan serserbiti biyak ko. Iso nga agbarte kaklatan Ay sos, di ka agsasaw iti kasta anak ko. Saan anasaya at nga ibagbagam ti kasta. Sagot ti Diyos kan katibiyag mo. Iso arumbeng na laeng nga rod nga ipatag mo. Ay. Apay nga taasyak pa iti kastoy nanang. Apay. Nay, anyat kayat mo asawan anak ko. Apay asyak pa iti naadan iti kastoy parikot. Nay, aguray ka man. Di ka maawatan anak ko. Anya aparikot day taaya. Nanang. Ibagam iti kasta. Amok mo ti ibagbagang. Fly me to the moon and let me play among the stars. Apaw! Nagimbag ka lang. Ita, nabartag ka manan. Ay, pasensyakan ba ngayon? Pasensyakan ano nakainumak mo rin, ha? Narabyan ka lang aruden anagawin. Nabarbartag ka pa'y. Aramid ka di ti responsable nga amakan asawa ti kasta. Ha, Patrick? Ay, wah. Sorry ka din, bakit? Sorry. Sa nabalit sa anak mo na makigulgulo. Nasingpat mo. Ore, makunang arte ka. Kan may sa italang mo. Ta-proud ka pa'y amang ibaga iti kasta? Sorry, bakit? Ha? Sige, maturog ako. Ay no! Makapasurun at talaga ti asawak. Ha? Panawaksan at talaga. Anya ngay Patrick, aldawan, bumtakton jay Sara tinuang, ngam nakailad ka pa'y laang dita. Apay, di ka manin sumrak iti trabaho. Magsakit nga rin ti tiyan kan ulok, bakit? Wen ata na barbartek ka man met ngaminan anagawid idirabi eh. Hay, awanan! Manipod nagsasaruno ti panagbartek mo, nabaybay ameten ti trabaho. Ay, pasensyakan, bakit? Pasensya, pasensya! Kasta mo lakit din na kanayon, makauma! Ay, di kagsasaw iti kasta at amadi. Dakas ti kastang isaw-sawang mo, bakit? Di naklapdan iti kayat ko nga isawang, ta isumat ti pakalaganan ti riknak no kastoy ang maestresakan ka, Patrick! Ha? Ay, di bakit mo? Tangay nagadumot ang pambar mo, siyakla ang trabaho, aga bruda. Anya? Saan ka mo siguro atulang, Patrick? Ha? Ay, kwa? Ulitin man ti kinunam, Vanji? Ti kunak siya kun ti ang trabaho, ta nakababain metken ka. Bakit? Ay na di naklapdan. Masapul nga ang trabaho tapno matulungan ka kadagiti masapsapul dito'y balay. Tani, nakababain met nga agpaysuken ka no si kalaang tagtrabaho. Wala nga, saan mat masapol nga umadayo ka, bakit? Pangaasim, ta saan da kami kumamat a panawan ka na anak ta. Huston! Tumalnakan! Tano talaga anapatigaken kang asawam. Di mo kumaaramidan dagiti banag ajak kayat.
Ha? Pasensyakan, ngam nakapangedeng akon. Nukunak nga agabrudak, nawatam. Nay, apa yun anak ko? Agan ano ka? Masakit kan samag. Ha? Nay, pagkunaan niyo mata masakitak, nanang. Kasla sabali nga minti auram ita. Kasla agyel-yelo ti kudil mo. Ha? Ni nanang nga talaga. Di man lamad-madlaw yo ako na akon. Medyo nabayag lang nga didak nakita. Ibagayon nga gilyero ti kudil ko. Katpod numa nga min anak ko. Apay numapan ka laangan agpa-check up. Iti kasta, makasigurado ka. Amangan mo't no adarikrik na adi mo amaw. Awan mo trik-rik na nanang. Napigsaak man. Wen, napigsa ka nga agpaiso. Ngam nasaysaya at matlaang no agpa-doktor ka. Tani, sabalin at talaga ti kulor ti kudil mo, anak ko. Amangan no epekto lang ti silaw dahi nanang. Ay saan? Oray bakit akon, napigsapay laang ti panagkita kanak ko. Amok akitaan ti normal akudil, ken ti kudil nga agyel-yelaw. Aya. Ala, agrubwat kakit din taing ka agpa-check up anak ko. Pangaasim ta di mo iyalang-alang ti bagbagak, tanay narigataan. Oy, friend, awan ka di plano nga agbakasyon? Ay na, awan ganas ko, friend. Artek tumulaang ti masangputak ija balay. Iso nga oray sa anak kon nga agbakasyon. Apay, di mo kailiw dagiti anak mo? Kailiw kumot ida basta, jakpay kaya ti agawid, friend. Sayang laang ti pamasahik nga agawid. Ipawit kulatan agastusan da ijay balay. Sa bagay, Sika ngay, matuloy ka kadimot laang nga agbakasyon. pampanunutak nga rod no kasano, friend. Kasla masayangan akmat nga agpaiso iti pamasahe. No siya, saanan nga agbaliw ti pangedeng ko. Ipampaminsan kong tulaangan ti agbakasyon inton graduation ti inauna nga anak ko. Itikas na, mamaminsan ti gastos. Apay apinaayaban na kanak ko. Sa pulak ti tulong yun, anak. Awan namin ng loto ti kanaglabak ka nagtimurang ko. Na, agsakit ka kadimanan. Wan nga rod, nanang. Amo ka di ti asawang ti kastoy akasasaad mo. Saan, nanang? Diya kayong bagbagakin ko, anak. Anya, nay, apay ngay, inyawag mo kumakan kwa na. Dagiti anak yung ay. Apay, di da ka umay sarsarungkaran dito'y balayaw. Saan? Sakti mapanit si balay na katugangak. Ngam dungal daw na jak napan. Tadyak mo tan makabangon. Ijam nga minin ti ara kanak ko. Kita man talangam, nakakutkutungkan. Talaga amat ngayon ni Jakon ti arak na lang. Katnutan da ni makabulanan. Malipod insardan ko tsakinom. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta. Sige ta ilutuan ka iti kanam. Iti kasta, makatumar ka mutan iti agas mo, anak ko. Naimbag nga oras mo, abalayan. Kastamot ka abalayan. Agtugaw ka Agyaman na kabalayan. Naimbag laangan, tanadanon ka dito'y balayo. Oh, apay nga minaya abalayan. Kaslada na patag nga ibagam. Ay, na balayan. Talagaan na patag ti bagag. Anya da ita abalayan. Ang mga numabalin nga awagam ni Vanji, abalayan. Apay ka day. Ibagam ang masakit ti anak ko. Anya?
masakit ni Patrick kunam abalayan? Wan abalayan. Iso matlagayam adimi matla maura yun nga umay dito balay. Na masakit matgayam. Ay, wan abalayan. Anyat sakit na nga'y abalayan. Jak amo ata di namat kayat ti agpadoktor. Saan laeng aday ta? Di na pa'y kayat ti agtumar iti agas. Anya, kasanungay nga gimbag no ko na madinamot kaya tagtumar iti agas. Ay, day takat nga rod ti parikot abalayan. Iso apang nga asim kadi tawagam ni Vanji. Barang iso ti makadagdag ken kwa na nga agpadoktor. O sige, mabitla nga ron tawagak ni Vanji abalayan. Hello, Tatang. Nakaawag kayo, mat? Hello, anak kao. Anya nga tano agawit ka pala ay. Anya? Ni Tatang talaga. Apay, kasla Manila aya, ano imbaga yung agawid kat agluga naklaang itibos tapno makaawid Addaak dito'y adayo, Tatang. Saan mabalin basta agawid aklatan no kay kayat ko. Kun may sa, amuyumot akairin rin yung klaang ti kontrata. Ay kat agbakasyon ka, ano isaw? Apay ngamin aya, Tatang. Basta agawit ka, tayin ka si kaswan jay asawa, manakaw. Ne, apay, agan ano ni Patrick, Tatang? Agsakit jay asawam. Agawit ka, ta umay mo si kasway. Daytan ti bagbagak pay laeng idi, Tatang. Di na ngamin amo nga aywanan ti salunat na. Anya nga ita, agsakit lang arudan. Mala, di kan agunget anak kaw. Tinasayaat, agawit ka pay laeng. Iti kasta, ada mga sikaso ken kuana. Ay na, masurunak manen no kastoy laeng. Gungguna na. Vanjay, anak. Ha! Bayan nyo, taapitin na ti bunga ti kinalaing na nga uminom, Tatang. Agyamanak, tanagawit kamot lang, bakit? Kunakit din o talaga din akong kayat nga awitan. Kaya't ko kumapay ti agtrabaho, ta isopay ti sweldo. Nga masakit kamatan. Ay, day takot ngamin. Sukir ka. Gapo iti nalabas apalagin inom mo iti arak, agsakit kan. Pakawanan na ko mabakit. Ngam adain limad ko ken ka. Ha? Anya nga inlimad asasawam met si Patrick. Anya ti kayat masawan. Kita nagiti papel nga day ti envelope anak ka para bawi ti lamisaan. Anya nga min dagito aya. Anya dagito eh. Medical certificate mat. Nagado a reseta ti agas. Uwan bakit? Day ta amin ti medical records ko. Kat day tamat lang ti makagapo. No apay anasumok ko tinagpisyo. Iso tinapanunot ko awagas. Tapno mayaw awan ko ti parikot ko. Anya? Apay adi mo imbagbaga kanyak, Patrick. Apay. Jak ngamin kayat nga agaburido ka. Iso binukbukudak ti parikot ko. Jak kayat nga iso paya panunutam. Nangrunay di baga ti doktor anataningan ang tibiyak ko. Diyos ko. Unay kamatan. Apay nga itamlaan nga ibaga kanyak dayta. Asawa na. Rumbang na lang kumasyak ti mo na anang ibaga amiti dayta. Ngam apay nga'y anagilimad ka. Apay nga'y Patrick. Kasi tinakunakon. Jak kayat nga agaburido kagapo kanyak. Kang runan iti amin. Jak kayat amas siyang kakanyak bakit? Patrick. Ininutan ti panagkapsot ko.
Mariknak, asahan ako nga bayag, iti abiyag. Dimtang sigurong tiyal daw ko, bakat. Ti panangipulang ko iti bukod ko abiyag iti apo. Kat ulitak manan tagkit daw iti pamakawan kan ka, bakat. Laglagi pang kumaakanayon. Ngay patpatag ka unay-unay. Kas tamat din ka nagiti tuwa nga anak ta. I love you, Vanji asawa. Pakawanan na ko, Mang Patrick. Sorry ka dagiti ang pakpakita asaan anasaya at iti kalabas. Sorry ka dagiti ang kakadakas abalikas ngayon sa usawang ko kan ka. Pakawanan na ko, Mga Patrick. Ipatpatag ka man unay-unay. I love you so much, Patrick, asawa. Naitabo na ti asawa am anak ko. Aging gaita. Kasladyak pa ilang maklon tinapasama kiti asawa tatang. Nagsakit. Ay, maawatak tirik naman ako. Hanggang awanan maaramidan tayo. Naskan nga aklunan tayo ti amin. Makonsensya ak lang amin tatang. Makonsensya ak gapo iti saan anasaya at ngimpakpakitak iti asawa. No amok lang kumakas jay ti kasasaad na inasikasok kumana imbag. Kang runaan iti amin, diyak kuman pinanawan. Nagtali na udak lata kuman ditoy, tapno nakadinak pa iti asawa tatang. Kasi tinakunakaon, awanan maaramidan tayo. Anyang ay kat inlimod namot ngamin ti may papaniti sakit na. Iso nga awatan tayo latan ti amin. Talaga siguro nga aging galangan ijay ti biyag ti asawa, anak ko. Taon 2022 idinadiagnose ti asawak iti pancreatic cancer. Inlimad na ti may papan iti daytoy, gaputa di na kanukayat a maaburido ak. Nagbiit akim mapsot gapu iti daytoy a sakit, nga isumeten ti makagapo iti nasapa a panangisublina iti bulod na abiyag. Dua atawan meten ti napalabas manipod daydi a pasamak. Kat nukas jay amalagip ko ti asawak, pamrayaklatan ti agsangsangit. Adalat tamat dagiti gundaway akas lasid sidirenak ti konsensyak. Kasta unay a panagbabawik, ngem awanen, naladawan ti amin. Kat ita, adda aklata dito'y balasiw taaw a makitagtagad para iti panagadal dagiti dua nga anak ko. Aging galaangan dito'y Miss F. To'y pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam Vanji. Pakawanamon tibagim, iti kasta mawayawayaan kamatan. Anyangay kat napasamakan, saan tayon ama isublipay tinapalabas. Liklikan tayo nga rod ti agsao kadagiti makapasakit abalikas iti pada tayo a tao. Iti kasta, awan to ti pagbabawyan ken pakasidiran ti konsensya tayo intundumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Vanji, ket pagyamanak unay ti kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.
Iti surat ngayon ta idrama ita kat nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Alex manipod Nagilian La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan nga Alex. Aklunak amay saak met kadagiti makunkuna wenno maawawagan iti barumbado. Adu ngamin ti bishop. Arak, babae, sugal kanda dumapay. Nalastugak nga agsasao. Nakaritak, isu akanayonak ama ipasubo iti gulo. Saan lang adayta, nalaingak pay nga aguyaw. Agingga anaamamok ni Lilian. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Sige, umanugot ak ngagdan na ta, Alex. Ngampang nga asima, taidyang kumamot kan tigulo. Arak, sugal kan babae. Wen ko naklang arudan. Ikari, talagang agbalbaliw ako, Lilian. Saan nga umdas ti sa ulaang, Alex? Ipakita, babaan iti aramid. Amumatan, addan anak ko. Numabalbalin, jak kayat amaaddaan iti may kadwa nga amang artak kan barumbado. Wen, amukmut kat dagiti nagbidutak. Ngamkas itinako na ako. Nakasaganak ngagbalbaliw. No kayat mo, agdan natan. Iti kasta, maipakita kin maipanagnig ko ken ka talaga aseryoso ak iti bagbagak. Bay am tapanunutak pa'y anaimbag ti may papan iti day taabanag, Alex. Makadlawak siya Itian dyan, nanang. Kasla saan kamit unayin arumrumwar anak kaw. Manung aldawon nga adda kalaang dito'y balay. Saan lang aday ta? Masapsapa kan nga agaw awid manipod iti trabahom. Kun saan kan akanayon nga agbartag. Siyempre Amo yumutten. Good boy ito anak yaw, nanang. Maikawa ak lang amin anak kaw. Sigud mo't ano kastoy asabado kan Domingo, ket awan ka dito'y balay. Madamag mintulaengen nga dagaya man dinanog mo. Ninanang met, ibalikas na pa'y laeng met. Ket talaga mo't, sa kantula agawid no kaano akay kayat mo. Idi day jay, nanang. Ngam ita, saanin? Naa, agan ano ka? Agsakit kan samot, Alex. Ninanang nga talaga. Awan sakit ko. Unay kay lakid din ay. Dayta di pakakitaan nyo, akabailak tagbalbaliw. Sigurado ka? Wen, kaya't kumutang tinatal na panagbiag na lang. Ay kat nasaya at mo't ano kasta. Sapay la ko mga raw, tadi mon sublyanan ti sigod nga aramid mo, anak kaw. Nagpakada ka din ni Lilian ken ka, lakay. Sad mait bakay, apay ka din. Inala na mutan dagiti daddo maagamit na. Agraman ti computer na. Intugot nan ijay bagyo. Hindi, awan mo't imbagbaga na kanyak. Apay ka no aya. Ay najak man amo ijay anak mo, lakay. Ang adda atap ko. Anya day nga atap mo, Flora? Addaman siguron pagmamauyungan na alalaki. Iso abasta nagdesisyon manen ang nagpabagyo. Ay, una yun day dya tao. Kunak man lang no nagbalbaliw ay. Ay, awan lat tagayam. Talaga natangkin lat ti ulo na. Ay, wan nga rod Talagang awan ti dengdenggen na. Ar-aramiden na latan ti kaikayat na. Kit kasanaw dagiti anak na. Basta imbadi na latan na kasla nagsukat itibado na kas tagaday. Ay kat kapilitan alakay. Kas iti sigod. Datamanen at mga iwan iti anak na. Lumagan gayang tirik na no adda ka dito simbaanan niya. Katwan Panagrik na. Kat nabawasan ti dagsen ti barukong ko. Mayat gaya matalaga ti makimisa. Talaga mat. Iso amanipod ita. Kanayunan tanti umay makimisa. Tunggal aldaw ti Domingo.
Itikas na, mabawasan dagiti ado abasol mo. Ah? Katuan na Uray si kamat Una, mala, umay katamapantamang kita iti mabalinta a panganan. Tani, nabisinanak maten anak kimisa. Ramanam da ito sweetheart. Nagimas. Magusto ti pan nakaluto na. Nan, ramanak man. Nagimas mat ngagpaiso, sweetheart. Kastoy kumakanayo na niya. Naragsak kan agkakaimas amakmakan. Katuan na, basta lalaingam dag trabaho. Itikas na, adda pang restaurant ta. Ay katuan na. Kastoy gayam di kinaragsak ti normal apa nagbiyagan niya. Awan gulo, awan arak, ken awan sugal. Una, kang runaan iti amin, awan babae. Siyak laang. Ay katuan Kat sapay la ko ma, taag na nayonan akastoy, Alex. Ikari, saan akong nga agsubli iti sigod? Si kaitan ti lubong ko, Lilian. Agmay-may siya kamot anagawid anak kaw. Apay ngay adi mo intugot ni Lilian. Talaga nga imbatik, tasan ang mabaling nga agbiyahe iti adayo, nanang. Nay, taapay mo't ngay. Katsigod mo't amakiaw-awid kang ka. Masikog nga minan ni Lilian. Agpay siyaw. Uy, at danton apo ko yun, nanang. Ay na, nagsaya atin no kasta anak kaw. Kamaudyanan na. Agbali na kun alula. Uwan Ay kat agawid kayon tumok nga rod dito'y balay apaman makapas ngay ni Lilian anak kaw. Uwan, talaga akas na ti planok, nanang. Ngamno ita, saan pa yung mabalin? Amuyo mat, adayo dito'y lugar tayo. Adayo amay mayat iti syudad, tas asidag iti ospital. Wan ba't kit di kayat kukumamit ti sumurot ijay syudad. Ngam awan mo ngamin kadwa ni tatang mo dito'y balay. Di kay madanaga, nanang. Taagawid kami tumutlaang apaman ang makapagpas ngay ni Lilian. Iti kasta, makita yung ti apo ko yo. Nabartag ka. Slight lang, bakit? Pagapaan ta ka di mananday ti abanag, Alex. Amumat ama si kugak. Ita, agawid ka, anabarbartak. Ay na, makapasuron ka mat, Alex. Relax ka lang. Sa anak anabartag, sigagid di man. Nakailumak lang, bakit? Nagkari ka ngagbalbaliw ka. Ngaman niya da ito yung aramidan, ha? Daking gagara, bakit? Napasubok lang. Sana bali? Sana na maulit. Promise. Kanayon matlakit din akas na. Imbes nga ununa dagiti kasapulan dito'y balay, kanti mausar inton agpas ngayak. Saan? Taday takit din inong mut ipang pangrunam. Tumalnakan ko na. Kanay ko. Api ngagsipat ka ngay! Kung ma. Sao kan tumad nga minasao? Ha? Awanan kay tibain! Nagalas gayam at talaga ti ugalim! Hoy! Lilian! Tapnoy bakeng ka, saan lang asyak tinaalas to gari na? Amok nga amom nga oray sika, adumat ti pagkurkurangam. Ha! Di mo man ipabasol kanyak ti agdadata abasol mo? Si kala ang tinaalas ti ugali na, di nakiramraman! Lita, di ka pa lang sarang. Ah! Anay! Ha? Tiyan ko! Anay ko! O niya, di ka pa lang sumardang, ha? Kaya't mo ba, ha? Saanan, Alex? Gustoon pa nga asim. Anay ko! Nagsakit tiyan ko! Anay! Hello, Lilian! Oh, Vanessa, nakaawag ka mat. Ada ka di ibagang. Ti kunam nagsina kayon kini Alex. Ngam nakitak mo't anak kuyog kayo itay.
Nagpakpakaasimot ngamin nga agsinubyan kami. Iso aday chay. Okay kami manen. Ay sus, may salaang asauna. Namati ka manan adagos, friend. Ay na, no sa anak laang ama si kong friend. Talagamot ajak ko man kayat ti makisinubyan kan kuana. Adakang kadayta, friend. Angam no bilang tasaktan na kantumanan. Awan to ko matipapapasulam. Kang runaan iti amin. Di kanton agpapa-advise kanya. Ngamen, awan matla ang tinangdanggam. Agtalo atawanan ti anak na Alex. Ngam aging gaita. Awan pa'y laang maibalikas na. Uray mama kan papa laang kumamad. Ay, wan nga rod bakit? Saan lang nga dayta? Sobrang peti kinaalikutag na. Inton kwan, kala at latan nga agtantrams. Saan nga tanga autism ti anak ta? Napanunot ko matan dayta. Ang lumabalbalin, jak kaya tagpugpug to. Madanag-anak Alex. Tinasayaat. Ipantalangin iti doktor. Iti kasta, maamuan ta ti makagapo. No apay nga aging gaita saan pay laang ang makabalikas ti anak ta. Imayak ta kayat ka makasarita iti nalapat, Alex. May papanitan niya, Tata Delphine. Nadamag ko adandani kagaya man ag-flight amapan ijay Japan. Wen, Tata. Numabalbalain, kaya't ko kumaasakbay amapan ka ijay, agkalay sa kayo pa'y kumakin ni Lilian. Ha? Dayta, kit numan nugot ka. Kinapudno na, Tata. Saan mi pa'y ang pagsaritahan kini Lilian day tabanag? Ang amno para kanyak, amangan lumabaling nga itantan tayo pa'y laang ti may papan iti kasar. Jakmat kit di ibaga nga awan planok amang ikasar kini Lilian. Ngam ti kanyak laang, intunto kumano at dan urnong mi. Saan met amasapul abongga? Tinapateg, makaala kayo iti papilyaw, sakbay nga agabrod ka baraw. Maawatak ti kayat yung asawan, Tata. Ang amuyo mo ti kasasad ti anak mi. Masapul mi ti kwarta para iti tuloy-tuloy apa nagpa-therapy na. Iso ti may sa ama kagapo, no apay ang nagpursigiak nga agabrod. Iso asapay la kuma, tamaawatan dak, Tata. Ay kat sika ang arod baraw. Insuggest ko laang mitkit day, tapno agtal na kumamot ta ni Lilian baraw. Di ka matanagan, Tata. Ikarigatak ti agurnong para iti panagsimpamin to kin ni Lilian. Oh, kasano? Naisaganam ka di aminan nagiti iyawid yo, bakit? Wan, naalak amin na nakasapulak. Nasayaat mat nga ron. Ano sa nyo pa'y manan ati agahawid ijilaw nyon? Ijay kayo pa'y laang agnaed kabayatan ti kaadda ki Jabron. Wan, awan parikot iti dayta. May mayat ket di ata matulungan dakdanan ng kantatang amangaywan kin ni Clarence. Wan matkid di Agsingsingpot kanto ijay wan. Katalaga mat anasing batak. Si kakit di at agsingsingpot di doy. Katwan mat, no kunam anasingpot ka, mas nasingsingpot ta kanya. Aywanam ana imbag tanak tawan. Di mo baybayaan. Amom mati ka sa saad na. Wan, di ka kadi agdanag, tatalagamot nga aywanak ti anak na. Jak kumakayat ti umadayo. Tadyak kayat ti mayadayo kada kayo. Ngam kasapulan mo't ngamin nga agpaterapi ti anak ta. Kas ama, kahit kung itid kan kuha na dagiti kasapulan na. Maawatan ka lakay. Amok akabaalam dayta. Ikarik nga aramidak mat amin akabaalak tapno matulungan ka. Aglako ak iti online. Iti kasta makatulong ak mat kadag iti magastos. Agyaman ak bakit? Aramidak dayto para iti anak ta. Kan para iti masakbayan ti pamilyata. Amo kadumtang tumot lang taldaw ngagdiden na tayo manen.
Ni Clarence ngay bakit? Sa dinutayin na? At dapay laang ija iskwelaan Sukunag to pay laang inton madamdama. Ket, kumusta mo tinti ka sa saad na? Agim improve ka dimot lang? Kas iti sigod latta lakay. Angam amom, nadlaw ko ang mahilig nga drawing. Kastaya. Wen, iso abalak ko apasuruan iti amok a maestro. Dayjay laang ta medyo nangina ti bayad. Okay lang bakit? Tinapatag. Makasurot anak ta. Kat, kayat mo nga ron ta isarot ko? Katuan isirek mo. Barang makatulong iti improvement na. Kantap no at damot lang pakakumikuman na. Sige, taawagak to nga ron ti maestro agayim ko. Wen. O sige. Baliwak to man hinti umawag inton madamdama. Ichat nak to inton masukon mo ni Clarence. Sa dino ti ayan ni Lilian bakit? Saan pa'y abim mangon? Anya, day, agalas 10 ni tagsapa, ngamsan pa lang abim maangaw. Kasano kat parbangon meten idi simmangpet. Inka man riingay, tadamagam no nalpas ng ti papaingkod ko kenkwana. Urayam latan abumangon Ay na, kaanong tupayin ngay? Kasanaw numalimton abumangaw. Alan, inka kitriingunain. Ibagam ta ka sa pulak de jay tangal daw. Mabiit laeng nga road tamapan kuriingon lakay. Hello, Nana Flora? Hello, Barok. Pasensya kayo na disturbo kayo. Damagag lang kumano at dadita ni Lilian. Di na kami sungsungbatan dagiti text kinawag ko. Agraman chat ko kenkwana. Awan dito'y balay ni Lilian, Barok. Nasapa nagpabagyo. Anya? Ne, awan mo timbagbaga na kanyak nga agpabagyo ita. Ay, jakman ammo iti dayjay a babae. Katno kanayon mo't nga agpabagyo. Saan lang aday ka? Kanayon pa'y amarabyan nga agawin. Anya? Dayta tipudno, Barok. Ni Clarence ngay nana. Intugot na ka di? Saan? Adda dito'y balay ni Clarence. Itay pa'y anakaturog. Nabannog anagay-ayam. Sige nana, katagyaman na ka. Awagak man ni Lilian. Barang sungbatan na mutan ti awag ko. Anya? Sika talaga, Mike. Lukwinak man ako na kun. O sige, baliwan tanto manintang sarita tani. Nag-chat ni Alex. Umawag ka no. Sige, bye. Agpudno ka man kanyak Lilian. Sa dino ti papapanam ha? Ken asino ti kanayon akadwam? Sa dino kumangay ti daduma apapanak. Kat dituyak laang matbalay. No adda gagarak ijay bagyo sa aktulaang mat agpabagyo. Asino nga ije kunada akanayon kano amang itulod ken ka dita balay? Isu kanumat ti kanayon akadwam. Dayjay? Amangan mat no ni Mike ti dakdakamatan. Tapay mat akanayon kayo nga agkadwa iti dayta amay. Natural. Iso ti maestro ti anak mo. Di iso mat ti kanayon akadwa. Iso ti mang suksukon kan mangitultulod ka na kami kini Clarence dito'y balay. Nukas ti amalpas ti klase na. Ibagbagak mat amin kan ka. Nga maapay ngay akas la si kapay ti makaunget. Sa anak nga agong unget Lilian, agdamdama kaklaeng. Kaya't kulang amaamuan no apay nga isu ti kanayon mo akakuykuyog. Tapno ibagak kan ka. Awan dakes nga aramidan mi kini Mike. Malaksid at teacher ti anak ta. Matultulungan nakpay iti online business ko. Ado ti amam muna. Iso adakkel akatulungat iti negosyo. Ay, makamu ka. Aramidem ti kayat mong aramiden. Basta di mo mat kumabaybay ante anak ta Lilian. Wen, danag mun aya. No kasano ti kinapatid ni Clarence ken ka. Ad-adda anapatpatid kanyak. Ngamin, siyak ti nana. Iso nga awan nga rod ti rumbang apagdanagam, Alex. Sapay la ko mga rod, takas tangag paiso, Lilian. Mawag ni Alex itay lakay. Anyang itimbaga na bakit? Agkid-kid daw mo't iti pasensya. Apay ka daw,
Ited na kanun ti waya-waya ni Lilian. Nadismaya kanu ngaming iti aramidan jay anak ta. Hay, awanin maramidan tano day ti desisyon na. Saan tamit ang mabalin apilitin ni Alex no talaga adinan kayat di anak tabakay. Ay, wan nga rod Sinayang laeng ni Lilian ti panagtalak ni Alex. Nakababain paikit din iti pamilya ni Alex. Anyan tulaengan nga iti ibagada, numaamuan dati may papan iti kwarta adinis palkuna. Nakababay na talaga bakay. Nauma akong amang bagbagakin ni Lilian. Manipo dita, dakon pakibiyangan pay. Uresi ka, baybay amutayin, tangay na tangken mo ti ulo na, makaamumutayin iti biyag na. Apay ngay adi mo man lang matimbagbaga kanyak, Vanessa. Tian niya, Alex. Di kan agin didaan mo, Vanessa. Ammo kunti maipapan kadamay ken Lilian. Ha? Ay, kwa. Kinapudno na. Awan amok maipapan kadakwada. Kaam-amok laang ken ni Harold, idi na minsan anak kita kami. Ni Harold mo't lang tinang ibaga kanyak. Nabayagan nga agat atapak ken ni Lilian. Ngamjak lang impadpadlaw. Kan maysa, awan na talgad nga ebidensya. Iso ajak nagtagtagari. Anya ngay ti inaramid mo. Kasanuan na amom ti maipapan kadakwada ken ni Mike. Inurnong ko amin arason ni Lilian. Amin nga imbagbaga na. Kan amin nga imbagbagayo. Pinagsisilpo kamin. Kat ijay ko ang duktalan at talagang at damilagro nga aramidan na. Ay, una yan da a babae. Nagato ti kalukwan nga inaramid na. Tiyan mo na siguro, jak maamuan amin dagita nga aramidan na. Tinasakit, inraman na pa iti urnong mi. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Alex? Namnamaag man laangan nga da urnong mi. Ngam anyan, tawan mo't gayam. Ti kunana, inusar na iti panagpa-therapy ni Clarence. Ngamjak mamati anapan amin iti panagpa-therapy ti anak mi ti kwarta nga impawpawit ko. Kat manuay ti mapukpukaw. Manu amin ti impawit mo kunak kuma. Dakkel agatan, Vanessa. Kurang-kurang 1 milyon. Anya? Dayta ti pudno. Nagdakkelan? Talaga dakkel. Ngamin, impawit ko amin kenkwa na ti sweldo. Ti amok, inurnong na. Ngam saan maggayam? Jak amo no sa dino tinangip ipanan na iti dayta a kinadakkel ti kwarta. Ay, una yan ni Lilian. Sapay la kuma, tamaamuang matlang ti kinapudno, maipapan iti dayta a kwarta, Alex. Bayamon, saan akong nga interesado? Adaken ko anan no nangip ipanan na iti dayta a kwarta. No para kanyak, masapulan ti kwarta. Ngam ti panagtalag nga inted ko kenkwana. Saanen amay sublipay? Kalpasan a dinaddael na. Aging gaita, adda akpay laeng ditoy Japan, ket planok ti agbakasyon inton Disyembre. Nakiwin naswasak metten ken ni Lilian, ngem pawpaw itak latta daytoy para iti allowance ni Clarence. Diak amo no anya ti agururay agasat kanyak, ngem sapay lakuma, tadyak tumakita ni Lilian ken ti lalaki na inton agbakasyonak, taamangan no agsipnget ti panagkitak ket maylaw anak. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Alex. Ken ka pagayam, Alex. Itultuloy mo ti agbalin a nasayaat nga ama ka ni Clarence. Di mo ipalubos nga agbalin ka adakes gapo iti napasamak kada kayo ka ni Lilian. Agurnong kakitdi para iti bagim, kang runaan iti amin para iti masakbayan ti anak mo. Di mo ipalubos a mailawan ka, panunutam ti anak mo. Naaramid mon ti nagbaliw, iso asapay lakuma ta di mo mansyaan dagiti imam. Italak mon iti Diyos ti amin pagayam ko. Laglagipem nga amin abanag ket adda pagpatinggaan na. Alakastan pagayam, Alex, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas.
Ti surat ngayon tay drama ita kat nagapo kanipagayam tayo abiyangka. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, tinak istoryaan ita kat may papan iti katugangak a babae. Maistresak ngamin unayan ken kuana. Awan matdaduma a pangibagaak. Isuan na panunot ko nga rod tinagsurat. Barang kunak numalag-anan matiriknak, babaan iti innak panangistorya. Agdua atawan mi paylaeng iti asawak nga agdandan na. Agpada kami nga adda natalged at trabaho na. Numay papan iti sweldo, kabaalan mi paylaeng met nga i-budget. Iti dua atawan a panagden nami, awan pay anak mi. Ngem syempre, agururnong kami met para iti masakbayan. Nang runa inton nakasagana kaminton a maaddaan iti anak. Sakbay a nagkalaysa kami iti asawak, amokon a close da iti inana. Nang runa ket ti asawak pay ti inauna. Uliladan iti ama. Napagsaritaan mi nga rod amang ted kami iti binulan kaninanang na. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Diyak makaid namang pampanunot yan ni Nanang. Apay ni Nanang lakay. Amo man, bakitan. Saan na makatrabaho? Sakit agad adal pa'y laeng mat ni Daphne. Anya nga tanong binulan amang tidtay ta allowance na. Sa bali pa iti allowance kan pang tuition ni ading mo. Kasta ka di? Wala. Di bale, tay scholar mat ni Daphne. Iso abasit lang ang titid ko kan kwa na. Kompleto mat ti pang tuition kan pang allowance na. No da nawadwad di ka. Ngam no awan, ay gat pasensya. Manungay ti planom nga itad kininanang iti binulan lakay. Umdas mat siguro ti 5,000 iti binulan, bakit? Ay kat si ka awan mo't parikot iti dayta kanyak lakay. Basta lakit di adda nawadwad, di mangtad na. Apikit din ngay nga agkad-kadak kat para mat iti inam. Agyaman ak bakit? Awan anyaman na lakay. Inam day chay. Isu arumbang nalaang nga rod apurwa ka mat. Wen, ngam siyempre. Diyak mat kahit nga agdesisyon na siyak laeng. Masapol adawatag mat ti opinyon mo. Kas itinakunak itayan lakay. Okay na ang mat. Saan man adakkel ti maitulong ta. Ngam at least adda. Sige, tunggal sweldo. Si kanto lang aruden ti makaam mo amang ilasin iti allowance ni Nanang. Hello, Nanang! Hello, anak. Kumusta kan? Okay lang mat, Nanang. Da kayo nga eh. Kaasi ti Diyos. Okay akla ang mat anak ko. Aywan gayam. Nagsweldo ka ka din. Wen, kinapuddo na. Kasuswildok lang itay. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Di mo liplipatan tay pang grocery anak ko. Wen, Nanang. Di kay matanagan. Tay pao ito ni Bianca inton bigat. Ay na, agyaman ak unay anak ko. Dakkel atulong day ta kanyak. Ammumot asaan akon ang makatrabaho. Awan anyaman na, Nanang. Basta gananad kayo titawan. Mangan kayo iti nasusustansya amakmakan. Iti kasta, agdiden na tayo pa iti mabayag. Wan anak ko, talaga mo't akasta ti aramidek. Agan anad ka mo't ditawan. Di mo baybay anti salon at mo. Wen, awan rumba nga pagdanagan yung kanyak, Nanang. Ngamin, at dati asawak ang mga aywan kanyak. Nalpas mo ka din ti report nga ipapaaramid ko kan ka, Errol. Wen, madam. Kay sesen ko lang iti email yo. Talaga mo ta? Bilibak mo't iti kinaalistong nga trabaho. Mapangnamnamaan ka talaga, Errol. Agyaman ak, madam. Kas kadag iti padak nga empleyado. Ar-aramidak lang mati trabaho, madam. Kasta tinapintas agalad ti may nga empleyado. Nagagat kan responsable kadagiti trabaho na. Saan akas kadagiti daduma dita? Basta makasweldo lang. Saan ang akas jay, madam? Amok nga ramidan di trabaho. Nagsaya at kat kuman,
No amin nga empleyado kat kasken kati ugali na. Kasi iti na ko nakitayan, madam. Responsibilidad kong haramidan ti trabaho. Iti kasta, saan mo't amasayang ti paspasweldo yo kanyak, madam? Ba nagapagyaman ako, nay. Sapay la ko matadi kanto agbalbaliw. Itultuloy mo ti kasta nga ugalim, Errol. Hello, nanang. Naalayo ka din timpatulod ni Bianca Kwartayo? Wan anak kaw. Kat agyaman nak Awan anyaman na, nanang. Amangan numabalin anayunan yun to inton sumarunong agpawit kayo manan anak kaw. Nayunan ko na yaw, nanang. Wan anak kaw. Amumatan. Ngiminan dagiti magatgatang ita. Isu ano mabalin, nayunan yun to kumati ipawit yung kanyak inton sumarunaw. Sige, takasaritak tupet asawak may papaniti day tabanag, nanang. Oh, Bianca, saan ka katipay nga gawid? Alas 5 na. Madamdama pa'y, sir. Adala ang palpasak a report. Itikas na, sa anak tumanan nga agrarash inton bigat. Jakmat kat ipaparas day ta. Okay lang nga oray di mon palpasan. Agawid kakit din, tanay. Sumipngatan. Didak pa kadanagan, sir. Okay, aklaan. Kayat ko laang ngamin apalpasan. Tapno awan ton tibaklag titim inton bigat. Okay. Sika nga rod ti makamo, Bianca. Isumit lagaya man ornos dagiti records tayo. Ta talaga apulido ti trabahom. Agyaman nak, sir. At dapat nakaiba ka kanyak. Nga oray saan mo at trabaho kat tultulungam lata dagiti kakaduam. Dayjay. Wan, sir. Siyempre, no agtitinulong kami, nalaklak ka amalpas ti trabaho. Saan lang aday na? Napimpintas pa'y ti resulta na. Talaga ang nakasaysaya at kabiyangga. Nakagagagat ka lang arudan. Managtulong ka pa eh. Saan ka nagbidot ang angawat kenga? Agyaman nak, sir. Ikarit. Jak to sayangan ti panagtalak nga intedyo kanyak, Sir Flavio. Hello, nanang. Bianca anak, ada ka diditan ni Iraul. Adda akpay dito'y opisina, nanang. Jak pa'y nagawid. Kasta aya, Wan, apay ka di? di na mo ngamin sungsungbatan ti awag kaw. Anyat orasan aya. Na-dismiss dayjayan iti trabaho na, nanang. Amangan no paawi din dayjay. Agman maneho siguro. Isu adi na masungbatan ti awag yo. Kasta ka day. Sige, pakipagam tulang arudan kang kuana, adi naliplipatan ti allowance kaw, wag. Wan, nanang. Di kay agdanag ta ibagaktukan kwa na inton madamdama. Ada ngamin project ni Daphne iti pagadalan da. Kan sumangpet ti order ko iti online. Isu amasapul mi ti kwarta inton bigat. Angam no makapawit kayo ita, di may mayat manan. Sige, nanang, ta ibagaktukin ni Errol apaman ang makaawid ah. Agyaman anak kaw. Agan anad kayo di tawan. Wan, nanang, agan anad kayo mat dita. Sige, bye. Ala, sumango kan iti lamisaan. Tagiddan tan amangan. Mabiit lang at the message ko. Sino tinag-chat bakit? Ni nanang mat. Anyati ko nana. Ipalagip ko kanukan ka ti monthly allowance na. Taamangan kanu malipatam. Ha? Ninala nga talaga. Saan ang makaururay? Kasanumot ngamin, kat di mo mat kanusungsung-batan ti text kan awag na kan ka. Ay na, amumot kanya akong bakit. Saan ati cellphone ko ti bambantaya? Nakatutok iti trabaho. Iso ano maminsan, maliplipatak ka talaga ti agreply. Mala, bayang lang ni nanang. Manganta pa'y. Tasakto awagan inton malpas ta amangan. Sige, manganta nga ruden, Errol. Bagas, batsok,
sabon apang laba, kan pang inaw, tissue, kape, gatas, asukar, dilata, noodles. Kompleton samutan. Natsikak mo't amin ang tiadda dito'y listaak. Awan mo't siguro tinalipatak. Adun sa unay ti inaalam Anya nga tanong bawasan bakit? Ikatam dagitisan nga importante. Dagiti lang talaga kasapulan tatalaam. Anya? Imawag namin ni Nanang. Kasapulan na kano ti 3,000. Ibayad na kano iti kuryente. Anya? Di mo't kaipaw-paw kulaang idinaminsan nga aldaw iti 5,000 nga allowance na. Wen, ngam adda kano notice of disconnection. Iso ang masapul abayadan da. Ano saan? Amang anupot den dati silaw iti balay. Saan aya nakabudget data iti 5,000 nga allowance na iti binulan? Diyak man mo kininanang. Ang tapnawan may bagbagana. Pauitan talatan. Nene. Api akasla na kami suot ka bakit? Kan kasla agdabdabog ka. Nadlaw ko pa adi ka matagtagari manipod nagawid taan na pan na grocery. Sa anak mo't nga agdabdabog, iyor urnos ko laang dagiti ginatang ta grocery. Amukan bakit? Amok nga addaman hindi mo nagustuhan. Iso akasta ka. Kasanumat ngamin. Nagado tinaisubli iti grocery nga inalak itay. Ay, kwa. Anya ngamin aya dagitin sublim. Insublik dagiti frozen foods, chicken wings, ken chicken legs asidaan ta kuma. Agraman ti paboritok a kape, ken tay vitamins ko, awanen, naisubli amin. Ala, bayam ta gumatang aktulangan inton bigat. Gumatang kamot lagayam, ngam di mo pailaang impampaminsan iti grocery. Ay, kwa. Pasensya kan. Ngam talaga ngamin akimurang ti budget ko itay. Ang di ka madanagan, tamang arami da kiti pamuspusan. Iti kasta, makagatang akadagitin sublim inji grocery. Saanon? Tinapatag, naipaw-itam ni nanang mo. Katpapanamon ngay bakit? Maturog ako, Lunes inton bigat, masapa ak amapan mang opisina. Oo na yan. Gimura man ta asawa ka di na orasan. Nagrigat mo't lakit din ti kastoy. Tiko na ni Erol kanya, agur urnong kayo kanaw. Wala nang. Manungayan ti urnong yaw, balasang kaw. Ay kwa, basit pa'y ananang, naimbaglaang apang emergency no kwa. Emergency mo't kat ti daw dawatag kang kwana. Kas nakita yung may. Ada agtagtag manipod iti bubong ti kusina may. Agraman ti banyaw. Daan nga minan ti bawl. Iso apaso katak kuma. Iti kasta napintas mo't akitaan Maawatak ti kayat yu asawan nanang. Bayan yu takasaritak tupay ni Erol may papan iti day taabanag. Apay masapul ayang agsarita kayo pay laang kaanak ko ni Erol. Wala, saan mo't amabalin asyak, wano isulaang ti mangedeng. Masapula pagsaritaan mi pay anaimbag, nanang. Ay na, Erol. Abayan bakit? Mangmusmusmus ka mo't. Asino ti kaapam? Awan ti kaapak. Ngam talaga ang masursuro na kun kininanang mo. Maistresak iti kasjengar aramidan na. Diyak amo ti aramidak, no agkatawa ak nga ta, wano agsangitang. Apay nga minaya. Anya ti naramid ni nanang gan ka? Ay kat ipakat naman ati kinarupat kwarta na. Ne. Di mo kumamot pagsasawan iti kasta ni nanang bakit? Inton kwan, mangag na ti bagbaga makasta. Kat, agpay sumat, saan na ya? Biangka. Wan, pudno nga isotinam. Ngam saan kan abaro, addan asawam, pamilyado kan atao, ado maten ti paggastusan ta, ado dagiti bills anas kan abayadan ta, danom, kuryente, abang, makan kan daddo mapay apaggastusan, day ta kumamot ti panunutan ni nanang mo Mala, bayam ta kasaritak to ni nanang bakit? Ay nasaanan,
Amok awan tumatlaang manin amin asungbat mo itinam. Ah? Saan mo da? Siga mo. Ay na, di kan agkalintagan. Tanabayagan nga am mo ka, Errol. Saan ka makapagkadkad kininanang mo? Dayta ti kinapud nyo at di mo mailibak. Anya nga iti imbaga ni Manong Errol kada kayo, nanang. Mangted ka di matlaang iti pagpatarimaan nyo iti bubong kan banyo tayo? Ha, day tatijak amo anak ko. Nay, taapay mat ngay, nanang. Pagsaritaan da pa'y kanong agasawa. Apay masapul pay aya, kat da kayo mattiina ni Manong. Day ta nga ruti ko nak. Ngamay da, masurunak. Under sa mga minibiyang ka ni Manong Mau. Isu amasapul a pagsaritaan da pa'y kanaw ti maipapan iti kwarta adaw dawatag. Bayam, tatulungan kayo ang makisarita kadakwada, nanang. Ang numanugot da, ikandak mo ta iti bingay ko. Ay katun day talagayam. Lalaingam nga rudatan ay. Sumangputan inton bigat ti order ko iti online. Kanay, awan pangalaak iti pagbayad kaw. Wen, nanang, siyak pa'y ti kunayo, dagitakot ti paglaingak. Sa anak mo't nga agkadkad amang tulong kininanang. Angam saan kumamot nga iti amin agundaway, kat data akanayon timang salsalo. Amok day tabakit. Ang mabainak mo't nga rut amang paay kininanang. Mabain ka kenkwana. Ngam no siyak akanayon nga agad adjas para iti inam. Saan? Kasta ka de? Ha? Kayat ko ti agbalin anasaya at nga asawa. Amom day ta Errol. Numay papan iti tulong nga agpaay iti pamilyam, okay laang mat kanyak. Ngam panunutam kumamot nga addan pamilya abinukal ta. Ay, husto ka bakit? Pasensya ka la kumakanyakon. Bayam, taurnusik ti maipapaniti da ito agbanag. Pagsasaritaan tayo ita, ti maipapan iti contribution nyo. Kurang nga minti 5,000 a monthly allowance kaw. Numabalain, nayunan nyo kuma. Anayin nyo at 10,000. Anya? Ang nanang, sa dino kumangay mo ti pangalaan mi iti kasta agatad. Dakkel una yun dita 10,000 iti binulan. Awan mo tin mabati ka da kami Tumala ka, ta sa anak pa'y analpas anak sao. Nanang, Kabailan nyo dayta, ngamin at damat trabaho yu adwa ka ni Manang Biangka, Manong. Wan, pudno nga agpada kami nga adda trabaho na. Ngam adumot ti paggastusan mi. Malaksid iti bills, agbayad kami pa iti abang. Aggastos kami mat iti makan. Panggas iti motor ni Manong mo. Pamasahe, kanda dumapay. Kang runaan iti amin, agur-urnong kami mat para iti masakbayan. Siguro, edi balasang kapay. Kwartam la ang timat-mat gedam, anya. Ha? Imutam siguro dagiti dadakkel ken kakabsat mau. Nanang, Hoy, Bianca, tapnoy bagakeng ka. Addan asawam. Ket ti asawam, awan sa balay no saan ani irol nga anak kaw. Isu aga puta nakiasawa ka iti anak kaw. Responsibilidad da kami ngarudan a pamilya na. maawatak ti kayat yu asawan, nanang. Isu nga rod nga adda monthly allowance yu a 5,000 manipod kada kami. Ngam saan na akayat asawan, ada kayo maten ti agdesisyon, numano ti ited mi kada kayo. Saan ada kayo ti finance manager mi, nanang? Naa, nangag mo irol? Nangag mo ti panagsungsungbat ti asawam kanyak nga inam? Talaga ka di akas na ti panagsungsungbat na? husto ni Bianca, nanang. Ha? Tumulong kami. Ngam nakafix 25,000 nga ited mi kada kayo iti binulan. Naa, kunak man no kunam nga adda ornong yaw. Wen, adda. Ngam savings mi tayo dyan, nanang. Saan amabalin abas takot yan wano bawasan? Ornong mi tayo dyan para iti masakbayan. Saan kat para iti kumkumpurmi? Sapay la kuma, tamaawatan nyo tayo ta. Nanang. Nasdaawak, kat urayak la makasangit iti dayjay nga imbaga ni Errol iti inana. Ti amok kat syakla ang manen ti mangikalintagan kenkwana.
ti amok katsak manan ti agrason, ngem saan ta ison a mismo ti nagsao. Aging gaita nasakit paylaang tinakam ni nanang kanyak. At dapay dagiti gundaway nga agpaspasagid, ngem jaklatan ikaskaso. Ti kanyak laang met, marigrigatan kaming tupay nga agtiptipid nga agasawa tapno makaurnong kami laang. Kanayon kulatan nga ikarkararag, asapay lakuma, tamalawlawagan ti panunot na, kat agbaliw matlaang ti pannakilangan na kanyak. Aging galaangan ditoy Miss F, tuy pagayam mo, Bianca. Ken ka pagayam Bianca. Ti panangipakita anasaya at kaamanugang ket saan amarukod iti numano wenno kasano kadakkel ti mait itad mo kadakwada. Nasaysaya at latamet nga ipakitam ti kinasayaat mo, babaan iti kinasayaat ti ugalim. Saan laeng met akwarta ti pangrukudan iti kinasayaat amanugang. Kas iti nadakamat mo dito'y surat mo, baketen isu asaanen ang makatrabaho. Banag ang maawatan tayo mat dayta. Ngam no kasta nga aglablabas meten ay kat masapol at talaga ti limitasyon. Napataglat tamat dagiti arapaapyo kas agasawa. Kang runaan iti amin, agurnong kayo para iti masakbayan nyo. Nang runapay inton at danton anakyo. Di mo latan pakitaan iti saan anasayaat ti katugangam, tapno saan agumuraken ka. Pakitaam latta iti nasayaat. Mamatiak ama ameris nan tumatlaeng ti pagbidbiddutan na. Alakastan pagayam Bianca, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Adelia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo kastameten kadagiti padak anaayat paylaeng adumngeg kadagiti drama. Naawisakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay ti nagbalin apadas ti pamilyami. Sublian taman nga rod ti tawen 1995. Masikugak iti inaudi nga anak ko. Grade 5 ti inauna ken grade 1 meten ti may kadwa. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Anya, tinita kayo. Di mo't sumsumgad. Sa pinakasasok. Nagsakit iti mata. Ay na, saan akas ta anak ko? Sel-sel ka mo nga minasel-sel anak ko. Kasanumot ngamin. Kat di mo't sumgad. Itayak pa lang apuyot. Unay kan aya. Ala, umikat ka dita ta siya kun ti agaron. Ingkalaangan riingan ni ading mo, taagdigos kayon. Apag huston to inton makaluto ak iti pagarmusaran tayo. Anya pa'y laang ay ti kukuin nyo. Mangan kayon atani aldawan. Adayo pa'y ti pagnaan nyo ama panag-eskwela. Inton kwan maladaw kayo manan. Adtoy, nang iprito ak iti tuyo, iso ti pagarmusaran nyo. Diyak kaya tituyo asidaan, mami. Anya ngay nga ruti si daang kat day talaang matiginatang ni daddy yu idikal mananak ko. Aglabayak laangan, mami. Sapay na ibustigata anak ko. Diyak pa'y ngamin nagudong. No awan ti gatas, uray kapilatan, mami. Sige, mabiit lang nga rod tamang timplaak iti paglabay mo. Tuyo mo't lang ka diti balunan medya eskwelaan, mami. Ano sa nyo pa'y laang tituyo tani? Naibos mo't gaya man ti dilata aminarket ko iti Domingo. Ala, agawaan nyo ti mangan tani, lumawagan. Ataw, nagyogak iti sidaan yaw. Anya ngay day tananang. Native amanok. Ay na, nag-imasan. Ayun
Nitib ko naman. Diya mo nga minan mauray nga umay ka ijay balay. Isu anang yuga kun Ay nadya kun rimrimwar ata ang sakit-sakit mo't ngaminan ti tiyan ko. Jak to pa yan si mursurot ijay garden. Taamangan kit dinukala at nga agan akak. Magna kakidi Iti kasta ma-exercise ka. Kita nalaklaka kanto nga agana. Isumot kit di aramidak ananang. Ay wan, ibaon munto man ni Philip ijay balay. Tao may mangala iti sarguilas. Tanay, maluluumdan. Sayang mo dagi jay no saan maburas. Sige nanang, ibaon kunto ida. Apaman asumangpet da nga aga po ijay pagadalan. Sige, taagawid akon anak ko. Ibagam, taumay da nga umay. Wan, Nanang. lakay! Sa dino ti ayan mau! Lakay! Sa dino nga tamot tinapananday di alaklakayan. Tinasayaan. Mapanak ijay likawd. Amangan ki di mo no dinak na uray. Kat isun tinapan nagpakan kadagiti tarakan mi ababoy. Artemio! Artemio! Sa dino ti... Ni Artemio tinakadasay iti daga. Kat... Diyos ko! Dara-dara ti ulo na! Oy, Artemio! Agreng ka! Artemio! Ay na! Unay malakit din agas-gasat mo, lakay! Unayan na ayo! Kasimot ni tatang bakit? Wan nga rod lakay. Nagrigat ti kastoy. Nangrunakit ka la at matipupusay na. Di na malagi di gabinan na oray ang nag-away. Tasyak kumati ng pakan iti baboy. Ay na, Artemio aya. Insasarak mo malaki din tinakapugsatan ti agos mo. Nagsaya at kamot a pinadawak itay. Ngam apay ngay ang naglibas kamot. Apay ngay lakay. Husto day ta na panagsangsang ityo nanang. No inuray da kayo anang pakan iti baboy. Ang mga no da kayo tinaigalis kat da kayo matan ti pimusay. Nagmayat matitulag mi itay nga urayan nak. Tasya kun ti agpakan. Nagwunpay. Tatingunana. Urayan na ni Pilip. Tagkuyog na amapan agburas iti sarguilas. Nga man yan. Tadi mo laki din nakauray manayin ako nak. Nasakit man. Amnas ka nga punan tayong ti amin. Talaga siguro nga aging galaang hindi tatibiyag ni tatang. Nanang. Ne, nakariing kamot gaya man lakay. Wan bagay. Itay pa'y Nakaluto ak pa yun itin na po. Nagiling takit isaba. Isuntun ti balunan dagiti ubing amirindaan day di eskwilaan. Wan ata saan nga isupay agatangan da lakay. Wan Ay, pakiedip mo man gayam talampara bakay. Tani, nalawag mo tay. Sayang tigas. Kat, anyang ay tiinlutom asidaan da inton aldaw. Ay, kaday taugot manan ati kamutay. Isupay lang ti balunan da bakay. Wanan anyang ay ngarod kat isumot laang ti adda. Ni, naibus pa'y gaya man ti gatas ni baby. Naibos nga rod. Isong anusan na pa'y laang mat ati sagad. Kat nagsagat ka ngarod. Automatic bakit? Siyak pwede ko nam. Mala.
Ayabamon dagit anak ta. Taggigiddan tayon amamigat. Mami! Mami! Apay aya Philip. Itay kapay laang amami dita. Nagaukon ti balon mi kinading ko. Anyang iti si dayon abalunan mi. Jay bukayo ngay, apay naibusan. Bukayo manay. Isumot laki din na kanayon ti balbalunan mi. Makauma. Ay kat ano sa nyo ata isulaang mga roti adda anak ko. Karni kumamat mami. Wano saan? Hotdog wano ham kumamat kasjay. Awan nga rod igatang tayo anak ko. Kitkitaam to pa'y asagat ti pan nakagatas ni ading mo. Makauma mat nga rod ti tuyo. Bukayo. Noodles. Kas kadali lambong ugot ti kamuti ang balbalunan. Alabay tano agapit to di amayo, kat matsambaan tayo matinangin na apresyo tinatang. Gumatang tayon to iti karne, taison to ti balunan nyo ija iskwelaan, anak ko. Sa dino ti papa nang bakit? Ipan ko man ni Janice ijay balay daan ti son niya lakay. Taapay. Naligos ka no, kat nasakit ti saka na. Kinitak kat kaslalim tagmat ngagpaiso, mapan ko ipailot. Nagtaray-taray man siguron iso analigos. Imuli ka no iti kayo, kat idibimma ba, limag to, iso aday jayan ti nakailigusan na. Tanyamat nga min tinaknakan na nga imuli. Bimaba yan, mapankat umululin kadagita kayo. Mabain ka nung arod amang ipakita iti balon na abo kayo, iso nga imuli ijay kayo, kat ijay anangan. Kahit, anya kumaitan no bukayo ti balon na. Ibagam ija anak mo, tadi na rumbeng nga ibain ti balon na. Pagyamanan nakit di at adda. Jadad dumangay, awan sida abalbalunan da. Karne, hotdog, kandilata nga rod ka no ti balon dagiti kaadalan na. Iso amabain amang ipakita iti bukayo asidana, lakay. Mami, di ipagpagatang ko ngay a break game. Ay na di mo man ipilit ti kayat mo, Janice. Break game, di nga. Awan to pa'y igatang tayo iti bagas. Sige matan mami. Please. Ay nasaan ka man adagulit? No kunadang awan, nawatam. Kayat mo ti baot. Break game. Maysa, Break game! nita, talaga kayat mo ti baot Marmarwang ka na. Imove ubingan ka nung kasta ti ugalim. Day talakay kayat mo ti masursurot. Sige naman, mami! Mudtoy man ti pagbaot ko dita, Philip! Sa dino tayo ang dagiti ubing bakay. Ay napanda na kikaaruba Napanda na kibuya iti TV ijay ayanda Mari Janet, lakay. Nay, katrabiin. Apay adida pa'y agawid ngay. Jak amo amangan no saan pa'y analpas ti buybuyaan da. Ingka pagawidan idan atan ni rabiin. Mapit lang, tamang gisgisak iti salang. Tayson ti pagsilaw mo amapan mang sukon kadakwada, bakit? Sige, agawa am nga rod, lakay. Philip! Janice! Anya pa'y laang ay ti kukuin nyo dita. Umay kayon at mapantayon. Sa dino mami. Sa dino pa'y kumangay, ijay garden Mapantayo tulungan di amayo nga agburas iti sili kan kamatis. Agbati akon, mami. Nagsakit ti ulo. Uray sak mami. Nabanlugak ka nagbalsig iti kayo di kalman. Nagsakit ti bagbagik. Ay di kay man agpambapambar akas na. Sige awan igatang tayo iti naimas abalunan nyo inton Lunes. Nagsadot-sadot kayo amapan ijay garden. Anay ko, nagutot tila payag ko mami. Anay. Kinaag man. Awan mo't makita karugit na. Saan mo't alimtag? Apay ngay nga ta ako nam anaot-ot. Daka mo Basta nasakit ka notot. Amangan no nakargaan iti danom, idinapan kayo nagdigos ijay karayan. Kaslanda kun uni ija unag. Katsanak uni ang makangag. Mala, aglangan ka pa'y laang nga rod inton bigat. Tamapan ta ipa-check up day talapayag mo, anak ko. Kung sa tilapayag ni Philip, bakit?
Mayatan? Wan lakay, mayat kanumutan, saanan ang nasakit, kan saanan ang naut-ut. Nan ano kanungay? Ay na napunno ka no itirugit. Pinasusupan da, iso aday jay, nakaginawa. Ay kat nasaya at mat ngarod ano kasta. Unak lakit din no anya ti makagapo. No apay anasakit ken naut-ot. Napnulaang mat gayam itirugit. Ay, wan nga rod kasta una yada nagkuy di kalman. Ora asino mat anagan nakabakit. Talagang agdanag. No makarik na itinasakit ti anak na. Iso na sayat at talaga no maipacheck up adagos. Iti kasta masigod. Husto ka lakay, naimbaglaangan ko nam, taadapay na bati akwarta tayo. Tanuawan, ay na, jakla amon no sa dino ti pangalaak iti pagpa-check up ni Philip. Daytoy ti baklayang Philip. Daytoy matkin ka Janice. Di nalagan laang ti awitak adati. Nasakit ti abagak nga agbaklay no nadagsan. Wen, nalagan lang dayta anak ko. Anya nga ti serbiti arabin mo alupot apang ibaklayam na nalagaan mo tawitom. Kat usarklat na tapno saan ang nasakit ti abagak no baklayak ti kayo manong. Mala, ibaklayukit din da kita awit yo. Taga-awit tayon. Oops. Uwid dati. Oops! Oh, ya! Adto ti agas yun nanang. Agtumar kayon, itikas na, agimbag kayo adagos. Agyaman anak ko. Awan anyaman no nanang. Mariknak ti inot apan nagkapsot ko. Panagkunak kat saan ako nga agbayag. Adday takay man ako na ako nanang. Di kay kadi agsasao itikas na. Ti panunutin nyo, agimbag kayo pay. Dagiti bilin ko di mo liplipatan. Oray kasanupay ti kinarigat ti biyag. Pagadalin yo pagadalan dagiti anak yo. Di yo ipalubos sumadot dang agiskwila. Awan tinalawa adagayaw ang maipatawid yo kadakwada. Isu anas kenlaang ang makaadal da. Day tati kapapatgan atawid adinto pulos mabukaw. Wan nanang, day tamot ti kanayon nga ibagami kadakwada. Ay, kaya't ko pa'y ti agimbag gampanagrik na kat saanan akabailan ti bagik anak ko. Kanbay siya, bakit akon. Husto mo't ti danda ni makatawan nangay aywan yu kanyak. Jakbet kaya't amarigatan kayo anak ko. Di kay kadi madanagan, ta okay kami lang, nanang. Aywanan da kayo, aginggat si bibiyang kayo. Iso nga agpapigsa kayo. Tapno makadin na, kan maimatangan nyo pa iti panagradwar dagiti apo ko yung. Adda ginatang ko at tinapay kan soft drinks. Agmerienda kayo pa'y tane, saan pa'y mo't analuto ti sidaan tayo. Gimatang kakaditi pagpagatang ko, mami. Wen, adda dita ti impagatang mo. Kitaam dita, naka-plastic iti green. Di ipagpagatang ko ngay mat mami. Adda ka di? Ay kat adda Kitain nyo dita lamisaan. Adda amin dita nga impagatang yo, anak ko. Bakit? Ikanak man iti soft drinks. Tani, namagaanan ti karabukob ko. Makain-inumak una yun idinalamiis. Mabiit lang lakay. Oh, adto eh. Naghihimasan. Mayat tilamis na bakit? Kanya nga itilot-lutom apanghaldawan tayo. Sinigang abangos. Wow! Naghihimasan? Una, kakaiso na anangina ti sili. Di adamot na bati nga in market ko. Ay kat mayat ang arod bakit? Tapno makasidaman mo't datao iti naimas. Una lakay, nagmarketak mo't iti abasto tayo iti makadomingo. Naimbaglaeng mo't abalunan dagiti anak ta amapan ag eskwela.
Nanang, agriin kayon. Nagluto ak iti paborito yu asidaan. Sinigang abangos. Mangan kayo pay. Iti kasta makatumar kayo iti agas yo. Ituloy yun tumanen ti maturog inton madamdama. Nanang. Nanang. Apay ngay. Kasla saan matan nga agang angas ni Nanang. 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 Diyos ko. Saan? Saan ang punta na ito eh? Nanang! Nanang! Nanang ko! Nakadadayo man ang tinakaiturungan ti imatang mo. Malagip ko lang amin day di tatangkan Nanang. Nukas jay amawanan tayo iti bagas. Kananya pa'y di ta masapsapol dito'y balay. Isuda ti umun-una pagtartarayak. Ita, awanin, tawan damatan dito'y abiyang. Talaga kasta ti biyag bakit? Nalabit nga da napimpinta sa plano ti Diyos para kadakwada. Kan para kada tayo nga imbati da. Wan matkat di alakay. Makapalad ingit laang ngamin a panunutan. Nang runa kat nagsarunuda matlakit din apimusay ken ni tatang. Maawatak tirik ng bakat. Agamsan agaputawan dan dito abiyag. Kat lipatin tayo mat idan amamimpinsan. Aramidam kit di nga inspirasyon na kitibilin kan pamagbagada iti kang ka. Iti kasta, mapadakkel mo mat anasaya at agit anak ta. Wan na kay. Talaga akas ti aramita. Kas may nga inakan ama ti pagtaangan. Sursuruan tamatan ti tumakder iti bukod ta kasaka. Kat kas agasawa, agbinulig tayo ti rigat kan namay. Para itinapimpintas ang masakbayan ti pamilyata. Hala, apay nga inakop mo mat amin ng ti Jolens ading. Mutoy day ta ata madamatay ayam mi. Apay nga min nga didak kayat akaay ayam. Hanya matin, isublim day ta Julins. Inalam lang nga ruden jelastiko. Ita, alaam man ng day ta Julins. Sige no di mo isubli panawan da kan ditoy. Saan da ka nakadkadwa? Nagadulang nga ruden ti Julins mo. Inakop mo pa ti Julins may. Isublim day ta. Bagik amin dagitoy. Anyamutan, isubli mo na. May isa. Nakaimimot ka. Sige panawandakan at talaga. Madik nga rod. Madik. Umay kan Janice, panawan tan. Wan manong. Bibi, bibi, bibi. Awan ka dwana. Awan ka kampina. Bibi, bibi, bibi. Hala, kita ama. Hala, anya din tanda di talikod mo. Hala, adal alya, umayan. Aywan. Hala, umayan. Umayan. Mami! Ni Manong Philip ka ni Manang Janes. Sandak akayat akay ayam. Mami! Philip! Janice! Di namot nga minitad ti Julis mi mami. Inala namot amin agraman ti Julis mi kini Janice. Inakop na kidden kat matamatay ayam mi. Inala na amin. Agraman lastiko, kampuso ken text. Laklakayan ka dita kunak manunay. Imbes nga ay wunta adim. Day takit din ang paspasangit tar aramidang. Be! Day tagamin! Gunggunayo! Be!
Ay ito, itikitaan niyo anak ko. No diyo kaya't ngagnanayon amain initan, ken marikrigatan kayo dito garden. Ag-eskwela kayo anaimbag. Husto ti kinuna ni daddy yo, anak ko. Saan kami ngamin ang nag-eskwela? Iso nga anusan mi ti mapudpudutan dito'y garden. Ang amno kayat yo ti maitulad kada kami. Ay kat di oray saan kayon nga gis-eskwela. Engineer ti kahit ko iti apagbalinan. Nga mawan mat. Saan anatungpal? Tas madutak mat ang nag-eskwela. Jay kunak nga engineer. Nagbalin a karpintero. Ket iti nagkalay sa kamin kini mami oh. Nagbalin akong agardinero. Ay na, oray siya. Idi makakitkita ak iti nurse. Kayat ko ti agbalin a nurse. Idi nakakita ak iti pulis. Kayat kumanen ti agbalin a pulis. Anya ti kunam, oray maysa, awan pa'y natungpal. Nakiasawa akmet iti maysa agardinero. Iso agardinera meten ati bagsak ko. Isada kayo. Agadal kayo anaimbag anak ko. Wan? Oray ka sa nupay ti kinarigat ti biyag. Ikarigatan nyo tag-eskwela. Ngamin, para mo't lang iti masakbayan nyo dayta. Wen, daddy, mami, ag-eskwela ak anaimbag. Kaya't kunto ti agbalin a maestra. Wen, igaad kumati agadal, tapno inton makagradwarak, saan kayon tumeten nga agrigrigat akastoy? Agnam ay kayon tumeten, mami, daddy. Ikarik, mami, daddy. Saan to ang masayang tirigat ken sakripisyo yo para kada kami? Dahil ti kaya't ko amanggan kada kayo anak ko. Kat sapay la kuma. Tasaan lang apuro sa o ken karida kita ha. Buyugan nyo mat iti kararag ken aramid. Wan, daddy. Namnamaan mi dayta anak ko. Da kayon timang tungpal iti arapa at mikin ni daddy yo asaan anatungpal. Awan ti kinabak nang ama ipatawid mi kada kayo. Ngam aramidon mi mat amin akabailan mi. Tapno mapaadal da kayo. Iso asapay la kuma. Taikan nyo mat iti patagdag iti rigat ken sakripisyo mi para kada kayo. Kastaunay met arigat mi idi anang isakad iti pagbiag mi. Nang runa ti panagadal dagiti anak mi. Ngamita makunak ang nagbunga met dagiti rigat, sakripisyo ken pammagbagami nga agasawa kadagiti tallo nga anak mi. Ni Philip may saitan a pulis, ni met Janice nurse ijay Canada, ket ni met Christine may saitan a maestra. At dametan bukod a pamilya ni Philip ken ni Christine, ni Janice ti balasang paylaan. Kumpleto ti abasto ken allowance mi iti binulan. Ngam oray no kasta, napigsa kami paylaang met nga agtrabaho nga oray senior kamin. Agtartarakan kami ita iti baboy ket isumet ti pakakumkumikuman mi nga agasawa. Adda dagiti gundaway a malagip ko tinapalabas. Ililiwak nga arakupan dagiti anak ko, nga ita ket jakon maaramid, ngamin dadakkeldan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Delia. Ken ka pagayam Delia. No panunutan a naimbag, saan metket nga obligasyon ti anak ti mangsubalit kadagiti nagannakda. Ngambay anyo nga awaten ti panangaywan na kada kayo kas bunga ti rigat, sakripisyo ken panangipatagyo kadagiti anak yo. Kang runaan iti amin, saan yo matabaybayan ti salon at yung agasawa. Kas nagannak, karbengan yo met ti aginanak ken makarik na iti ginawa, kalpasan ti naunday a panawen a panagrigat, panangpadakkel ken panagtrabaho yo para kadagiti anak yo. Alakastan pagayam Delia, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.
Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Desiree. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak adumdumngag. Kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Desiree. Naawis akmet a nagsurat tapnoy nakibinglay toy padas ko. Barang makaibati daytoy iti adal ken liwliwa kadagiti makangag. Kayat kumet a sublianan wenno lagipen tinapalabas a kasasaad ti biag miidi iti basit a kalkalapaw a pagnanaedan mi. Rugiak man nga rod ti agsalaysay idi tawen 2009. Addaak idin iti kolehyo. Kastoy man dagiti pasamak. Sumrag ka din, anak ko. Wan nanang, ay wan gayam. Adda ka di pa kwartayo dita? Awan ngamin balon ko. Naibus matan tinted ni tatang idi kalman. Ha? Ay, ikwa. Adda pa'y mutkit di, anak ko. Adto'y ti 50 pesos. Iyan anay mo, nanak ko, taday talaang matan tinabati a kwarta. Daytoy samat jay ko na yung igatang yu iti bagas nanang. Wen, ngam ka sa pulang met nga rod ti kwarta ama pa nag-eskwela, anak ko. Kat kasanon nga iti pangrabyan tayo nanang. Sana bale. At damot ti tangdan ko ang naglabakin ni Madam Rebecca. Dayjay tulaangan ti igatang ko iti bagas inton malaman ako. Sigurado kayo nanang? Wen, tinapatag. At dabalon mo ama pa nag-eskwela. Iti kasta saan ka ama bisinan. Agadal ka na imbag, Wen. Wan, di kay madanagan. Tatalagamat nga igagaad ko ti agadal nanang. Mala, mapan ka nga ruden, tadi ka kat maladaw ama pa nag-eskwela. Agan-anad ka, anak ko. Dadakkel mo't gaya man dagito imulak idi asaba. No agbung amin dagitoy, mabalin to amay lako. Dalos ang margid ni. Uray dagitoy pinya. Dadakkel damot gaya man. Medyo nabayag ngamin adyak imay diti bangkaggan. Tinasayat. Dalos ak lang dagitoy. Tanuadan to manen wayak. Umay kunto abunwan. Iti kasta, datakkel to tagbalin abunga na. Isupay ang maila ako no kwa. Gino, Oh, adda ka ti ibagam? mabalin ka di abuludon ti librom iti science? Day talagayam, katwa na. Ito iti libro abulbuludon, Desiree. Agyaman nak Gino. Awan anyaman na. Aywa na ma, di mo pukpukawan. Wen, siyak pa'y ti kunam. Naan nadakmat kat iti gamit. Nang runa no amok a binulod ko laang. Sa bagay, amok matkid di responsable ka. Isungay pabulod ko nga rod kan ka ti libro. Agyaman nak manen a Gino. Ang pakupyaan nak to into exam tayo Anya? Joke. Ang ukulaan ka di dayjay. Ang no pakupyaan nak agpaiso, di may mayat manen. Ay katuan Basta lakit di amok ti answer. Pakupyaan ka. Ngam no jak amo, ay kat pasensya Sumipngutan, anak ko. Sinjamun aday talampara. Iti kasta, mabasam ana imbag ti review. Madamdaman to nanang. Medyo nalawag pa'y matkit di Sayang matigas. Anya sayang tigas asasawam mo't anak ko. Saan abali day tagas tagumatang tayto? Napatpatagmat laang ti panag-review. Agyaman ak nanang. Maday ta, nalawagan. Ay, nagrigat matlakit di ngaminin ayat ti awan kuryente na. Ay, kat talaga akas ta, anak ko. Sana bale,
Dumteng tulat ta ti panahon ang maaddaan tayon tumot iti kuryente. Okay la ang matkit di kanyak ti lampara, nanang. Tinapatag, adda silaw nga usaran tayo. Anya ngay nga rod, kat isumat ti adda. Di iso ti anusan tayo. Narigat, ngam narigrigat no sa anak a makalpas iti panagadal ko, nanang. Ay anus ken gagetlaeng anak ko. Addan tulat ta. Wan, nanang. Dumtang to ti panahon ang maaddaan tumot iti kuryente ti balay tayo. Mamati akas ta anak. Iso nga igaed mo ti agadal, wan. Iti kasta, matungpal dagita nga arapaap mo. Pasensya kayon dito'y balay mi Basit la ang akal kalapaw. Okay laang friend, si kakit dimat. Wan nga rod tinapatag, malpas ti project tayo. Nagmayat tupay. Basit nga agpaiso. Ngam nalinis akitaan. Agyaman na, Chloe. O sige ha, panawan kayo pa'y dito'y. Kita aklaang no naluton ti pangaldawan tayo. Sige laang friend. Makapaturog mo ti pulo iti hangin na. Kasla nagmayat agilad. Ay. Dito'y gayam ti balay da deseri. Malaksid nga awan kuryente da. Dagapay ti datarda. Ken kasla awan kwarto na. Kasanuda ngay amat maturog dita. Di pa'y kat agkakaidda da aminan. Shh! Anya ka di Chloe. Igaraw mo man ako na kung tiki naman nagwayaw mo Intun kwan, adda makangag iti ibagbagam. Apay, kanya man ang tiyar arasahas mo dita si ka, Chloe. Secret! For the girls only day jay anya. Nasapa kamat anagawid lakay. Wan bakit? Ne, apayan, agan ano ka? Kasla naliday kamat. Kasano, kat may sa kadagiti naikat at trabahador iti konstruksyon na pagtrabahuak. Anya, ni taapay mat ngay. Nagbawas na nga ron iti trabahador, tamalmalpas kanun ti project. Ay sus, kasano tayo nga roden ngay no kastaan na ikat kamatan iti trabahom nardo. Ay, wan nga ron da. Diyak amon, no sa dino ti pangalaak iti gastusan tayo. Nang runa ti panagadal ni Desiree. Ay, Pudno ka di tinangag ko ana ikat kayo iti trabaho yu, tatang. Desiree anak. No kasapulan a sumardengak pay la ang agiskwela. Okay la ang matnanang, tatang. Ha, Ay, saan anak ko? Uraan niya ti mapaspasamak. Ituloy mo lang tatag eskwela, aging gangag turpos ka. Angam, tatang. Awan pangalaan tayo iti gastusan tayo. Napatpataglat tamat ati kanan tayo iti inaldaw ngam ti panagadal ko. amom anak. Edukasyon laeng ti maipatawid miken ka. Isu nga ituloy mo ti ag-eskwela. Di ka agdanag, tamangaramid kami iti pamuspusan kinitatang mo. Wan, adda akon di tananang. Tatang, angam jakmat kayat amarigatan kayo. Tirigat, malpas. Ngam no inibatam ti arapaap mo. Narigat na subyanan. Dahit ako mati imulam iti panunod mo. Desiree, anak ko. Ay, itugaw ko man pa'y biit dito'y waiting shed up. Ay, nabanogak anagnag na. Ay, nagrigat mo't lakit din nga ipaibus tilakok amais. Ay, makapaturog pa ikit din. Nagbaramot nga minti panawan. Nagmayat ko mati agilad iti kastoy nga oras. Tinasayat. Ituloy ko man ang timag na. Agpadaya bareng adda dagiti sukit ijay. Mais! Maisyo dita! Kaburburas laeng! Nasamit! Mais! Gumatang kayo iti mais! Napudot pa'y! Mais! Mala, sumango kan iti lamisaan tamangan tanlakay. Ti anak tangay, saan amangan?
Manganton-inton mariing lakay. Bay ang pailaang amaturog tanapuyatan idirabi Awan klase na itaya. Awan, ngam ti amok, adda manen set na ijay bar inton rabi Adda kan ta praktisan na itay kat. Ay, naimbaglangan. Tanaparaburan mo't itinapinta sa boses dyan akta. At least, mausar na amapan makiset ken makigig. Wan nga rod isupay mo't apang allowance na. No, minsan, mas asya nakidya anak tabakat. Taapay mo't lakay. Wana, tanumalpas ti klase na. Agdiritsyo na mapanagset. Lukas siya Sabado ken Domingo, agtrabaho mo't iti fast food. Tila sir-sirken na natrabaho, tapno matulungan na talang. Talagaan na nakam ni Desiree. Wan nga rod ngam amumatan jay anak ta, saan basta sumuko day jay lakay. Ay wana, imala kanya kapalaban, bakit? Wan kat imalamot kanyak anagagat. At ti bayad ti sabakan pinya nga inyag mo diti pwisto, Kligya. Ay na, agyaman na kumare. Awan anyaman na kumare. No adan tumanen ilakom aprutas, wano natang, iumay mula ang diti pwisto. Wan kumare. Sige, mapanakon tani aldawan. Agpalingki akpay ngamen. Amangan kit din o jak masambot ti biyahe. Ay wan nga agpayso kumare. Sapay may sansamat ti biyahe nga agawid ija ayan nyaw. Nakunampay mare. At tawi, pakiitid mong tulaangan kini Desiree. Naimbaglaang apang merindana numapan ag-eskwela. Ay na, agyaman akunay kumare. Sigurado ang maragsakan dayjay, no ibagak nga adda inted mo. Ibagam ta ag-eskwela na imbag kumare. Wan kumare. Sige, mapanakon. Sige kumare, agan anad ka. Idanon mong tulatan kini Desiree ti panang kumustak keng kuana. Wan, di ka agdanag ta makadanon ti panang kumustam iti anak mo iti bunyag, kumare. Congratulations, anak! Agyaman nak tata. Ay na, congratulations anak ko. Thank you, nanay. Ay na, jak may ladawan tigas tao na yaragsak ko, anak ko. Kamordyanan na, naggraduar ka matlangan iti kuleyo. Isagot ko kada kayo ti diplomak, nanang. Tatang. Para ken ka dayta, anak. Dayta ti bunga ti anos, gaget ken sakripisyom anagadal. Ay na, husto ti ko na ni tatang mo anak ko. Amom, saan minto ang malipatan no kasano ti rigat mo anagadal. Nang runa dagiti ado arigat ken sakripisyom, tunggal kasjay amapan ka ag trabaho. Kalpasan na, agklase kan tumanen. Amumi tirigat ang nagdala na anak ko. Uray na bambanog kan napuypuyat kan. Awan pulos na ngagmay ariri, manipod kan ka. Husto dayta, nanang, tatang. Basta isagot ko kada kayo ti baligi. Ngamin, no awan kayo, jakmat naragpat dayto a baligi. Agyaman iti amin arigat kan sakripisyo yu. Tapno makalpasak laang iti panagadal ko. Nanang, tatang. Naimbaglaangan, ta nagsasabat tayo mananan niya. Wani nga ron. Oray kasano ti kinabisi dagiti schedules tayo. Naipamuspusan tayo lat tamat ti nagsasabat. Wan nga rod kinapudno na, jak ni namnama adumtang ti kasti agundaway. Idi, pasig nga assignments, projects, exam con quiz lang ti pampanunutin tayo. Wen nga rod nagbiit at talaga ti panawon.
Kasla kaano laang idi adda tayo pa'y iti classroom tayo. Ita, addan trabaho ti tunggal may sakata tayo. Kat iti mabiit, agpa-Europe matan ni Desiree. Uy, friend, ibirukan naktuman iti European ijay. Anya? Uy, Desiree, no bumaknang ka, sanda kami to aliplipatan ha. Ay, wow! Bumak ng adagos? Angam seryoso, maragsakan kami para ken ka, friend. Pudno ti kinuna ni Hazel, friend. Agyaman na kada kayo. No awan kayo ang nagpapabulod idi iti libro. Nagpapautang kan nangiliblibre kanyak idi. Ang mga nujakmat nakaturpos iti panagadal ko. Desiree, adda nalipatam. Ha? Dagiti ngay nagpakpakopya, ken kadwak ang nagchichit ko ng paya. Sika talaga, Gino. Agurnong kayo kitdi. Tao may dakto pasyaran ijay Europe. Ay wala. Umay kami to aktor. Gastos mi ti plane ticket mi. Si kantumatan ti makaammo iti hotel ken kanen mi. Ay, katuan deal! Diyak kumakayat ti umadayo. Ngamin, di kay kayat apanawan. Nga masapol nga aramidak daytoy para itinapimpintas ang masakbayan tayo, nanang, tatang. Kat di kag sangit anak ko. Taray, mailuyos kami kininanang mo. Wala nga ruta. Luwan ni ragsak daytoy, nanang, tatang. Basit laangan apanaganos, patsyak nga agdadan na tayon tumatlaang. Mamata ka akastanak ko. Basta ganan ganto kumay niya, Iwan. Uwan, tatang. Aramidak amin akabaulak. Tapno mapasaya at kutibiyag tayo. Saan laang apara kanyak? No dikat para iti pamilya tayo. Saan na kami apakadanagan, anak? Ngamin, napigsa kami pa'y mat ngagtrabaho. Kabailan mi pa'y tibagimi. Ti panunutom ka tibagim. Masapol nga agurnong ka para iti masakbayam. Gusto ti kinuna ni nanang mo, anak ko. Diyak tumauma nga agyaman kada kayo, nanang, tatang. No anyaman tinaragpat ko ita. Dayta kat gapo kada kayo. Sa apay la kumata na pintas mati agur-uray agasat ko ijay Europe. Adda si ti Diyos, anak ko. Amok asaan nakaabaybayan. Basta di ka umibot kan ko, ana. Dawatam akan ayon ti panarabay na. Desiree, anak ko. Kaasi ti Diyos, nasaya at mat ti kasasaad ko dito Europe. Talo atawan ko mat ditoyan nga agtrab-trabaho. Kat iti mabiit, agbakasyonak dita Pilipinas. Napadakkal ko matan ti kalkalapaw mi. Inggatangak iti taksi ni tatang ko, kat isu ita ti ibibiyahin na dita Baguio. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Desiree. Ken ka pagayam, Desiree. Uray sa dino pa'y ti pakadandanunam, ken uray anya pa'y ti pagbalbalinam iti biyag, di mo kumaliplipatan ti nagapwam. Agtalinaed kalat ta kumaan na pakumbaba. Laglagipam akanayon dagiti rigat ken sakripisyo a nagdalanam. Nga iso tinang patibker ken ka anang saranget kadagiti pannubok iti biyag. Ituloy mo atong palan dagiti arapaap mo. Itultuloy mo ti lumaban ken agbalin a natibker. Agbalin ka nga inspirasyon kadagiti dadduma akas iti lampara anang ted iti silaw ken namnama idi agrugrugi kapaylaeng. Alakastan pagayam, Desiree, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kanipagayam tayo nga Elma. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F,
Naimbag nga oras mo, kastamatan kadagiti padak adumdumngag. Tinak istoryaan ita kat may papan kadagiti na ikamangak. Nakababain ko mangam anyangay kat isumat ti makuna apadas ko. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Elma, kasangay ni Papa Inton Martes. Apay no aglive ka pa ang tagawid tayo di balay. Ay nasi kalatan ti agawid, Rolly. Amumat nga da trabaho. Sungarod nga ibagbagahak nga aglive ka pa ang bakit? Ado ti report anas kan apalpasan mi ita alawas. Ang mga nudidak palubusan nga aglive. Ipadas mo lata ti agfile iti live. Dua nga aldaw laang matno bilang? Maan-ano nga min ayan no si kalatan ti agawid. Iti kasta makapagbabanding kayo mat asa nga pamilya. Naragragsak matlaang ano kumpleto tayo bakit? Sige, padasag ti agpakada barang palubusan naktibos ko. Happy birthday, Papa. Agyamanak, Elma. Ayun gayam, at regalo kada kayo. Adtoy. Kanya nga itaytoy. Lokatan nyo, Oo. T-shirt man. Wan, Papa. Nagustuhan nyo kadimat laang? Adapay kadwa na perfume. Ay na, naggastos ka pa ilang mat. Saan abali ata sagpaminsan laang mat, Papa? Kat no nagado ti t-shirt ko iti cabinet, puro branded pa idagijay. Kaya nadumat lang ti perfume nga impawit ni Grace ang naggapo niya Amerika. Agam, ala, tapno di mo mat ko na. Awat eklatan to regalom, Elma. Agyaman na. Malmalpas matlaangan tinabuntuon nga ininawa. Oray paper plate ti inusar dagiti bisita. Adulat tamat dagiti mainawan. Ay, oray lasim makitisikat ko. Malpas ka din ang naginaw, Elma. Wan manang, kalkalpas ko laang. Adupay ti mainawan ni Jerwar. Ha? Adupay ti mainawan ni Jerwar, kunak. Mabitlaan, tamapangkwalaan. Sige manang matit. Ay, daytoy manang di kunkunakon kat. Angam sige laang. Talaga siguro aday ti tinakaibatugak agasan. Nairwamak matkit din Nagawid kayo matgayam kasinsin Elma. Wen kasinsin, nag-birthday ngamin ti ama ni Rolly, iso nagawid kami. Ama ni Rolly ko na. Ni katugangak ko na kasinsin. Ay kwa, wen parehas na mutlaang kasinsin. Okay? Kaano nga iti pa nagsubliyo di syudad? Kinapod noon na kasinsin, kayat kun talaga ti agawid ije syudad. Ngam ni Rolly, ay na, kasla kayat na pa'y ti agbayag ditoy. Ay kat enjoyan nyo pa yung amin ati agbakasyon kasinsin. Ni Rolly ati agin enjoy, ngamin, danda ni minalim nga uminom da kadagiti babarkada na. Ngam no siyak, hay, pulos ajak na padas ti nag-enjoy manipod nagawid kami. Tapay mo't nga'y kasinsin. Kasano mga amin, kat kukwak mat amin at trabaho ijay balay da. Danda ni Jack pa yun makainan na. Agluto, aginaw, aglinis, sakto man yan asikaswan dagiti anak mi. Ay, una yan abiyag. Day talaang agpaysua kasinsin. Talaga anarigat no si kalaang ti makakitkita kadagiti matrabaho iti uneg ti balay. Naku namon kasinsin. Ang maguray ka. Madamag ko man laang. Kumusta mo't nga iti trato dagiti nakaikamangam ken ka? Ay kat kasi iti sigud lat na Pilpilit latan ti mga awat kadakwada. Ngamin, naaklon kun ti kasjay at trato da kanya kasinsin. Nagawid mo't gayam da Elma iti birthday ni Antonio Lanay. Wen nanang, nagkita kami iti palengke. Ngam nagsublidan sa mutan iti syudad.
No saan laeng anak asawa ni Grace kin ni Carlo nga engineer nga anak ni Mayor. Saan damot ket nga imbasenso. Wen nga rod, malagip ko pa iti sigod abalay daket. Maan-anay ken dandanin marbaga po iti kinadaan na. Nakunamon anak ko. Ngem ita ay na kunammetlandida na padasan tinagrigat. Nakaramandalaeng iti basit aginawa. Kunammetlan asino dan abimaknang. Wen nga rod kaasimot ni Kasinsin Ilma. Ay na, nakunampay anak ko. Talaga akaasi jay kasinsin mo. Ngamin, aging gaita. Saan pa'y laeng amaaklon ni Antonio kin ni Carmen kas manugang da. Sapay la kuma tadumteng tumatlaang ti panawen amaaklundan tumatlaang ni Kasinsin Elma nanang. Sapay la kumaa. Ngem no dagi jay a klase ti tattao. Awan lat amukon anak ko. Kasla sipsiputan manen ni manang matet dagiti makan anak kasaganay ti lamisaan. Sang kakita na. Madanagan siguro. Amangan numaibos. Sigurado nga inton madamdama. Ibaga namanen nga ag-take out. Uray kitkitaan na nga adupay ti mangmangan. Ay, una yan dahito akabsat ni Rolly. Bak nang agpaiso. Kasla agbibisin mo't iti take out. Tunggal birthday dagiti anak ko. Kasta tiyar aramiden na. Day chayon. Timakderan. Kat agturungan dito'y ayan ko. Ay, Elma, mangi-take out akon Ha? Ay, iwan naman ng mga lakalaang kita. Saan abale, taadupay matimakan. Wen, nayon akon, tauray jakon agluto iti pangrabyan may. Sige laang manang. Atoy mga laka iti spaghetti. At dapay salad kan pansit. Ay wen, talaga ang mga laak kadagita. Mga lakaman nga rod iti pagbalunan, tani. Kurang gayam to inalak. Sige, mabit lang ta mga laak ijay unag manang matet. Itaman pa nga awan awit mo a regalo bakit? Apay di ka gimatang? Saan? Apay ngay. Iti ni papati nag-birthday at regalom. Itata ni mama tag-birthday, awan regalom. Awanen oras ko amapan gumatang. Abrap kamat ngamin nga agdesisyon. Nukunam nga agawid tayo. Agawid tayo latan nga ura-urada. Di mat imbagak iti na minsan ngal daw. Wen ngam abrap nga rod. Awanen oras ko amapan gumatang. Amamukan bakit? Amok nga da sa bali ang makagapo. No apay ati kagimatang iti regalom. Ha? Husto ak ka di. Kasanumat ngamin. Kat impadawat mo't ni papatiin regalo kan kwa na. Aya. Ne. Diyak amuday ta. Asino ay mo tinang ipadawatan na? Ni Uncle Doming. Nakitak nga insuot na tiin regalo kan kwa na at t-shirt. Amangan mo't no kaparparehas na laeng. Dinamag ko ni Uncle Doming. Kat imbaga na nga inted ni Papa. Na. Naglokon ni Papa. Bayam, tay bagaktuman kan kwa na. Ay saanan, bay amon. Ti kanyak laang mat. Di nala pinanunot mat ten tiriknak ang masakitan. Ngam okay laang mat kit di Sana bali, tanalpasan. Iso abay bay amon, Rolly. Ingatangam latta kumamot ten ani mama. Tasaan damot siguro ngagpada. Amom nga ron. Ha? Diyak kaya't amasayang laang ti kwarta ken effort ko. Ang mga nudinan tukit di awatan. Wano ipadawat ng tumat akaskin ni Papa. Ken may isa, jakon kaya't apasakitan pa'y tiriknak, Ronnie. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo itay, Ronnie? Ni mama, bakit? Apay ka no? Itulod ko kano ija airport inton Martes. No kasta, matuloy mo't laang amapan iti Amerika? Wen, iso kano ti mapan mga awir iti anak ni Manang Grace kini Manong Carlo. Kunak man no adda parikot kadagiti papeles na. Adda, ngam okay matan. Ag-flight nga rudan inton Martes. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Kat ni papangay, di kat may sanan ije balay. Kapilitan na. Iso amasapol akanayunan tayo mo't agawid. Tapno adda kadwa na ije balay. Bakit?
Nyamot tan. Ay, Ay na, siyak ti maulaw kan Karoli. Itay ka pa'y apag na dita. Anya ti kukuam, aya. nagchat nga rod ni Manang Matet. Nagato ami school na. Diyak na sumbatan takaririing ko laeng mat. Itataw awagak, saan na sumungbat? Di na pa i-replyan dagiti text kan chat ko kan kuana. Anya nga mintiin chat na kan kaaya. Ni Papa, intaray da kami di ospital. Anya, apay ka no? Tsaka mo nga rod, di damot ag-reply. Basta day tala ang chat na itay. Ay katurayam Amangan no ag-reply matlaang inton madamdama. Amangan no busy da pay, iso asaan da makareply. Intaray da kanumat iji ospital ni Uncle Antonio, nanang. Taapay ka no. Naatakin samot ka no. Isumat ti ko na ni Auntie Marlene itay dinamag ko. Natumba ka no, iji arubayan da kabayatan ti panagwalis na. Karma na mo Ni nanang mat, karma adagos. Mabalin mo't analipatan na lang ti iminom iti maintenance na isuan atake. Ay na, parehas na mutla ang anak ko. Matapobreng tumot. Anya ngay ita. Nanang, Amom ka di ti may sapay ama kagapo. No apay adida kayat ni kasinsin mo nga Elma. anya nanang. Di mo't nakaadal amin akakabsat ni Role. Wan, Ni Matet, manager iti bangko iti Manila. Ni Mochila, attorney anak ki asawa iti professional matlaang. Ni Mot Grace, nurse iti Amerika, anak ki asawa iti engineer nga anak ti mayor. Idinto ta ni Rolly, may salaang a security guard. Saan ang nakaturpos iti kurso na a criminology. Ngamin, nagsikog idin ni Elma. Iso aday chay, kapilitan ang nagdinadan. kaya't yo sawan. Pagpabasulan da ni Kasinsin Elma, gapu iti saan apa nagturpos ni Rolly, kasta ka di nanang? Naalalam, anak ko. No kasta nga rod. Isupay siguro ti may sa ama kagapo, no apay nga aging gaita, kat saan pa'y anagkalay sa da Elma ka ni Rolly. Husto ka manan, Lani. Talagang awan balak da amang ipakalay sa kin ni Rolly iti kasinsin mo. Ngamin, kayat da nga alaan ni Rolly iti Amerika. Sada ipaasawa iti Amerikana. Kasjay dayjay, anak ko. Hello, Manang Matet. Hello, Elma. Ni Rolly ngay, sa dino ti ayan na. Itay peng aw-awagak, ngam di mat sumungbat. Adda ijay balay manang, nakaturog. Ang mga nunarnakan, iso adi na mangag ti awag mo. Diretso ngamin ti duty na. Kasta aya. Wen manang, apay ko ma. Ay, parikot ko nga rod no asino ti mangbantay kini Papa inton bigat. Nalpas nga minan ti talong nga aldaw aliv ko. Iso ang masapol asumre ka kun ije opisina inton bigat. Sige ta ibagak to kin ni Rolly apaman ang makaawidak ijay balay manang. Sige man nga rod. Uno amangan kit di numabalin asikapay lang ti mangkadwa kini Papa. Ha? Saan na bale, tasublatan kan laeng apaman amalpas ti trabaho. Ay, kwa manang. O anya, kayat mo? Sige manang, siyak to nga rudan ti mangkadwakin ni Papa inton bigat. Ni Matet ngay, awan ka di pay. Awan pa'y Papa. Adda ka di masapul yo. Ibagayo laang no anya day chay. Mabisinak. Anya ti kayat yo akanan Papa. Ibagayo ta iso ti mapan ko gatangan. Oray anya ditan. Basta di makabsog. Diyay saan abawal akadag. Kang runa ni amin. Diyay saan anamantiga. Sige Papa. Mabiit lang nga ron ta mapanak gumatang ijay kantin ti ospital. Urayan dakbiit. Agsubli akmet laang adagos. Aday ko. Oray batan tikas to abiyag. Kabailan nyo ka di? Kita lang aruda na marigatanak. Damagang pailangan. Ay kwa, Oh. pasensya kayon Papa. Mabiit lang tatulungan kayo abumangon. Kaya tiyo ka di tasubuan kayo Papa. Saanan? Kabailak ti mga nasisyak.
Subuan kayon. Iti kasta saan kayo amarigatan. Kapailak nga ron. Oh, kitaan nyo. Natnagan ti kutsara. Kunakmat ngamin asyakon. Ay, just kikit titigas to yabiyag. No apay ngamin, asyak pa'y laang mati nakapasamakan tigastoy. Nagatumad di tama nagdagdagas. Kanawan sir-sirbina at tao dito'y lubong. Amabalin ko maapakapasamakan na. Ngamsak pa'y laang mat. Ay na, agyaman kayo ket di ata saan kayo anapalaluan. Ket nailasat yu ti pan nakaatake yo. Ay, ayan kanong aminin ayan ni Matret. Madamdama pa'y dayjay papa. Alan, mangan kayon tani. Orasan ti pa nagtumaryo iti agas. Ala, agnga nga kayo, tasubwan kayo, papa. Dahito ti para kang Karol eh. Dahito yung mati para kadagiti anak mo. Dahito ti para kin ni Elijah. Dahito yung mati kukwa ni Blessy. Dahito'y kadilaang manang. Awanan. Wan, dahi talaang, apay. Awan ti para ken ni Elma. Awan mat nakanagan a para kin kwa na. Basta no anya ti imbilin ni mama, isumat ti inwaras ko. Apay nga adi na mutlakit din inlakaman ni Elma. Ikamon ay iti uraan niya ditan. Iti kasta, saan mo't agumura di asawak? Hoy, Role, tapno ibagak kang ka. Saan mo pa'y nga asawa ni Elma? Ngamin, saan kayo pa'y mat anak kasar? Ha? Tapno di mo mat ko na. Adto'y ti toothpaste kan sabon. Dahi tati itid mo kin kwa na. Dahito'y laeng. Wen, apay, ada reklamom. Agyaman kit di at adda pa'y itid ko apara kang kwa na. Nga uray awan mat kuma. Anya moten. Sige, kukwayo amin ang dagita manang. Ibati kunti para kanyak kuma. Itedyo laangan iti sabali. Anya? Dahito laangan para kadagitan nak ko talaak. Sige, mapanakon. Naa. Hoy, Role! Agsubli ka ditoy! Role! Da kayo matgayang papa. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Dumaanon kayo Iso na lang ang tawan pa'y dagiti apo ko yo. Ang mga numadamdama pa'y asumangpet dagiti ay manipod pagadalan. Okay lang. Tasan mo't nga isuda ti gagara. Nun ni Rolly tigagara yo, inton bigat pa'y asumangpet. Takasarsarak na lang ang anapan nag-duty. Sika, ti gagarak. Saan ani Rolly? Ha? Oh, atoy. Ni, apay dayt a kwarta papa. Bayad ti panang bantay mo kanyak idadaki di ospital. Anya? Ni, sa anak mo't nga agpababayad, papa. Ti kayat ko asawan, jak mo't ipagpabayad ti panang bantay ko kada kayo iti ospital. Alakid din, alaemon. Saanan, papa? Tulong ko dahi kada kayo. Iso asaan ang masapol abayadan nyo. Jak kayat ti madan iti utang anaimpagan nakam ken ka. Iso nga awatamon. Papa? No aramidom daytoy, tapno magustuan da ka lang. Di kan mang namnama pa'y, Elma. Oh, atoy, awatamon. Tapno malpasan kat awanan ti pampanunutak nga utang ko ken ka. Saan, papa? Jak awatin day ka. Ibagamla ang ano kurang, tanayuna. Papa? Kurang ka di ti 5,000, ha? Oh, atoy, nayuna. Tapno di mo mat ko na. Anayag at 10,000. Omdas mo siguro daytan abayad ti panang bantay. Kan panangasikasum kanyak, Elma. Aglablabasan ti amam Rolly. Bakit? Aginggat ka ano ti kastoy at trato ti pamilyam kanyak, ha? Aginggat ka ano, Rolly. Wala. Ustunan bakit? Di ka nagsabi. Kastoy ka dilatan, Rolly. Bayam, takasaritak to ni papainton bigat. Dumagasak to ije balay damanang mati. Sakbay mapanak ag trabaho. Sanan, ang mga nuibagada pa'y nagpulong akmanin kan ka. Pasensyakan ka ni Papa, Elma. At ang sangaminan kabkabaw na. Ay na, saan nga kabaw ti amam, Rolly?
Ha? Apay nga min aya adi mo payla ang aklunan at talaga adida kaya't naparakan ka. Bakit? Sana apod no dahita. Nasingput-mutkat ni Papa. Tinasayaan. Di mo lata ni kaskaso, Juan. Maum-uma akon iti kastoy a sitwasyon, Ronnie. Maum-uma akon na talaga. Basit laangan ko naklangarunan. Basta aramitem latan ti amom apagsayaatan tayo. Di mo latan pakpakitaan, itisan anasaya at dapapakin mama. Agraman dagiti kakapsat ko. Iti kasta, awan panggapwanda amang gurakan ka. Kasano akmatan, Ronnie? Kanayon kadilatan asyak ti agad adyas. Kasta ka di. Agan anos ka kadilat tabakat. Amo, kan mamatiak adumtang tumutla ang ti aldaw, amaaklong da ka ti pamilyak. Ronnie. Laglagi pang kumakanayon, nga dahak lang dito eh. Da kami kadagiti anak ta. Ay ayaten, kan ipatpatig da ka unay-unay. Iso relax ka kadilaang. Di mon panunutan da papakan mama. Agraman dagiti kakabsat ko. Tinapatig, naragsak tayo kadagiti anak ta. Dayta ti imulam iti panunot mo, Elma. Aging gaita, mariknak asaandak paylaeng akayat, wenno sandak paylaeng amaaklon dagiti naganak ni Rolly kas manugangda. Ngem oray no kasta, pasig a kinasaya at latamet ti ipakpakitak. Tunggal agawid kami iti balayta, siyak ti agluto, aglaba ken mangas asikaso kadakwada. Adda dagiti gundaway amatil tiliwak akus ko silapan nak ti katugangak a babae. Ngem jaklatan ikaskaso. An-anusak latan, saan abale tasagpaminsan kamilaang met nga agaw-awid ije balayda. Ngamin adamat bukod mi abalay kaneroli. Tinapatag ita kanyak naragsak kami agdandan na kaneroli kadwami dagiti dua nga anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Elma. Ken ka pagayam, Elma. Saan a mailibak nga adulat tamat ti kastoy a sitwasyon? Adulat ta dagiti katugangan a mangikuskuspil kadagiti manugangda. Angem di ka mapukawan itinamnama pagayam ko. Itultuloy mulat ta ti agbalin a nasayaat kadakwada. Nang runa kat addamatan anakyo kaneroli. Bayam adumtang ti panawen nga aklunan da ka kas parte ti pamilyada. Basta pakitaam lang ida itinasayaat, iti kasta awan panggapwanda amang guraken ka. Patsyak ama ameris dan tumatlaang ti kinasayaat mo pagayam ko. Alakastan pagayam, Elma, kat pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita kat naggapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Gemma. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, talo nga agkakabsat datatang ko, dua a lalaki ken maysa a babae. Daksanggasat tanasapamet apimusay ti amak. Kalpasan ti sumagmamano atawan, nakiasawa manen ti inak. Kinasarita nak ti ikit ko apagadalan nak, basta agnaedak kano iti puder na. Gapo takayat kumet ti makaadal, immanugutak iti kayat na. Ketkas panang subad ko kadakwada, pinagserbyak met ida. Siyak ti aglaba, aglinis, agluto kanda dumapay a maaramid iti uneg ti balay. Kasjay tinagbalin arutin ko iti inaldaw kabayatan ti panagadal ko. Balay iskwelaan balay laeng ti ayan ko. Agingga a nagradwarak iti dua atawan a kursok. Nagaplayak a dagos ket kaasi ti apo na awatakmet iti trabaho. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay.
Hello, Auntie Odette. Hello, kaanakan. Kumusta kan? Okay lang, mat Auntie. Da kayo ngay. Kumusta kayo matan? Ay na, no siyak akit adun ti marikrik nak anasakit. Danda ni jak ngarudan makapag na itinasayaat. Kimaruman ngamin ang tirayumak. Kasta unay asakit ti sakak kaanakan. Awan tumtumarin nyo nga agas aya, Auntie. Adda angam na ibusan. Ijikasan nak mangki di iti igatang ko iti agas ko kaanakan. Jak pa'y mat nagsweldo, Auntie. Angam di kay madanagan, taikan kayon to inton agsweldo ak. Apag husto lang ang ngamin nga allowance ko tinabati a kwartak aging ga inton agsweldo ak. Kasta aya. Wen, Auntie. Sige, urayak nga raw no kaano amang ted kajima. Kat itapay laeng, agyaman akon kaanakan. Wen, Auntie, ijikas kun to apaman nga agsweldo ak, Auntie Odette. Medyo nabayag mo dyan na uda nagkitaan da, kasinsin. Wen nga rod kasinsin. Kat, kumusta kan? Ay kas iti sigod lata, kasinsin. Trabaho balay. Balay trabaho lata. Sika ngay, kumusta ka matan? Kumusta ti trabaho? Okay laang mat kasinsin. Makabanog. Ngam okay laang. Oray kaskasano. Mayap apply ko mating graduar ko a kursok nga oray midwifery laang. Ay sus, saan mo alalaangan ti trabaho kasinsin? Ngamin, ado, ti matultulungan nyo. Nang runa ti panagbakbako na yo. Wen mat ket di a kasinsin. Siguro, ipagpampanakkel na kamot ni Auntie Odette. Ngamin, tinungpal mo ti imbaga na idi a midwifery ti alayo makurso. Ay na, speaking of Auntie Odette kasinsin, imawag kanyak idinaminsan nga aldaw. Aya, kat no nagchat mo't lang kanyak. Dumawdawat ka di iti kwarta. Wen, igatang na kano iti agas na. Kat, inikam? Wen na tatagulit mo't ngamin. Iso nga inikakon ay iti sangaribo. Oray kaskasano, at dalat utang ana imbag anakam ko kenkwana. Tay ikanak mo't iti allowance ko idagad adlakpay. Wen mat ket di inikak mat idin. Ngam idi na o di adumaw dawat, jak pa'y na ikan. Tatalaga nga awan pa'y mat maitid ko. Iso nga imbagak nga inton agsweldo ak tulaangan. Ay sus, sigurado nga rod anam namaan na nga damanan itid mo kasinsin. Sigurado day ta kasinsin. Angam saan nga taaya nga ikikan dagiti anak na. At damat trabaho na. Kat no nadamag ko nga agsugsugal ka naman ni Auntie Odette. Iso at tipidan dagiti anak na ti kwarta nga itid dakin ko na. Ay, una yan ni Auntie Odette. Talagan sa nga awanan pagbalbaliwan na. Idi pa'y laang akas jay ti ugali na. Kanayon nga iliblibas na timapan makisugsugal. Ay na, talaga nga awanin pagbalbaliwan na tayo dyan kasinsin. Ngamin, na ito lang nan ti kinasugador na. Agalas 10 mat gaya man iti rabi. Iti na sayahan. Maturog ako. Ni, at the message ko. Kita agman pa'y. Ni mat Auntie Odette. Ayan nan ngay tay daw dawata nga igatang ko iti agas ko. Ijikas mo matan tani kas tauna yan asakit ti sakak. Na, adda pa'y insend na aladawan ti saka na. Limtag ka no. Reply ak. Sige, Auntie. Mangtedak to intun adda kwartak. No ita awan pa'y ngamin atalaga. Aday ta, na-reply ako. Nag-chat manan. Kaano ngay amang ted ka? Jakpay maibaga no kaano Auntie. Basta ijikasyan kayon tulatan inton addan kwartak. Nag-reply adagos. Anya kameten Jema. Paasa kamut.
pagsasarunumot ti chat na. Awan utang mo ana imbag anakem. Imot. Di ka pa'y makatulong mat. Ay sus, awan manan. Nakabasol man dataon adi na oras. Ay, una yan ni Auntie Odette. Saan laang anapagustuhan ti kayat na? Tilaman ibagbaganan. Jaklatan replayan. I-off ko man laang ti daytak. Maturog akit din Nagkita kayo matgayam kini Gemma Jetro. Nakitak ti impos mo aladawan nyo iti may sa coffee shop. Ay, dayjay? Wen, nagkita kami iti Domingo nanang. Sakba nagawid ak dito'y balay. Kat kumusta mo't nga iti kasinsin mo anak ko. Mayat mo't laang ti trabaho na iti syudad. Okay ka no lang mat nanang. San kami unay ang nakapag-istorya may papaniti trabaho? Tani Auntie Odette tinagbalin at apik mi. Tapay manan ni Auntie yung Odette. Kanayon ka nung nga umawag ka nagchat ka ni kasinsin Gemma. Kanayon ka no ti pajikas na iti kwarta. San lang nga dayta? No san ang mapagustuhan, tila ichat na kano. Ay sos. Apa, hindi kay pailaang nairuam iti dayjay nga ikityo aya. Hindi pailaang mo't akas ta ti ugali na. Nalaing nga agiboy-boy. Ay, wan nga rod Naimbag nga rod ta dinak ichat iti kasjay. Naimbag ak nga awan, agsardeng mutten nga agchat. Naimbag ko namata na singpet ni Gemma. Tano saan ay amangan nusungbatan namot iti baribar. Nakunayo pa'y nanang. E bagamkit dikin ni Gemma tao may mo't pumasyar dito'y balay no kasdi nga awan trabaho na. Bayan nyo, tayo bagakin ko na dahi tananang. Apag gusto, holiday into next week. Long weekend dahi jay. Ibagak to may ito pumasyar dito'y balay no awan ti daddo maapapanan na. Iti kasta makapagbabanding kayumit nga agkakasinsin anak ko. Pudno ka de tinadamag ko at tila man kanon agkakasakit asao tiimbagbaga ni Odette ken ka. Asino tinakadamagan nyo, nanang? Saanen anapatag no asino tinakadamagak anak ko. Ti kayat ko laang amaamuan ket no pudno a pinagsasawan na kamanan ni Antim nga Odette. Wen, ang umbay anyon dayjay nanang. Nalpasan. Saan mo ngamin abaybay an latan? Di mo ipalubos a basta pagsasawan na ka iti agkakasakit. Sungbatam met, tapno saan amarwam. Bayan yun nanang. Amoy humat kanya kon, jak kayat ti apa. Day taket nga rod, di mo kayat ti apa, ngem si kametan ti masaksakitan anak ko. Nasaysaya at paikit din tay tungpaen na ka, ngem tay pagsasawan na ka iti di malamlamot ti aso. Makapasakit nga rod ti kas di apa nagsasauna nanang. Di mo latta ngaminan pampansinan no kasjay nga agchat wen no umawag ken ka. Saan mo nga obligasyon ti mangted iti kwarta ken kuana? Anyaman ngaminan aya ti imbagana ken ka. Nakita na siguro ti impos ni Insan Olivia. Iso aday jay. Nag-message manen kanya. Naimbag kanu taadda pang restaurant mi. Ngem no dumawat kanu iti pangagas na. Awan kanu. Matay kanon ngem awan pa'y maitulong ko kan kuana. Pumanasyarak kanu ngem jak pa'y matulungan. Naimo takpay kanu. Ay na anak ko, kas iti nakunak itayan. Saan mo nga obligasyon ti mangted iti kwarta ken kuana? No adda nawadwad a kwartam di mangted ka. Ngem no awan, di awan. Di nakamot mabalain apilitan amang ted no talagang awan maited mo. Iblak mo nga minan, iti kasta, saan nakan amakuntak anak ko. Ay nananang, nakarkaron nga ibaga na nga awan utang ko ana imbag anakem no iblak ko. Baybay aklatan, ta sigurado amauman tumutlaang dayjay. Ni Gemma ngay, sa dinutayan na. Napansiguro di tabalay da jitraw. Kano ti pa nagsubli na iti syudad? Inton Domingo taada serek na inton Lunes. Kunak no ito di kunana pa nagsubli na. Ayun gayam,
Nakita mo't ni Odette ije palengke itay. Kat, nagsarita kayo? Saan? Tayo din nakita. Limikli ka kadagos. Diyak amu ano nakita na. Taapay mat alimiklik ka ngay. At daaya basol mo kinkwana. Awan, ang aman niya ang itamom. Ang mga rangkidimot no nakita na dumawat iti kwarta kanya. Narigatan. Ang mga no awan maitid ko kat pagsasawan nakmat. Nalabas mat din no pati sika kat dawatan na. Nagpuskol mat una yun ti panagrup-rupa na no kastaman bilang lakay. Isungarod aliniklika kon. Iti kasta, maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan bakit? Angam saan na mat sigurong aramidan dayta, ta saan kayo mat a-close? Amom nga rod. Ha? Amom bakit? No kwarta ti saritaan. Kabagyam amin a makitam. Ay win pudno tanakunam lakay. Kinapudno na kasinsen, kanayon mimatkat nga ikan ni nanang iti kwarta. Ngam ti parikot, isugsugal na laang. Nakababain pa'y kit din, tatila utangan na. Sanan to ikarkari ada kami ti agbayad. Kanayon dumawat kanya kasinsin. Uray kini kasinsin jetro. Kanda giti daduma pa'y akakasinsin tayo. Dandan ni inaldaw samot nga agtya. Numaminsan, takpay kit din Ngamawan, talaga natangkan ti ulo na. No jakmat nga min ikan, nagadua sa una kanyak. Iso kasday nga adamot na wadwad a kwarta. Patuludaklat tamot babaen iti Gcash. Ay, ninanang talaga. Naglaing nga agdrama. Nakababain kadagiti makaamamu kada kami. Ibagadan tukit din abaybayan mi ti inami, gapo iti kastangar aramiden na. Aywan akasinsin, talaga akasta ti panunutan da. Dawatan namot aminan akabagyan na. No dumawat tumanan kang ka, kat ibaga na nga igatang na iti agas na. Ibagam, taagas laangan ti ipauit mo. Saan a kwarta? Iti kasta, saan amarwam ni nanang kasinsin? Hello, auntie. Ayan nan nga itay kunam akwarta nga i-Gcash mo kanyak, Gima. Auntie, pasensya kayon ngam sa anak pa'y ngamin nagsweldo. Na, kanayon mo laki, di nakasta ti ibagbagam. Saan mo ta, auntie? Pinawitan kayo mo't idinapan alawas. Saan ka di? Ay na, manumula ngay dayjay, nabaybayagan ibaws. Pasensya kayon talaga, auntie. Saan mo't akanayon nga da kwartak? Ado mo't ti paggastusak. Ti kunam ki day, talaga nga imot ka. Ha? Auntie Odette? Awan utang mo, imbag anakam. Di ka pa'y makatulong, Mike. Ha? Awan sir-sirbim a pinagadal, Mike. Ni, saan kumamot akas na, Auntie Odette? Laglagi pa, ano saan aga po kada kami iti day di uncle mo arinantay? Saan kamot anakaadal? Ba nag-apagyam-yamanak unay kada kayo, auntie. Agyamanak iti amin at tulong yu kanya. Ay na, saan nga umdas ti sao a panagyaman laang, Gima? Ha? Rumbang na laang amang ted kamot Ibingayan nakmat iti swildaw. Tapno adamo sirbik anang paadal idi kang ka. Mangmang tedakmet adda kwartak, auntie. Nakaadal ka laan, timmang sit kamot time. Apay, asino ti itamtang sit mau? Ti inam anak ki asawa iti pensyona daw, kalpasan apim mo say ti amam. Gatal ki di a babae ta nagsapul adagos iti lalakay, kalpasan anabalaw. Ni, di yu kumamot iramraman ti inak Auntie Odette. Tapay ti din nga saan ngay, kano'y sumat ti ukupam. Isu ti kanayon mo apasyaran, idinto ta siya anang paadal keng ka, pulos adinak pa'y umay kitaan dito'y balay. Talaga nga awan utang mo imbag anakaw. Imala ka talaga iti inam. Imot! Ay, makaamo kayo, Auntie Odette. Ibagayo latan no anya ti kayatyo nga ibaga. Basta siya, awan talaga ti kwartak ita. Iso nga awan met nga rod ti maitid ko kada kayo. Period. I-block mo kaminan ay iti messenger mo ni Auntie Odette kasinsin. Iti kasta, saan na ka na makontak? No aramidak ti kasta, amangan no nakarkaron nga agungat kanya.
Ang mga no ilunlunod na tupay kit din. Among matanti ugali na kasinsin. Ay gat bay amangag high blood iti unget na. Tinapatag, saan na kan ariribukan bay? Ay, nagrigat matlakit din ayati maadaan iti utang anaimbag anakem. Obligasyon ko pa'y gayam ti agbayad. Nanti udet lang matikas ta kasinsin. Naglaing nga agiboy-boy. I-block mo nga minan Diyak kaya ti apa nga kasinsin. Wen, ngam ulitin na lang deta kasinsin. Sigurado nga intundi mo manen mapagustuhan. Pagsasawan na kanto manen iti agkakasakit. Ay, day tangarod kasinsin. Iso akapilitan ang nga impadikasak manen idikalman. No kasta, inikkamot lang. Wan, Ket, anya nga iti kunana. nag-thank you mo't ngamdyan ko na rin iplayan. Bilibak mo ta talaga iti kinasingpet ken kinaanos mo kasinsin. No siyak lang siguro. Ay, talaga asinong basong bata kon. Kas nakunak itayan kasinsin, diyak kaya ti apa. Saan aga po ta tinulungan da tayo iti anag-eskwela? Ket addamot tin karbangan na basta dumawat iti kwarta no kaano akay kayat na. Ay, wan nga rod Iso ko matibaga, ngamdyan kon intuloy. Binaybay aklatan kasinsin. Inla ko matgaya man daan ti udet ti daan abalay iti amyanan nanang. Kat no nabaybayagan analako day jay, agraman ti daga na kaituunan na. Aya, ne, apay nga asanda tayong imbingayan. Nang tad kumamot iti uray basit, tadagamot day dilolo day jay. Rumbang nalaang kumaapagbibingayan damot nga agkakabsat ti mapaglakwan ni jay. Kumaangam anya ngay nga rod, kat gamrod met day di akabsat day di tatang mo, iso abinukbukudan nan Oo, na yan nanti udet. Sapay no agsao, kasla iso ti kakaasi. Day ta ti makagapo, no apay asaandang agkatunusan iti day di tatang mo. Uray da kami kin ni Abirat Marcela, saan da kami nga imbibiyang di taadaga. Ngam anya ngay nga rod kat na ikamkamang kami laeng, iso abinaybay anmin Apay nga tamad nga dakas jay a klase ti tao. Makaigam dalang iti dakkel agatad ti kwarta. Agbaliw mo ti ugali da. Day takat nga rod ti dakkel asaludsod anak ko. Angam talaga siguro akas tatibiyag. Iso ada kayo, agsingsingpet kayo. Di kay manggundaway iti padayo a tao. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak kadagiti sumarsarunong aldaw. Narigat ti makarma. Naimbag ano sanda ka na daw tawatan ni antim nga utek. Di mabalasan ko. Medyo nabayagmat nga roden asaan nagchat, uncle. Nagpamanilan sa ngamin kat. Lukasta. Napan ija ayan da Harriet? Wan, uncle. Ay kat nasaya at mat ano kasta. Awan ka nung amin mga awir iti anak ni Kasinsin Harriet. Iso anapan ijay ni Auntie Udet. Husto ba't tapno awan ti dawat a dawat kada kayong agkakasinsin. Ti may sadyak kayat. Iramraman da kami kininanang mo a pagsasawan. Di da kanong amin kayat idi ni Marcela a para iti day ditatang mo. Iso akas taon na itigura da kininanang mo. Bayan nyo latan, uncle. Tinapatag, agdedin na tayo lata. Sana bale, tanabayag mo din asaan nagchat kanya. Wen, ang amputom to'y kunak. Agchat tumarinday jay intun awan kwartana. Pudno at tinulungan na ka nagatal. Ngam saan mo mat nga obligasyon tagbayad kan kwa na. Kan may isa, pinagserbyam mat ida kabayatan ti panagatal mo. Iso asan alibre tay jay? Tanagtrabaho kamit idi kadakwada. At damat kit di puntuyo uncle. Kastamat lang ti kanayon nga ibagan ni nanang. Ang oray no kasta, at dalat tamat makuna nga utang anaimbag anakem ko kadakwada. Wen, adda akong titabalasan ko. Ngam oray kasanupay ti kinatakkel day ta at tulong na ken ka anakautangam iti naimbag anakam. San kumabot akasta puro sakit tinakam kan panangiboy-boy ti ibagpagana? Panunutan na kumamit nga damat riknam a masakitan. Ay, wan nga rod Ngam awan,
Saan sa makarik na ni Auntie Odette, Uncle? Tanuan niya ti kayat na. Isulatan. Dahil tambay kanu katimay sa amating ugali na. Ipilit na kanu ti kay kayat na. Pudno day ta, Uncle. Nasobra ng samot nga mintilaing na dayjay nga iikit yo. Naku na hayo pa'y, Uncle. Sobra at talaga tilaing na. Angam kas iti kanayon kung ay baga. Saan mo nga obligasyon ti kanayon amang ted iti kwarta ken kuana. Tati na impuswan atulong, saan nga aguray itan yaman asubalit. Titulong ang nagtaod iti puso, ket saan asingiren. No tinulungam iti, ket tulungan na kantumet, ay ket nasayat. Ingam no saan, ay ket baybay amo na. At least, nakatulong ka. Aging gaita kasjay latta ti ugali ti ikit ko. No saan ang mapagustuhan iti kayat na, ibuy-buy na tinaitultulong na kada kami akakaanakan na. Tinasakit, iramraman na pa'y dagiti naganak mi. Adda dagiti gundaway nga aguumong kami nga agkakasinsin ket pag-iistoryaan mi ti ikit mi. Saan mi met amaliklikan tanalabas met ngamin ti kinaalas ti ugali na. Ngaminton agkikita kami kaslaawan laeng kenkwana dagiti imbagbagana. Nasingpet met ngem no kasjay nga awan ko kwartana agbaliw ti ugali na. Jak met kayat nga i-block iti messenger tadyak kayat nga isupay manen ti pangguraan na kanyak. Isuano kasjay a dumawat ket awan maitad ko jaklatan replyan. Aging galangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Gemma. Ken ka pagayam, Gemma. Okay laang met ti tumulong, takas kinunam, tinulungan na kamet, idinagadal ka. Ngem saan mo nga obligasyon ti mangted no talaga nga awanan kametten. Tipudpud no atulong ket si pupuso, wenno kusa nga ited, awan bayad na. Kang runaan iti amin, di tay rumbeng nga iboy-boy, babaan kadagiti agkakadakes abalikas, no saan amapagustuhan ti kayat, wenno kiddaw tayo. Sursurwan tayo ti agyaman ken mangsubalit, ngem saan nga iti amin agundaway ket adda ited tayo agatad. Ngamin, amin abanag ket addalat tamet pagpatinggaan na. Alakastan pagayam, Gemma, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway may samanan asurat tintay luktan ken ikkan biag, dito'y laeng programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam a nagpailinged iti nagan a Jimboy. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay ti madama a pagdaldalanan ti pamilyami gapo iti kinarigat ti biag. Manipod addan puot ko, naimatang ako no kasano tirigat dananang kentatang mi amang isaksakad iti pagbiag mi. Saan da ngamin ang nakaadal, iso ano kasjay nga awan matrabaho ijay garden, pasaray sumurot kami mat amapan makitangdan, tapno adda maigatang iti kanan mi. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Sa dino tayo ni tatang nanang? Saan pa yasimang patanak ko? Apay aday bagam. Papayaban kami ni Auntie Loida, nanang. Apay ka no? Mapan ka no tumulong nga agparti ka nagluto iti balay dahin ton bigat. Agpartikan agluto ko nam? Wan, nanang. Nay, anya ngay nga tati okasyon. Apay nga agpartida. Jak matan na damag, nanang. Angam kasla ko na damot a birthday kan bunyag ka no di anak ni Manang Hailey. Aya. Ne, inton bigat gaya munday jay. Kunak no inton maminsan pay a Domingo. Inton bigat mo timbaga ni Auntie Loida, nanang.
Sige, ta ibagaktokin ni tatang mo inton sumangpet, anak ko. Inyagda ka din dagiti silya si kan kaldero paglutuan, kabagis? Wan, adda amin na di kusina. Si kanti makaamo kadagiti mailuto a putahe, Manong Edgar. Areglado, kabagis. Basta ginatang yu amin dagiti impagatang ko pang Ricardo, awan parikot. Wan, kompleto dayjay. Impagatang ko amin dagiti enlistam. Pinanayunak pa'y tamang ano kumurang. Sige, tarugyan mi nga rudan tagluto. Iti kasta, malpas adagos. Sige, imasin nyo ti agluto. Tapno saan ang nakababain ka dagiti bisita. Sapay agkakangato nga opisyal ti inawis ko. Wen, danag mo na ya. No may papan iti panagluto, amumeten no kasano ka imas ti panaglutluto, kabagis. Mala, rugyan nyo nga rudan. Tani, napartak ti oras. Amang ano sumangpat dagiti bisita. Kat saan kayo pa'y lang ang nakaluto. Nasaya at mat, tanasapa kayo nga imay, Brenda. Ay naladawak pa'y kit din tanagpakanak pa'y kadagiti taraken ko ababo iipag. Mala, ingka nga rudan tulungan da Carmela nga gislice itinatag. Ay katuan day talagayam, areglado ipag. Jimboy, Ante, ingka man kit di bunagan dagiti tugaw iji bangir, ta iyumay mo ditoy. Naimbaglaang apagtugawan dagiti bisita intun madamdama. wan ante. Alamapan mo pa'y nga bunagan dagiti tugaw anak ko. Umay kantulatan ijay likod, numalpas mo ti ipapaaramid ni Antim. Wan nanang. Sigamat gayam, kabagis. Dumanon ka, tagkapita pa'y. Saanon, nagkapi ako ni Jebalay. Imayak, takasapulak ti tulong mo, Manong. Anya klase ti tulong deta, kabagis. Adda ngamin agtadtad iti bubong ti kusina me. Ipasukat ko kumatiyero na. Ita ka din. Wan kumaano awan aramidem. Tanay, amang ano sumangpet ye kunada abagyo kat mabasa dagiti kagawaan ije kusina. Sige, mabit lang nga rod tagsukata ka din ko. Sige, sumarunukan to ije balay. Urayang ka ni Jay. Sige, umuna ka nga roden, tagar mo sarak man biit. Sa nabali, ta sumarunuak mo't lang nga dagos apaman na malpasak amangan. Manungay matintad ni ipagloy datang dan mo lakay. At daya, awan tinted na bakit? Na, pinagtrabaho na ka ngam saan nakaatinang danan. Kaslasan ka pa'y laang mat anay ruwam kiniloyda. Among matay jayan, sobra ti kinakirmat na. Wan angam nataktak kamot. Apay adi nala pinanunot mat daytan. Hindi kan nakakumamot uray basit laeng. Bayam ka din bakit? Kinapudno na. Diyak mo't katnamnamahan at ang danan na. Basta na panaklatan tapno dinamot ko na. Ay, kastamot lakit din na kanayon, Edgar. Tunggal adda ka sa pulanda, sikati umay dayaban. Saan abalin aje panagpartikan panagluto. Tatalagamot abayanihan dayjay no kasdi nga adda okasyon. Agtitinulong dagiti agkakalugaran. Ngamno day tabat kuman panagpatarimaan iti balay. Sabali kumamot ten asaritaan day taa. Wan kumaa. Ngaman niya ngay harod, kat sabali mo ti mindset ay jakabsat ko bakit. Isobay-bay ang katilatan. Ti panunutam, nakatulong ka. Grabe man ang tiputod na. Makasinit mat ti darang tinit. Ay, wan nga rod nalulom itay agsapa. Ngamay na, inmulagat na mutten ti kastaunay. Yesa! Jimboy! Umay kayo pa aglino nga, tanay! Kastaw na ipudot na! Makabanlog mati agdalos. Nagpudot. Ay ka talaga akasta, anak ko. Aganos ka ata saan kamot nga anak tibak na. Iyawatan nakman mat iti danom manong. At to'y ating.
Di mo't adda binalon mo akamote? Bakit? Ay gayam, Jimboy anak, alaam man jay eko bag nga insabit ko. Dahito ka din, nanang? Wen, adda gayam nga agpaiso jay inling tak akamote. Gistay ko mutin nalipatan. Adto'y nanang. Magpidot kayo lang ditoy. Kala, agmerenda tayo ba'y? Iti kasta. Adda pamigsa tayong hagdalos. Tane, nalawa pa iti dalosan tayo. Nag-text ni pare Robert. Anya tintext na lakay. Agsapsapol iti tangdanan ng agburas iti rambutan. Kaya nagdalos ka dagiti mula na apin niya. Kontrata ka no? Kaya't mo tamapanta? Ay katun pagkwartaan day tan lakay. Alangan mo tadyak kayat. Sige nga Rod. Taibagak adwatan amapan. Iti kasta, saanan nga agsapol pa iti sabali. Wen tangay kontrata mo't. Itugutan dagiti anak ta. Isupay mo't ati maitulong da. Wana, bakit? Ibagam tungarod kadakwada. Tamasa pa tayo amapan intun bigat. Umay ka umutang iti kwarta, kunam, Uncle Edgar. Wan kuma, kanakan. Pangalaam kumangay iti pagbayad mo no kunam nga umutang ka kanyak, Uncle. Ha? Ay napasensya kan, Uncle Edgar. Ngam awan ti maipautang ko ken ka. Kun uray man no adda kwartak, saan ka mutlaang apautangan? Ngamin, amukmat asaan mun tumatlaang amabayadan, Uncle. Ha? Ne, saan mo't akanakan? Lubilang tapautangan na. Apikit din ngay asaan ko abayadan. Utang ko nga ron di bayadak. Sige, kunaintan a pinautangan ka. Kat ita, sing-singiran kan. Pangalaam ngay iti pagbayad mo, Uncle Edgar. Ha? Makitam data. Saan ka makasumbat? Ngamin, awan sigurado a pangalaam iti pagbayad mo, Uncle. Ay kat bayadak to intun adda pakitang danak kanakan. Wano saan, intun maapit miti mula mi anateng. Kasanon ngay no awan pakitang danan nyo. Ha? Kan kasanon ngay no awan mat maapit yo manipod kadagiti mulayo anatang. Di kat matawanan ton ti utang nyo. Saan mo't kanakan? Siyempre, idiskitarak to tautang ko kat nga rod. Nalakalaang ti agsaw iti kasta, Uncle. Ngam inton nakautang kayo kat dumteng to ti oras a panagbabayad. Marigatan kayon ton. Agbalin tumeten a libre ti inutang nyo. Ha? Husto saan ka di, Uncle? Ado ti kasta a pasamak may papan iti utang. Dayta ti realidad ti biyag asaan a mailibak, Uncle Edgar. Pangaramatam ngay mat iti utangam kuma, Manong Edgar. Inayon mi kumay ti pang tuition da Jessa ken Jimboy kabagis. Ken usaran damot laangan ang agpasyudad. Tayo damot nga roden nga eskwela. Apay ngamin nga ipilit da pay lang ti agiskwela, no awan mo't aramatan da. Ha? No awan kwartayo, ay kat pagsardangan nyo idan Saan mo't masapul nga isukit din ti mapan nyo iyot utangan. Saan nababalin akabagis? Uray kasaro ti kinarigat ti biyag. Ikarigatak ida apagadalan. Ay kat adakang kadayta Ngam kasano nga ron apagadalam ida, kat awan mo't kwarta nga aramatan da. Alamat. Isu nga rod nga umayak kumaumutang ken ka. Ay na, pasensya kan Manong. Ngam awan maipautang ko kang ka. Kas makita mo't, madama nga iparparinubit ko ti balay may. Dakkel ti gastos ko. Isu pasensya kan. Ngam talaga nga awan maipautang ko kang ka, Manong Edgar. Una yan day ta akabagis mo, Edgar. Iparupa na lakit din kan ka at talagang awan mabalbalin mo. Saan mo siguro akasta bakit? Ang mga nutikayat na laang mat asawen, kitagdis kitara kiti bukod ko.
San kat aday tamapan umut-utang ken kuana? Ay na, di mon isakit jay kabsat mo, Edgar. Tikon amkit di, talaga amata pobreda. No tiyempo ti rigat, si kaakanayon ti ayabanda. Si kaakanayon ti umay dareng-reng-rengen. Itata si katag kasapulan, di da kapaymot matulungan. Ay, una yan, abiyag. Bayamon kunakmet. At ka si ti Diyos bakit? Amok asaan da tayo abaybayan. Adda akong dita lakay. Ngam, ay na, unay matlakit din ta mismo pa'y akabsat ken ka anakam ti mangikuspil ken ka. Agasem man takinat katawaan na kapay gayam ni Haile. Wan nga rod. Pananginsulto mo't ti kasjay nga inaramid na ken ka. Wan nga rod. Naba inanak pa higit di Danda ni Jack nakatagari. Naimbaglangan at adudwa kami lang ija balay tayo tinapanak. Imbes atulungan nakataangkel na ka. Saan takatawaan nakapaikit di gayam? Ay, una yun. Mangirurumenmet day takaanakam. Nagalasket ti kasta nga ugalinan. Nagpadaan da nga agina. Talaga like mother, like daughter. Kumusta lakay? At damot laeng ka di na diskitar mo. Nakautang kamot laeng ka de. Awan mat nga rod agpautang bakit? Naimbaglakit din tanasabat ko ni pari nanding. Apay ni pari nanding. Nagorder manan iti kawayan apang greenhouse na. In-advancean na baikit din Ay na, talaga nasaya at ti apo kada tayo lakay. Naku namon bakit? Umdas mo't sigurong dayja ang mainayon iti pagplete, kan pang allowance dagiti anak ta ama pa nag-eskwela. Di balin nga agsidata iti asin kan mantika, basta adda aramaten dagiti anak ta. Ay wana, uray kasano ti kinarigat ti panagbiag, saan ta nga ipalubos asaan da makagraduar iti kolehyo. Iso nga aramidan ta ti amin nakapailan ta, tapno maisakad ta ti panagadal ta. Bakit? Oy, Jimboy, husto pa'y lang dahit apa nag-review. Mapanta pa iji kantin. Intaag merienda. Sige lang, Remina. Sa anak pa'y ngamin na mabisin. Ag-review akpay. Taamangan no agpakwis man ni Sir Inton madamdama. Sana all, nagagat nga ag-review. Angam amo, bilibak man na talaga ken ka. Taapay mo. Mas daawak nga rod no sa dino ti pangalalaam iti kinagagat mo. Siyempre, ti pamilyak Amumot no kasano ti kinarigat ti panagbiag mi. Saan ka di? Inaldaw ngagsaksakripisyo dananang kentatang ko. Tapno maisakad dalang ti panagadal mi ngagkapsat. Diyak kaya't amasayang dagita sakripisyo. Iso nga igagad kumot ti agadal, Remina. Isu nga oray na bambannog kan, sigilat ta, kasta ka di, Jimboy. Wan tano jak aramidan ti kasta. Jak mo't matungpal ti arapaap ko amang yaon iti pamilyak iti kinarigat. Bilibakon at talaga ken ka, Jimboy. Kuma, agbalinak mo't akas ken ka. Amom Remina, saan amasapul nga agbalin ka akas kanya? Tinapatag, agpadata nga at darason na. No apay nga igagaad ta ti agadal. Ket awan sa bali, no saan adag iti pamilyata, Remina. Anyang iti inlutom apang rabyan tamanong. Sana ka nagluto, tadapay mo't dyan nabati idi agsapa. Isuday jayan ati si Daam. Kat si kangay, nangan kan ayamanong. Nabsugak pa ading. Ibusunday jayan, taamangan lumabanglas. Sayang mat. Wen, mga anak to inton madamdama. Palpasak pa'y dagiti requirements ko iji school. Sige, umunaak nga rodan ang maturog. Nagsapa ka matan ang maturog manong. Wen tamasapak manen amariing inton bigat. Domingo mat inton bigat. Adda aya klasem? Awan, ngam pumarbangonak. Tamapanak makikumboy di palengke. Isupay mo't apang allowance ta titangdan ko. Anya nga ta, numapanak mat makitangdan nga agugas iti carrots. Kat si ka Sige, ta-text ko man ni Manang Sita.
Barang agsapsapul da pa'y ititangdanan da. Isupay mat apang allowance titangdan ta, manong. Kaano ka ngagpasyudad, bakit? Inton umay alawas to siguro lakay. Makitangdan kami pa'y ngamin kini Mari Perlita ijay ayanda Boss Andrea inton bigat. Isapsapam tungarod nga ibaga. Noon niya nga aldaw ti ipapan mo, tagburasak man iti kay Mito. Sayang mo. Matintin nagdalaang di ta arubayan. Burasam apang lako, wano para kadagiti anak ta. Para kadagiti anak ta, bakit? Mayat kumaapang lako. Ngambasit mat. Sumagmamanulaang matibungan na. Ang mga nooan pa'y kagudwa sa ako no maburas amin. Nagimot nga roday ta akay Mito. Saan akas kadagiti dadduma akay Mito nga ado ti bunga na. Ay kad talaga akas ta. At tanto pa'y tao anaimot. Day tanto lakit din kayo. Ah, sa bagay ah. Kapag gusto, mabalintumot yung dagiti mula kapit jay. Oray dya pipino, mabalintumot tan. Mangalakan tumatlaangan. Naimbaglaang mat nga abasto dagiti anak tayo dya syudad. Tapos saan nga isupay agat gatangan da. Wow! Congratulations, Jimboy! Si ka man ang titapuan iti klase tayo. Thank you, Remina. Ngam amom, sa anak matkat ngagbalin atapuan, no saan aga po iti panagsalukag, panaganos, kan pamati ti tao kanya. Banag apag bilibak unay ken ka, Jimboy. Idol! Ha? Sika talaga, Remina. Iti kinaad-ado ti nagdala ng arigat, saan ka abasta si Muko? Wan amumatan. Ara-aramidag da ito San lang para iti bukod ko nagbaligi. No di kat para iti pamilya. Kanayon mo nga ibaga para iti pamilyam. Panagrik na kat ada pagdaldalanam. Husto ak ka di? Husto ka, Remina. Ngamin, jak kayat nga aging gatong palbiag ti pananguyo-uyaw. Kan panang tagtagibasit ta kanitatang ko. Anya ti kayat mo asawan, Jimboy? Adda ngamin dagiti baknang akabagyan mi. Ket nagkasapulan da iti tulong. Nitatang ko ti kanayon da nga ayaban. Libre. Awantang dan na. Ngam idi nitatang ko tagkasapulan. Di da man laang pulos tinulungan. Imbes at tulungan da. Saan ta inuyaw? Tinatkatawaan. Kan indadanas dakit dipay. Hay, una yan. Sobramat ang tikasta nga inaramid da kanitatang mo, Jimboy. Naku nampay, Remina. Iso nga inkarik iti bagik. Adumteng to ti aldaw nga ipagpanakkel ko ti amak. Panag nakakadakwada. Asaan nga iti estado ti panagbiag ti pangrukudan iti kinapateg ti maysa tao. Kat siguradwag, adidan tumuten matagibasit pa iti pamilyak. Mamatiak ang mapasamak to dayta, Jimboy. Kas kunada nga rudan, ti tao am ay ruruman, Diyos ti manaraken. Agyaman na, Remina. Amo, adupay ti rigat a pagdalanak. Ngamin, rugi pa'y laang da ito Ngamkit di, maawat kung tumot laang ti gungkunak, kat da ita ti diplomak. Isunto ti isagot ko kadagiti dadakkel ko asaan asim muko, kan naupay iti rigat tapno makaturpo sa klaang. Congratulations, Jimboy anak. Si kagayan titapuan iti klase yo. Agyaman tatang. Amo mino kasano ti panagsalukag mo anak ko. Makit-kita mitirigat mo nga agad-adal. Kastamot ten ti panagpuypuyat mo tungkal rabi. Ngam oray no kasta, awan nangag mi areklamo manipod kan ka. Ipagpanpanakkel ka unay, manong Jimboy. Idol! Di mo lang amo, no kasano ti kinaragsak mi kininanang mo anak ko. Diyak pulos ni damnama amakitak ti kastoy abaligi ti pamilya tayo. Uray saan kayo pa'y mat anakaturpos iti kolehiyo. Amin dagitoy, kat para kada kayo tatang, nanang. Para ken kaday ta anak, ngamin sika mat tinagsalukag, gen sika tinagan-anos. Agyaman tatang, nanang. Jessa ading ko.
Ngam amoyo, no saan aga po kada kayo? Sa anak mo't ang nagtapuan iti klase mi. Ay sus, pahambal ka pala ang matmanong. Di ko namkit di, talaga nasirip ka. Sana all. Wen nga rod, Kat uray mo't sika, kanayon nga adatap mo iti klase yo. Saan ka de? Tapwak amanong. Amok nga yung uyawan, katkatawaan, kan tagtagiba si tenda ti pamilya tayo. Kat tinasakit, ti mismo pa'y akabsat ken ka na kanyo ti mga aramid iti dayta. anak. Pudnumat, saan ka din nanang? Tatang? Ay, Jimboy. Tunggal anda ka sa pulanda. Da kayo akanayon ti sa pulanda. Da kayo akanayon tayabanda. Ngam idi da kayo tagkasapulan. Anya tinaramid da. Kinatkatawaan da kayo. Saan nyo matadaw-dawatan ti kwarta? Ut-utangan nyo mat. Ngam uunayan ti kasjay anamay anta kada kayo. Nagsakit itirik na, tatang. Mala, gusto daytan anak ko. Wanmat nga min manong, bay amon, tinapatag, saan da tayo adinangran. Agiskwela takit di anaimbag, iti kasta, makaturpos tan tumat. Wanading ko. Talaga kasta teramidan ta. Manipod ng ngag nakitak ti panang tagtagibasit da iti pamilya tayo. Inkarik mo't iti bagik. Nga igaid ko ta agadal. Iti kasta. Saan da tayon ton at tagtagibasitan? Amok an sayahat ka tao tatang. Kat awan sa bali apang panunutam, no saan ang ti pagsayaatan laang ti pamilyam. Ay na, urayak la makasangit ang makangagiti tayo ta, Jimboy anak ko. Kas itinakon-akon, rugrugi pa'y laang daytoy. Ikarik, iyaon ko itirigat ti pamilya tayo. Kat saan da tayon to na basta tagtagibasitan latan, tatang, nanang. Patyak amatong paltumot laang dagita nga arapaap mo anak ko. Basta agtalinaed kayo laang kumaan na pakumbaba. Kang runaan iti amin, di yuliplipatan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Dayta kumatikan ayon alaglagi penyo, anak ko. Masaksakitanak tunggal makitak wenno maimatangak ti kasjay apanang trato da iti amak. Nakurapay kami laeng ngamin, isu atagtagibasitan da kami. Ket ti pagsakitan tinakam ko, mismo pay akabsat ti amami ti mangararamid iti kasta. Katawaan da kami pay kitdi, numapan kami umutang, ngem no isuda ti adda kasapulan na iti amami, alistuda. Isu a challenge met kada kami nga agkabsat daytoy, tapno igaad mi ti agadal. Ket sapay lakuma, tamakalpas kami met iti panagadal mi. Iti kasta, saan dan tumeten abasta tagtagibasitan latan ti pamilyami, gapo ta saan anakaadal dagiti dadakkel mi. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Jimboy. Ken ka pagayam, Jimboy. Itultuloy mo laang ti kinagagat mo nga agadal. Kastameten ti kinasayaat mo a tao. Di mo ipalubos at ipanang tagtagibasit da iti pamilyayo ti mangdiktar iti biyag mo. Ikatem ti sakit tinakam iti kaunggam. Usarem ti kinasirib mo nga agbaligi tapno mapasayaat mo ti pamilyam. Ket inton makaadal ka, agbalin kan tumet nga inspirasyon kadagiti dadduma. Kang runaan iti amin di munto aramidan tikas iti inaramid da iti pamilyayo. Agtalinaed kalatta a napakumbaba tapno ad-adda a mabindisyonan ka. Kunada nga rudan ti tao a mairuruman, Diyos ti manarakan. Alakastan pagayam, Jimboy, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tayo drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Jomar ti Nueva Vizcaya. Kastoy man,
ti kunana. Dear Miss F, jak mabain amang ibaga, ang nagkapuak itinanumo, wano marigrigat a pamilya kunak manlaangan. Ta isumat ti pudno. Saan kami abak ng iti kwarta ken sanikwa. Awan nalawa adagami, ket dimmakkel kami a makitaltalon laeng. Ngem makunak abak nang kami met iti ayat, ragsak ken nasayaat apan nursuro. Ti pagtayakan ti nakistoryaan ita ket may papan iti padas ko itinagan ni ayat. Adda iti first love ko, iso ni Aileen. Inayat ken impateg ko daytoy. Renespetok ti kinababae na. Agpadalaang met idi ti estado ti panagbiagmi asang kasapol sang kasakmol. Ngem oray kasano ti kinarigat ti biag, inkarigatak latamet at tinulungan iti panagadal na. Ngem daksanggasat takaslaak laeng nangibeleng iti kwarta. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Kamaudyanan na. Nadan kami mutlaangin iti oras ngagsarak kina Eileen. Dandanin sa amin tan makabulan asan kami ang nagkidkita. Kasano, kat makumikumot ngamin iti pagadalan da. Sakit busy ak mat iti trabaho. Angam, mawatak mat kit iti tinobyak. Anya ngay nga rod, kat umatanimot tan ti panagturpos na. Ne, isun ti sumungan. Pasensya kan, no medyo nabayagan ka na guray, Jomar. Okay lang, Eileen. Mala, agtugaw kan tagorder ta iti kanenta. Saanan? Ha? Mabitak lang. Adda nga min lakad mi kadagiti gagayem ko. Indagas ko lang daytoy. Ni, anya nga iti linaon da ito a paper bag. Ha? Ne, dagiti mat inregregalo ken ka da ito eh. Juan, isublikon, Jomar. Anya? Agam apay? Gapot na awanin tirason tapno idulin ko pa'y dagita. Anya? Ne, saan ka maawatan, Eileen? Agbrektan, Jomar. Anya? Sorry, ngam saan kan nga ay ayan. Ne, di ka kumamat mangrabak iti kasta, Eileen. Saan ak amang rabrabak, Jomar? Seryoso ak iti bagbagak. Angam apay, at ka din mati nga inaramig ko. Awan, Anya nga ron, at ka din sa balim. Insukat nak ka din iti ububing, kasta nga ni, ha? saanan anapatagday na? Basta agbrektan. Kat manipod ina, ang asim ta din akong itetext kan awagan. Sige, mapanakon. Bye. Saan, Eileen? Di na kumamat basta panahon latan. Agsubli ka dito eh. Eileen! Mayat gayam ti uminom ha. Angam. Nagsakit gayam. Nagsakit gayam ti mapaay kanayat. Nagsakit gayam ti maibrik. Ay ayatan ka unay-unay, Eileen. Ang anyan takas to'y matgayam ti isubad mo kanyak. Nagsakit. Ano mas pingi iti kinasakit na. Kasano pa'y itandag iti ado a plano ta. Kasano pa yan? Tainbrik nakmaten. Dito'y gayam, ti balayaw. Imbag man, tamaka ang angis kayo pa'y iti kastoy a kinabaset ti pagtaangan yaw, Anita. Ha?
Talaga gayam ang mata pobre kiina ni Aileen. Kunamitlan asinon ngagsasaw. Adda ka di bagbagam, Anita. Ay kwa, awan. Kat no jakmat nagsasaw. Nangag mo aya ang nagsawa. Makitam dayta. Di mo pa'y amu matimang respeto iti bisitam. Ha? Madam, kunamot Ay kwa. Pasensya kan, madam. Ang apay ngamin aya nga imay ka dito'y basit abalay mi, madam. Awan mo, KJ. Umay kula ang ibaga ang maragsakan ngamen, nagwinaswasan da Aileen kini Jomar. Anya? Sigurado ngamen, nga awan na saya at apagtungpalan ti anak ko. No ti anak mo ti pakiasawaan na. Isuan na saya at magtanagsinadan. Sige Dahil lang ti umay ko ibaga. Sige, mapanakaw. Anak, Da kayo matgayam, nanang. At da ka di ba gayo? at dalaan ko masalod-sudakan ka, anak ko. Anya day dyan, nanang. Pudno ka day, anagsina kayon kin ni Aileen. Owen, nanang. Taapay mo't ngay, anak ko. Diyak amo, nanang. Awan mo't imbaga na arason. Basta ti ko nana. Saan nak ka nun ngay ayatan? Nakasarak siguro na iti katawanan na. Sa nakas kanyak alakayin. Nagalas kat ti kasta nga ugali ti babae. Kalpasan ti panang tulong mo kan ko, ana. Imbreak na kalaktan akasta. Wan nga ron, nanang. Awanan ba inday nga Aileen? Awanan utang ana imbag anakam. Di na mula pinanunutan dagiti sakripisyom anang papadal kan ko, ana. Di nalaam mo amas inununampay ti pang allowance na ngam ti bukod mo apagragsakan. Bayan yun, nanang. Anya nga ron. Talaga siguro asan ada kami tinaituding para iti tunggal maysa. Angam anak, ipalubos mo latta ka din akasta. Awanin maaramitan tayo, nanang. Jakmet kaya't apilitan ti tao di na kong kayat. Jomar, anak. Sige, tasumre ka ko ni ti trabaho. Sige, anak. Agan-anad ka iti panagmaneho mo. Wan, nanang. Sige, inakon. Jakpulos ni namnama, akas lang gayam ti pagtungpalan tinabayagan a relasyon da Jomar ken Aileen. Ay, wan nga rod lakay. Agul uli maglaang ti anak ta. Nga mariknak ti kastaunay apan nakapasakit na. Nukas jay a maibusan ni Aileen, ni Jomar ti kanayon at tumulong kan kuana. Uray no marigrigatanen ti anak ta. Magaramid latay ti pamuspusan, tapno at dalaang mayawat na kin Aileen. Ita, kastoy lang gayam ti isubalit na. No maminsan, makunak ana sa isaya aten anagsinada. Ngamin, jak magustuhan kitabas ti dila ti ina ni Aileen. Subirbiyada lang arudan, matapobre pay. Madlaw aman nakiapa. Nakunampay bakit? Kinapudno na, damo ba'y lang, saan akong apabor kin ni Aileen. Husto ti atap ko, asaan ang mapagtalkan da diya babae? Like mother, like daughter. Ay, talaga akas ta ti biag lakay. Anya ngay nga rod kat saan tayo mat akontrolado dagiti pasamak. Ang may salaang ti sigurado. Anya day tabakit? Amo kan mamati ak nga adda na pimpintas a plano ti Diyos para iti anak ta lakay. Ay wana, pag-check adumteng tumot lang ti panawain. Amasarakan na ti babae apudpudno amang ipatag ken mangilalaken ko ana. Jay babae a deserve na tinapudno a panagayat ti anak ta. Bakit? Manong Jomar, Apay, naibos ka din ti allowance mo? Ibagamlaeng atay kan ka ading ko.
Nan, ikanak nga rodan iti allowance ko iti makalawas, Manong. Anya? Uy, agtala ka man, Dani ka. Kat no kahit itid ko lang ti allowance mo iti kalman. Ay, anya. Di ka man mangriro. Ang puwera angaw, Manong. Saan kan samatan nga agin ina na? Puro kamatan overtime. Agina na kamat Kat agin inanaak mo ading ko. Saan mo lang ang mapampansin? Tabi si kay ti panagadal mo. Di na ka di pa kadalagan. Takabailak ti bagik. Ipa may samkid di ti panagadal mo. Iti kasta, makaturpos ka. Katuan mat. Di ka agdanag. Tatalagamat nga igagaad ko ti agadal, Manong. Kandi ka agdanag. Ta sa anak akas iti ex-girlfriend mo. Ha? Peace. Sika talaga, Dani ka. Sa bali man ang dinagturungan ti saritaan ta. Joke lang, Manong. Ay, gayam. Si kanto ti kayat ko amang imarcha kanyak inton graduation ko, Manong. Anya? Ne? Sana. At dabay mo dananang kanitatang. Isuhutan to at imangi martyaking ka. Anak, sikati ng paadal iti kabsat mo. Iso arumbeng na laeng nga rod, asikati mangi martyakan ko, ana. Anya? Ang nanang. Ay sus, awanan ti adupay arason, Manong. Basta sikat ti kayat ko amang imarcha kanyak inton graduation ko, Manong. Manong Jomar, thank you Iti anya ading ko. Iti panang paadal mo kanya. Kastamatan kadagito'y asagana. Amok nga inyornungam daytoy. Basit lang nga ba nagdayta ading ko. Tinapatag, nakagraduar kan. Wen, Manong, kat utang ko amin daytoy kang ka. Nuawan ka anang tultulong kanya sa anak mat ama kagraduar. Anya pa lang tararamidan nyo di tangag kabsat. In kayo mo't mga na. Wunmat nga agpayso, anak ko. Itay da kayo pa'y nga urayan ijerwar. Wen mat nga agpayso, Manong. Intamat manganan Ha? Ay kato na. Ang umsakbay na. At dapat kahit kung ibaga ka na kayo. Anya da ita, anak ko. Impadas ko tinag-apply dyan Dubai. Kat kasi ti apo, naawatak man. Dubai ko nam, anak ko. Wen tatang. Kayat mo asawan. Agabrod ka. Wen nanang. Nay. Kalaat sa na ita apanggadang mo Kinapudno na. Nabayagan da ito yung plano. Isumat lagayam akanayon ka abisi. Tagayam, as-asikaswamon ti papeles mo nga agabrod, Manong. Wen natin ko. Talaga ajak imbagbaga aging ga sa anak asigurado. Ay no talaga aday ti pangadang mo. Saan ta ka nalapdan, anak? Basta ganamnad ka ijay, why? Kang runaan iti amin, di mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Iso ti agbalin nga armas mo iti amin akarit ti biyag, anak ko. Nang runa inton addakan ton iti adayo alugar. Wala nang, tatang. Aramidak da ito san lang apara iti bagay. No di kat para iti pamilya tayo. Kasla ni Manang Aileen DJ Wen, ni Manang Aileen agpayso. Ang pukawak man. Manang Aileen! Manang Aileen! Nagdardaras matan api manaw idi nakita na. At damot kadwana. DJ nga tati asawa na. Hangam aguray ka. Apay ngay akas jay matan tilangana. Saanan akas la idi aseksi kan blooming. Kasla pimakat. Kan naglusyang matan. Baybay akman laangan. Tinasayaat, agawit akit din. Sigurado nga urayan da kung dananang kinitatang ijay balay. Nagatang mo mailaang ka diti pagpagatang ko. Wananang, atoy. Agyaman na kanak ko. Kat kumusta nga iti kunam nga inasikasom,
Nalpas mo ka de. Ay, saan pa'y nga rod, nanang? Agsubli ak manen inton bigat, tada pa'y isubmit ko a requirements. Kasta aya. Wa, nanang. Aywan gayam, nakitak ni Manang Aileen ijay mall itay. No kasta, nagkita kayo. Ti kayat ko asawan. Nakita na ka? Nagsarita kayo? Saan tanagdardaras mo't api manaw idi nakita na. Mabain siguro Iso nagdardaras api manaw idi nakita na ka. Nalabit akasta, nanang. Ang amuyo. Jak malipatan tinakita alanga na itay. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Saanen akas iti sigot ti kinapintas na. Kaslabi maket, kang kaslamot ten naganak iti may sa adusena iti kas di alangana. Ay katawan siguro igatang nan iti pagpapintas na. Saan kanumo ngamin nga ikan ti asawa na iti kwarta? Kwarta na laeng kanu ti kwarta na. Saan laeng adayta? Iparit na pa ikanu arumwar no saan da nga agkadwa. No kasta, iso nga rudye nakitak akadwana. Kaslalakay mo't. Wen, lakay abak nang. Gumkasla kunada nga adda asawa na. Jakla ang amua, nupod no day taada maganak ko. Ay, sayang talaga ni Manang Aileen, nanang. Saan mo arumbeng asayangan ti kasya a klase ti babae? Naimbagkit di nagsinadakin ni manong mo. Tano saan? Amangan no aging gaita ket pagkukwartaan na pailaeng ni manong mo. Kumusta mo't nga ta ni Jomar ijay Dubai, lakay? Wan gagpaiso bakay. Medyo nabayag matan dyan na udi nga imawagan na. Wen nga rod, saanen akas la idi kasangsangpet na ijay akanayon nga umawag. Kanayon na pa'y nga ibaga idi akailiw na tayo. Sangkay baga na pa'y idi akayat ng ti agawid. Ngamita, dandan saan pa yan nga umawag. Nairwam siguro moten Mabali na kasta bakit. Hingaburay no saan akanayon nga umawag. Pagyamanan talata, ta saan mo't nga agkurukurang amang ipawpawit iti allowance ta. Husto kalakay. Sapay la ko mga rod ata okay laeng jay anak ta ijay abroad. Masigurado ka kasta bakit. Tanod daman parikot na. Sigurado nga'y mawagan da jay. Sa bagay. Tinasayat. Taimingam tuman kit dingag paiso. Numalpas ti trabaho na. Awagam tuman ni Jomar. Kumustaan taman madya anak ta. Bakit? Lakay! Lakay! Umay ka! Umawawag ni Jomar! Aya, ay katanya pala ngay ti kukaam. Sungbata mon Aday tanti anak talakay. Hello, nanang. Tatang. Hello, anak. Hello, Jomar anak ko! Ay na, limok mo ka. Isaya. Saan mat Nabayag laeng ngamin adidak nakita. Iso ako na yung alimok magak nanang. Ay saan? Talaga alimok mo ka anak ko. Ang bagbagay mo. Ad-adda atim maar ka. Budno ti kinuna ni nanang mo, anak ko. Sapay awan ko kwartak ita nanang. Apay, awan plano nga agbakasyon, anak ko. Unmat ngagpaiso, anak. Ibagam laeng no kaano ti panagbakasyon mo. Tano ka sa pulan amang litsunak ititarakin ko ababoy. Aramidag. Ay katuwa na, tatang. Bayan nyo, taumadanin ti panagbakasyon ko. Agpaisaw, anak ko. Wala nang. Agbakasyon ako na iti mabiit. Awagan kay to inton maaprubaran dagiti papeles ko. Ay na, nagsaya atin no kasta anak ko. Kamaudyanan na. Makita kan makadinada ka manan, anak ko. Kailiw da ka una yun, Jomar. Jomar, anak?
Jomar anak kau. Una lang, tatang. Siya nga ron. Ay na! Ay na, anak ko. Welcome home, Manong Jomar. Agyaman ang ating ko. Ayun gayam. Adda kaduak alagawid. Ni Marian, girlfriend ko. Sweetheart, isuda ti dadakkel ko. Isumat ni Danica. Ti kapipintasan akabsat ko. Hello, auntie. Hello, uncle. Hello, Danica. Maragsakan ak makakita kan makaamam mo kada kayo. Hello, Manang Marian. Kamaudyanan na. Nagkita tamatlaangan iti personal. Adayo gayam anapimpintas ka iti personal, Manang. Anya? Sika talaga, Danica. Bulaan nakman ako nakon. Saan mo't Manang? Pudno ti ibagbagak. No kasta. Agam-am mo kayon kin ni Marian, Danica. Wan nga raw. Wen tatang, nanang. Nakita ngamin iti Facebook, akinablaawan ni Manang Marian ni Manong iti happy birthday sweetheart. Isu akinulit ko ni Manong Jomar. Nagam-amuan nyo mo't nga yanak ko. Ijay Dubai, nanang. 2 taon matin nga gayan ayat kami. Kat napagnumuan mi agsimpa kami. So nagawin kami. Tapno umay kami agkalay sa dito'y Pilipinas. Itapay laang, kablaawan kayon Manong. Manang. Agyaman ak, Danica. Welcome na welcome ka iti pamilya may balasang kao. Agyaman kami, takinayat mo ti anak may nga uray na numu kami laang a pamilya. Kamaudyanan na. Nasarakan matlaangan ti anak ta ti babae aparakan ko ana, lakay. Naku namon bakit? Kita ma'am, maragsakan ak unay para kini Jomar. Ay rumbang na laang alakay. Uray siya. Maragsakan akmat para iti anak ta. Isumot lagaya masan unay nga umawawag, ta saanin amalidliday. Ngamin, adan mang parparagsakin ko na ijay Dubai. Wen nga rod, deserve ti anak ta ti agbalhin a naragsak, lakay. Ay wala, ang maguray ka. Malagip ko ni Aileen bakit? Kumusta mo't nga tanday di a babae? Jak amu Aging gansamot ita kat awan pay laang trabaho na. Ken kasla kunada mo't idi nga artek kano jay nakiasawaan na. Aya, ne, kunak man ko nadabak nang. Wen, baknang kanu nga rod, ngem babaero kanumot, di na kanu kayat apagtrabahon ni Aileen. Ti kayat na, agyan laang kanu iti uneg ti balay. Saan laang nga dayta? Dandan inal daw kanun sapay abugbugbugan jay asawa na. Ay sos, kasimot nga rod ano kasta? Gungguna na Rumbang na laang kan kwa na ti kasjay. Nakarmamot siguro na. Ha? Awan tumo ngamin utang na anaimbag anakam. Anya ngay ita. Ay, kita man lang agpaiso ti biyagan niya bakit? Uray no nakaadal ka, no awanan kamot iti mudo, kandi mo amo a disiplinaan ti bagem, awan tinasaya at amapasamak ken ka. Ay wun Oray no awan met nagadalan, wan no inturpos mo a kurso, no ammom ti dumiskarte, kan ammom ti mangrespeto iti padam a tao. Sigurado a bendisyonan nakatiapo. Tinapatag ita bakit? Naragsakan ya anak ta. Un lakay. Oray kasano ti pan nakapasakit na ide. Naaramid na latamot ti bimangon. Pinili na tinagpatuloy iti biyag. Ingaid na tinagtrabaho. Kat ita, makunak anabaligi mutan ti anak ta. Saan laeng aday ta? Nasarakan na pa yun ti babae akatakunay-nay na aging gatong palbiag. Awanen tikid dawakpay iti Diyos anamarswa. Ngamin, makunak anaragsak ti binukalmi a pamilya kani Marian. Adamatan maysa nga anak mi,
kat agnanaad kami ita ditoy Dubai, ta ditoy met ti ayan ti trabaho mi nga agasawa. Agtrab-trabaho kas may sa nurse ni Marian. Idinto ta may sa akmet a chef cook iti may sa a restaurant ditoy Dubai. Awan matandamag ko kani Eileen, kan may sapay sa anak matan nga interesado ken kuana. Ngamin adda matan bukod ko a pamilya. Kaasi ti Diyos na bigsapay mat dagiti dadakkel mi. Kinapudno na kagapgapo dalaang mat anagtor ijay Italy ta ijay mat ti ayan ni ading ko a Danica. Nakiasawa ngamin iti maysa nga Italiano, isuan nala kadalaang tinangilakad iti papeles tapno makapasyar ijay dagiti dadakkel mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Jomar. Ken ka pagayam Jomar. Ti may bagak saan mo aliplipatan no siya sino ka. Saan mo aliplipatan no kasano ka anang rugi. Kang runaan iti amin, saan mo aliplipatan tinagapwam. Itultuloy mo nga rod ti agbalin a nasaya at atao. Tipudpud no abaligi kat saan laang amaipakita, babaan iti estado ti panagbiag mo ita, no di kat ti agtultuloy a panagpakumbaba, kabayatan a sumaysaya at ti biag ti pamilya a binukalyo nga agasawa. Alakastan pagayam Jomar, kat pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod kanipagayam tayo Amia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ti pakasaritaan ngayon nakibinglay ita kat may papan iti ikit ko. Iso ni Auntie LV. Ti baak akabsat ti inak. Uray saan ang nakaturpos iti panagadal na nagagat ken na diskarte. Iso nga ado ti naipundar na. Adalugan na. Ado ti sanikwana ken adadakkel abalay na. Baknang ama ko na. Iso na laeng taawan pulos gayem na. Ken uray dagiti mismo akakaanakan ken kakabagyan na adayo terik na daken kuana. Nuapay isuman tinak istoryaan. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Adda nga ni Auntie LV di tabalay na nanang. Adda mo, tanak ko. Madama ti panagkape na itay limabasak iti paraangan na. Mapanak pa'y nga rod iti ayan na nanang. Apay ijay, anyaman ti aramidam iti balay ni Antim aya. Makiusarak iti computer na nanang. Adda nga min ti homework mi. Kat kasapulak ti computer tapno maaramid ko. Dayjay laeng ano usaran na ti computer na. Mapanak lataan nanang. Di bali ata saan mo't amabayag dayjay. May sa oras laang nga aramidak no kwa. Ala, mapan ka ah. Kitaam laeng taamangan no addaman mapukaw ijay. Kat sika ti mapabasol. Awan pagdanagan yun nanang. Ta sa anak mo't nga agtatakaw. Amumot ni Antim no maminsan anak ko. Di kay madanagan nanang. Sa anak nga agaramid iti pagsakitan ti ulo ni Auntie LV. Makiusarak laang iti computer na. Dayjay laang ti gagarak nanang. Naimbag nga aldaw yu, Auntie LV. Si kamat manen Mia, anya ti gagaram. Makiusarak ko mamanen iti computer mo, Auntie. Apay, ada manen homework mo? Adda, Auntie. Ang mga numaurasan ka manen ah. May sa oras laang, Auntie. Mala, sumrek ka. Agawa am ti mga ramid. Tausarak mo ti computer ko inton madamdama. Agyaman naklaunay, Auntie. May sa oras lang ah. Uwan, Auntie. Orasan ka. Tama nga numaliwayam. Kat mapanmanan ti mano nga oras. Kumusta ngay? Nalpas ka di ti homework mo anak ko? Nalpasan nanang. Ipaprint ko laangin inton bigat. Anya ngay timbagan ni Antim ken ka. Awan madkat di.
Ngam adda ti madlaw ko kan kwa na nanang. Anyamot day ta amadlaw mo anak ko. Saan laang ngamin anam na minsan anadlaw ko ti kasjay kat. Anya day jay aya. Anya tinadlaw mo. Tunggal mapanak iti ayan ni auntie. Ilamang na titinapay kan prutas. Ha? Nakitak day jay nanang. Namin ano adarasan. Ti ipagarup na siguro kat dagi jay tigagarak ijay balay na. Amang ano na misinterpret mo laang anak ko. No na misinterpret ko laang. Apay nga rod akas jay akanayon nanang. Apay nga ilamang na tunggal addaak. Kasla mapilpilitan pa yan amang ipausar iti computer na kanyak. Di mo latan ikaskaso no anyaman tinakitam anak. Irespetom latan ni Antim Elvi. Takabsat ko lata day jay. Iso akagura dagiti kakasinsin ko. Takas jay nga minanang. At dala siguro pagdaldalanan na asaan tay nga amo. Iso akas jay anak ko. Pasinsya am ni Antim. Kas jay at talaga ti bumakot. Nangigkuti saritaan nyo iti anak tayo bakit? Jak nga rod ang mulakay, no anya ti isungbat ko kan kwa na itay. Saan langan ni Mia tinakadlaw iti kasyang aramid ti kapsat mo? Ore dagiti kasinsin na. Daddo makabagyan nyo kan ore dagiti kalugaran tayo. Jak man amo iti daydi akabsat ko lakay. Isulaang mantikas jay kada kami ngagkakabsat. Iso nga awan na pulos ti gayem na takas jemat ngamin ti ugali na. Saan lang nga imot nakais-istrikto pa'y. Ikararagan tay latta, bareng malawlawagan ti panunot na lakay. Sa pala ko mata baliwan na tikas diyang aramid na. Nangro na pa'y kat awan mo't bukod na a pamilya. Day tapay ti may salakay. Amangan no nagiti kaanakan na nga imutan na ti makatulong to kenkwana, no dumteng ti aldaw adinan kabaalan tag trabaho. Inyag ko te kamote nga order ni nanang mo, Mia apaw. Agyaman naklaon na yapong. Binayadan ka din ni nanang dagitoy. Wain, nabayadan na yun. Urayak ang mapan ka itayan niya Antim nga ilve, ta itad ko kumakin ka. Ngam awan ka mo ta nakitak. Saan kan samot ta na mapan itayan niya Antim, apaw? Saanan takas jay matitrato ni Auntie Elvi kanyak apong. Apay, anya tinaramid ni Antim Elve. Kasla di na kaya ti tumulong apong. Saan laang adayta? Tunggal mapanak ijay balay na. Kat ilamang na titinapay kan prutas. Sipod pa'y edi kat kastan ti istorya amang manggag ka may papan ka ni Antim. No pa'y kasta, si kalatan tagpakumbaba apaw. Di ka agimulay ti sakit tinakam kan kuana. Wen apong. Saan kayo akap-kapin ano? Ang friendly advice lang apaw. Kas karuba, kas kalugaran yaw. Maawatak ti kayat yu asawan apong. Di kay madanagan, tauray kas jay ni ikit ko, at dalat tamat na batbati a respeto kan kwa na. Oh, kamote para kan ka, Elvey. Uray saan mo nabayadan ta reject day ta. Ibati yu pa'y lang di tata. Saan ka abisay? Apay ka de, da masapulyo. Saan mo't ngaminan nga umay dang iti kaanakam dito'y ayan mau? Anya kumaita, no saan da nga umay, tata. Awan mo't ket day? Naibagaklaang atay sumot ti madmadlaw ka. Umay daman kan saan, okay lang kanya. Awan na sakit abakrang ko. Di ka maragsakan no kasta nga umay da kasarungkaran aya. Kat no nakalalaaw da, no maururnong da dito'y balay. Jakmat kayat tinalaaw Kan may sapay, rawat da. Maibus ti abasto a ginatang ko, no kasta nga umay da dito'y balay. Sa bagay, awan mo't ngamin anak mau. Iso siguro asaan ka anay ruam. Ay wala, kagurak launay tinalaaw kan rawat, tata. Kumusta kan manang?
No imbay ka tapno umutang, awan kwartak Arlen. Saan a kwarta ti gagarak, manang? No saan a kwarta, anya nga road. Makadlaw mo't ngaminan dagiti kakaanak ka, manang. Naa, anyat kayat buwasawan, anya tinadlaw da. Nakita ni Mia nga ilamang mo ti prutas kan tinapay, tunggal umay dito'y balay mo, manang. Kat, anya ti parikot dita. Maditirik na. Naa, anya ko matipagsakitan tinakam na. Apay, isuna aya ti gimatang kadagijay. Saan akas ta, manang? Wano, agpaiso ti atap ko, amakan ti gagara na tunggal umay dito'y balay. Ne, saan akas ta, manang? Saan mat nga agbibisinjay ka anakam? Matlagayam kat, nagadupay laang mat nga ibagbagam dita. Nagapakanumot dananang kan Auntie Elvie, tatang. Nakadamagam mo, anak ko. Basta, adda nang ibaga kanyak, tatang. Iti ayan niya antim tinaggapuan ni nanang mo itay. Ang jak amungat dagayam dita nagkinaawatan. Awan na dakamat ni nanang kada kayo, tatang. Awan mo, anak ko. Di naman siguro kaya't amaamuan tayo no anya tinagsaritaan da. Maawatam latan ni nanang mo, anak. Kabsat na latan niya antim LV. Wen, tatang, amok matay ta. Nasayat mat nga no kasta, anak ko. Laskan nga agpakumbaba tayo. Tapno ti simple aparikot kat saanan a dumakkelpay. Okay. O sige, tatang, panawan kayo pa'y, tada na patag nga aramida. Anya ti plano manak ko. Nakaturpos kamutan iti kolehyo. Agaplayak sa amatan, nanang. Si kaman no anya ti kayat mo. Agmasteral ka no tigayim ko. Ngam no siya, masadutak, nanang. Adda kamutan iti husto nga edad. Si kamutan ti agdesisyon para iti bagim. Amumet, no may papan iti kakastabanag, kat awan amok ta sa anak mo't anak kaadal. Agaplayak laangan, nanang. Adamot tinalpas ko. Adamot siguro mabirukak at trabaho dita. Ado, ngam saan tay nga amo, no adamot laang ti trabaho a pasok iti standard mo. Addaday ta, nanang. Nagado a pagpilyan dita. Sa bagay mo't ket di sapay la kumata mabirukam ti trabaho a kapkap na kam, anak ko. Intaray da ni manang LV di ospital bakit? Ne, apay ka no, naan-ano ni manang. Diya ka mo Basta mapan ka kano ijay, tamapan mo kitaan. Imawag ni Mia kanya kitay. Adda kano imawag kan kuha na katrabahuan ni manang. Ay, una yan. Kaano ngay nga intaray da? Itay laeng, bakit? Awan imawag kan kaaya. Nabatik mo't nga rod ti cellphone ko. Kita amangan o na nag-miss call kan ka. Awan mo't amok asakit ni manang. Apay nga intaray da ija ospital. Amangan no adda saan tayo nga amu Nasaysayat no mapan ka ijay, tap no makasaritam ti doktor na. Kan tap no adamot lang mangibantay kan kuha na. Agpulasak nga rod, tamapan ko kitaan ti kabsat ko, lakay. Kasano ngayon dayta, sa anak mo ten ang makatrabaho. Saan kumapay aday ta ti panunuto, manang? Anya ti imbaga ti doktor, makarwara ko. Makarwar ka inton bigat. Ngam saan amabalin nga trabaho ka. Nasken nga aginanaka, manang. Ay, awanan no kastoy laeng. Di mo pilitan ti agtrabaho. Taamangan no anya pa'y ti mapasamakan ka. Maibusmeten at ti kwartak no kastoy laeng. Ay naman ang ti kwarta, masukatan pa'y dayta. Anyan ti kastoy ang mapaspasamak. Di mo istresan ti bagi, manang. Agkalma ka laeng ka di. Di nak maawatan, tasaan mo't asika ti adda iti sitwasyon ko. Maawatan ka, manang. Amok amasiksikuran ka iti mapaspasamak ita. Ngam adda ka asi ti Diyos. Laglagi pum ati kwarta, mabirukan pa'y dayta. Ngam ti biyag mo, may salaeng, manang. Kumusta ni Auntie Elvie, nanang? Kasi ti Apo, adamot nagbaliwan ti kasasaad na anak ko. Makatrabaho manan, nanang? Saan pa'y ang makatrabaho? Ngam at least,
Pimigsamot basit. Nasaya at mat nga rod no kasta nanang. Sapay la kuma at makarecover matan. At the maintenance na? Adda anak ko. Diabetic ni Antim. Kasapulan na ti agas. Kaasimot ni auntie. Madanagan nga rod. Ang mga numaibos ka no ti kwartana. Tinapatag akat agimbag da ito eh. Kastamot laeng ti kuna kanak ko. Ti kwarta kat mabirukan na pay. Ngam ti biyag na. May salaeng. Anya ti insungbat na ngay nanang. Saanan asim mong bat. Amangan no kayat na ti agnaad dito'y balay, tapno maasikaso yung matlaang. Imbagakan ko na, ngam di na kayat anak ko. Iso asyaklatan ti mapan iti ayan na. Ne, si kamot gayam day tamanang, anya ti gagaram, Anya ti si Dayo ading ko, mabisbisinak matan. at damat nateng dito'y manang, no kayat mo tinateng a. Makipanganak man pay. Mala, agtugaw ka, tamangida sarak iti kanam. Nilakay mo ngay, Adda na panan na manang, uray ni Mia, ada na panan. adda trabaho na ita manang. Alaman nga rod, igawan nakman iti kanak. Mabisbisinak launa yan, katawan mat naluto ang makan ije balay. Agawa am apakahit. Imawag ni Manang Cecil itay kat adada kanon ije sentro. Agawid tamot kit di adagosan niya. Depende Saan kun nga inkandado ti kusina? Ay, apay ngay. Saanen, tamangan numabisinan ni Manang, kat mapanunot na ti umay mangan dito'y balay. Sige. Irikap mulat nga roden tapno nalakala nga idurun na ka. Wan lakay, Andapay mo't nabati asida sanaya. at dapay lakay. Umdas mat siguro day jay akanan na no umay manen. Ay, naimbaglaang tasaan da nga inkandado ti balay da. Ay, kabalyo! Ay, da kayo Ay. mo't gayam day ta, Auntie Elvie. Ay, kwa kaanakan. Makapakigtot kayo, Auntie. Ne, pasensyakan kaanakan. Sige laang, ituloy yung timangan, Auntie. Saan ka nga agungaat? Ni, apay ko mga agungitak ngay. Mangan kayo latta di taa, di kay agbabain. Mga laaklatan iti kanak ije balay. Awan magayam ni nanang mo dito eh. Adda na panandaken tatang, Auntie. Mangan kayo latta di taa. Ay, kwa. Di kay madanagan, taag diretso ak iti silad ko, Auntie. Saan kay abuyain amang mangan? Imay ni Auntie Elvie dito'y balay itay nanang. Iso asaan mi nga inkandado ti kusina. Tamok nga umay ni Antim. Apay nanang, naibusan ti kwartana? Awan samot din anak ko. Pangalalaan na nga iti kwartana ita. Awan sapay mat pensyon na. Jak amo no adda pensyon na. Taado mo ti klase ti pensyon. Mabainak lang amin nga agsaludsod anak ko. Ay, nagrigaten ayati kasta. Awan pa'y mat kabalay na. Iso adi ka kumaagong unget no makitam nga umay dito'y balay. Ni, saan mat nanang? Agpaiso? Saan mo akagura ni Antim? Saan nanang? Nabayagan ang napakawan ko ni Auntie Elvie. Ay na, agyaman naklaunay anak ko. Agyaman naktamaawatam ti sitwasyon ni Antim. Inurar mo mo't nagiti pruta si Teref, Mia anak ko. Wen taamangan no umay ni Auntie Elvie inton madamdama tatang. Ay wan, saan mo't ngay may itay bigat? Sigurado nga umay tumaninday jay numarik na natibisin na tatang. Naibusamot tantin na po'y. Nagluto akmat itay tatang. Sidangay. Kumpleto tatang. Mala, isaga na mga rodan dita. Taday talangan mangan ti aramidan niya Antim no umay manan. Awan lakad yu ita. Mapanak itayan ni Uncle mo Henry. Si Kangay, anak. Agsubli akmanan iti trabaho tatang. Di yun ikandado ti balay. Saan tayo sumot ti bilin ni nanang mo? Nasaya at matngarod no kasta. Kaasin ni Auntie Elvie no maikandado ti kusina. Awan ti pakipanganan na. Sigurado asaan nga ikandag iti kaaruba tayo.
Saado matigumura kan kwa na. Niikit mo mat ngamin. Nakais-istrikto kan nakaimimot iti napigsapay. Iso ada jay. Uray nagiti kakabsat na kat gumura ken kuana. Datay lang mati makaano sa tumulong ken kuana. Ni, saan mo't anak naksayan ti makan dito'y lamisaan, nanang? Kastamot tinadanunak itay. Saan nga imbay ni Antim LV? Ni, apay ngay nanang. Jak amukan kwa na anak ko. Amangan no saan pa'y anangal daw day chay. Kunak ano umay dito'y balay itay. Inururay ko pa'y ngam awan mat nga imay. Amangan no mababain mat kan day chay. Day tamot laang ti mapampanunot ko anak ko. Mapan kailangan iti ayan na. Ituludan nyo iti kanin na nanang. Wanan mapanak inton madamdama. Addaak manang LV. Sumrek ka, ading ko. Kumusta kan manang? Di kamutan imimay ijay balay. Nakababain mo't ngaminon. Anya kumatipagbainam ngay. Nakababain kin ni Mia. Ang mga noan niya pa'y ti panunutan na no inaldaw ang mapanak ije balayaw. No may papankin ni Mia, awan pagdanagam, tanasaya at atao jay anak ko manang. Ay, uray nasaya at kanyak, kat makarik na akmatla ang itibain. Nang runa no malaglagip ko ti kinaimot, kan kinaistrikto kang kwa na ide. Ay naman nang dakamila ang ti kaasitgan ang mabalin mo apagpatulungan. No adda ka sa pulam, mapan ka laang ijay balay. Maawatan mi, takas-takat nga rod ti kasasaad mo. Saan ka mutten ang makatrabaho? Adamot gayam ni Auntie LV dito'y balay, tatang. Itay bigat da pa'y ngagsarsarita ka ni nanang mo, anak. Ludeng-denggag ti istoryada. Iso lang nga iso. Gagangay na tatang. Husto mo't kit di, tapno makapagbanding da nga agkabsat, tatang. Ay, wala. Manimot no agpupok ijibalay na. Uray ka sa nupay ti kinaimot kan kinaistrikto na idi. At dalatamot nakairanudan tayo kan kwa na tatang. Nang runa kanyak, takanayo nak amakiusar iti computer na idi. Well, saan tayo ang mailibak na ita, anak? Ay, nangal daw kayon, tatang? Nalpasan. At na ba ti abangos di tanong mabisin ka? Sige, mga anak mat nga rudan. Mapanak mo't itayan dananang mo. Tamakimari te sakman mo't. Uray ulit-ulitin na ti istoryada. Saanan ang makatrabaho pa'y ni Auntie LV. Kat no kasta akasapulan na ti makan wenno uray anya pa'y aklase ti tulong, iti ayan mi ti pagturturungan na. Saan mi met nga ipaidam dayta, ta silulukat met ti balay mi para kenkwana. Adalat tamet dagiti gundaway a malagip ko ti kinaimot na, nang runa idinapigsapay daytoy. Ngem tunggal makitkitak ti kasasaad na ita, makarikna akmet iti asi kenkwana. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Mia. Ken ka pagayam Mia, dayawak ti kinaimbag ti pusom pagayam ko. Saan analaka ti mang pakawan ken tumulong iti tao anang pasakit ken ka. Iti dayta nga inaramid mo na paneknekam anasaya at ti kaunggam. Itultuloy mo nga rod ti agbalin anasaya at iti ikit mo. Tati tao anaparabor ken addaan nasaya at apanagpuspuso, bindisyonan ti Apo. Alakastan pagayam Mia, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kani pagayam tayo Anansi. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met ama idrama to'y surat ko, kidawag ngaylingad na kumalatan itinagan Anansi.
Naawisakmet ang nagsurat takayat kumet amang ngagan ti pan nakaidrama toy pakasaritaan ti biyag ko. Barang makaibati daytoy iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngag. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Hello, Lakay. Kumusta kan? Kasi ti Diyos, okay aklaang mat bakit? Na kayo ngay. Kumusta kayo matan dita paray? Nuda kami ditoy, awan rumbeng apagdanagam. Okay kami laang ditoy. Si kakit di Kumusta ti trabahom? Na ito napambanog. Nga morekas kasano, kabaalak pa'y mo. Kaili kayo unayan karagiti anak tanan si. Kailiw da kamat una yan, Ramil. Ewan gayang. Anya nga tanong ituloy tan tinabayagan na plano ta. Ti kadi ko nam nga agpatakder tamatan iti bukod tayo abalay. Uwan bakit? Umdas mat sigurong ti ornong ta. Angam nagastos ti agpatakder iti balay. Sigurado ka kadin iti dayta? Uwan, sigurado ako bakit? Tapno inton agbakasyonak, isuntumot tan ti pagawidak. Saaran nga ti balay dagiti dadakkel mo. Ken tapno damot pakakitaak ay ti bunga ti bambanog ko diti Saudi. Lakay, okay laang mat adito'y tayo balay dananang nga agnaed. Total, awan mat kadwa dananang kentatang dito'y. Ken maysa, amumet nga agmay maysa aklaang nga anak. Awan ti daduma apang ipatawidan da dito'y balay no saan asyak laeng. Uwan, adda akong dita. Angam siyempre, kayat ko kumamat amad daan tay ti buko da balay. Jay makuna ako kwak. Asaan ka ta makibalbalay lang. Sa bagay, Jay lang mat ti katamtaman ti kadakkel na. Jay sakto lang kada tayo kadang iti duwa nga anak ta. Ta saan man nadakkel, at least adda makuna balay tayo. no iso ti kunam, di sige. Si kangarod ti makaammo, Ramil. Oh, Mari Nancy, nagpalingki ka kadimat? Agpalingki akpay laan, Mare. Kagap-gapok ngamin di ta hardware. Napanak man nagkanvas iti materyales apang balay. No kasta, agpatakdar kayo matan iti balayo, Mare? Wen ko mamare, ang ay na. Ngimi na mo't gaya man dagiti mausar a materyales. Naku nampay, Mare. Kita ang matan naggrocery ak iti kape, asukar, gatas, mantika, bagas, frozen foods. Sakto gimatang iti saggay sa akilo ti sidakan karne. Ay na, awanan na bati iti 5,000 a kwarta. Ay, wen nga rod Grabe ti krisis ita, Mare. Sobra ti rigat ti biyag. Naku nampay, Mare. Naimbag kang ka, taada nila kay mo ijay Saudi. Ay na, Mare, no amum laeng kuma. Pudno nga adda ijay Saudi ni Ramil. Ngam adulat tamot ti paggastusan mi. Sa bagay matkit di, Da kamin tupay amay may sa ti anak mi, kat marigatan kamin. Da kayon tulakid din, adwa ti anak na. Ay wen amare, agad adal da payan ko nam. Sabali pa'y dagiti bills mi, ken dagiti balunan da iti inaldaw. Inaldaw ti gastos, iso ano tutuusam. Adayo akurang ti ipawpaw it ni Ramil, Mare. Ay, sa din no tinagap-gapwam si Kanansi. Apay nga itaka lang sumangpay. Pasensya kayong tatang. Nagatidug ngamin ti pila itay ijay hardware. Kundi magasak pa'y ijay palingki. Iso aday to'y narabyanak matin anagawid. Nag-text mo no imbawag ka kumamot Iti kasta saan kami ngagdandanag ken ka. Sapsapulin na ka man ang nagitanak mo itay. Ay napasensya kayon at talaga tatang. Nairanranamot lakit di ngaminan analubat manen ti cellphone ko. Iso adyak nakatext. Kat, nangan ka din dagiti ubeng. Uy, nangandan. Nakaturog na paikit din Nasaya at matngarod no kasta tatang. Mala, inkamot manganan. Imbat yan na kay tisida manakaw. Wen tatang, agsukatak labiit, ta sa akto mat mapanmangan. Lakay, awan madmadlaw mo kin ni Nancy. Awan might bakay. Apay aya.
Anya kumati ko na mamadmadlaw mo iti anak ta. Kasla aburido nga rod kadagiti napalpalabas nga aldaw. Nadlaw ko akasla saan a makaid na. Ken kasla kanayon anauneg ti pampanunutan na. Saan laeng aday ta? Dandan ni inaldaw pay arumwar. Dayjay. Kunak manlangan no anya ti ko na mamadmadlaw mo. Kinapudno na nadlaw kumot dayta bakit. Saan lang nga dayta? Kanayon na nakatutok iti cellphone na. Husto ka kadagiti napaliiw mo lakay. Dayta metlaeng tinadlaw ko kenkwana. Ket no dandani di na payen maidisso ti cellphone na. Wala nga raw. Anya nga tayo ti pakaburburiboran day anak ta. Dayta ket nga rod ti dakkel asaludsod ti Rio. Tinasaya at kasaritam tuninan sa bakit. Saludsuda marang ibaganakin ka. Iti kasta maamuan ta. Katamu ta magtiar aramiden ta. Sige lakay. Kasaritak to ti anak ta inton madamdama. Nasaysaya at metlaeng numaamuan ta. No bilang addaman parikot jay anak ta. No kasta, agbakasyon kan iti mabiit anak kaw. Wala nang. Naprobaran ti may sabulan na bakasyon ko. Isong agawidak. Kailiw kayo nga minuna yan nanang. Uray da kami anak kaw. Kailiw da kamit una yan. Ibagayo ka ni tatang. Tagatangag to ti dua kalding na. Taisun to ti pagsasangwan tayo. Ayun bayam da ibagak to keng kwana. Apaman asumangpait anak kaw. No bilang takayat yung tumatag pasyar, sumurot kayo to kadanan si amang sukon kanya ki airport nanang. Ay katuan Kayat mi tap no makapasyar kami man mat kinitatang mo ijay Manila. Wen tapno makaaliwaksay kayo mat nanang. Wen sigurado maragsakan ni tatang mau no ibagak ti maipapan iti dayta. Sigurado kayat na mat ti mapan ijay Manila. O sige, tay bagak tungarot kaninan si asumurot kayo mat kanitatang nanang. Sige anak kaw. Aging gakadiita, kat saan kayo pa'y nagsarsarita kininansay baraw. Saan pa'y nanang? Pasensya kayo, ngam aging gay takat nasakit pa lang tinagam ko iti anak yo. Mano atawan mo ta nagtrabaho ak ijabron. Ipawpawit ko amin ken kuana ti sweldok. Tinagtulagan mi, agpatakder kami iti balay. Tano kasto nga agawid wano agbakasyonak, iso ti pagawidak. Tapno damat makuna abukod mi abalay. Ay na, una yan tawan mo't gayang balay anay patakder, ultimo poste awan pay. Ay, pasensya kan baro. Saan mimot nga amo nga dagayam kasta nagsaritaan nyo kininansi? Ti panagpatakder iti balay ti kayat ko asawan. Jak amo ti sawak. Ti damdamagak lang mat kan ko anak at no sa dino tinangip ipanan na kadagiti impaw-pawit ko. Ngam saan na makasungpat iti diretso. Isupay ket di ti makaungat. Pasensya kan atalaga barok. Bayam takasaritak tumanen ni Nancy. Saludsudak no sa dino tinangip ipanan na iti kwarta nga impaw-pawit mo. Agyamanak na nang. Sapay lang kumangarod taklunan na kada kayo no sa dino tinangip ipanan na iti kwarta. Iti kasta, maamuak mat ti pudno. Ay, agan ano ka bakit kasla di kamot makaid na. Kasano kat mababainak unay ijay manugang talakay. Ay, bakit? Agasaman ti kasjay nga inaramid ti anak ta. Insugal na ti kwarta nga impaw-pawit ni Ramil. Ginastos na kadagiti awan kaus-us kan na abanag. Wan nga rod Iso matlagaya makasjay ti jarna ta maaburido iti ginastos na kwarta. Daytaket nga rod lakay. Ay na, mangibaba injay anak mo. Bakbaketan asaan ngagpampanunot.
Nakababain ka da abalayan ti kasjay nga inaramid na. Sa pala kumaat, mapakawan pa ni Ramil ti anak ta, bakit? Jak amo ti sawag lakay. Ngam no anyaman ti desisyon ni Ramil. Awanan maaramidan tayo. Ngamin, jay anak tamot tinagbasol. Sorry lakay. Pasensya ka no naisugal ko ti urnong ta. Ay na, di ka matlakit din nagpampanunot, Nancy. Isumat lagayam nga awan na pulos ornong ta, tayin sugsugal mo matgayam iti online. Saan matkit di nga amin alakay? Nita, agkalintigan ka pa lang? Kat pudnomat nga min lakay. Dayta kagudwa siguro tinaisugal ko. Tadyay kagudwa, ginastos mi mat kadagiti anak ta para iti panagadalda. Tuition, balon, pamasahe, kan kanan mi mat dito'y balay. Bayad pa'y ngay dagiti bills, danom, silaw, kan internet. Wen, adda akong dita. Amok mo't tigas-gastusin nyo iti inaldaw. Ngam insugal mo matlat pati kwarta nagrigrigatak. Ay na, sipatin kansa na talaga. Di ka matla na asyan kanyakon. Di mo matla pinanunutan tirigrigat ko iti abroad. Sorry ka din, alakay. Ikarik, saanin ang maulit? Basta ikanak pa'y kumaitimay sa agundaway. Pangaasim, Ramil. Sige. Tangay ay ayatin ka. Kanjak kaya ta madadaan ti pamilyata. Ikan ka pa itimay sa agundaway. Ay na, agyaman na, Ramil. Ikarik, diyan kong dadaalan ti panagtalak mo. Promise. Agsubli ak iti Saudi. Katkas iti sigod. Ipawit ko manin ti sweldoken ka. Urnongam, tapno makapatakder ta matan iti balay. Sapay la ko mataarami de matan ti maiparbang, Nancy. Napintas at talaga ti lokasyon ti balayaw abalayan. Ay, wen, abalayan. Ado nga minti kay kayaw, iso na parier. Wan nga raw, presko ti angain. Saan akas ijay balay? Hay na, sobra ti purot na. Awan samot nga min kay kayo ijay arubayan nyo abalayan. Iso ako nam anapudot. Wan nga rod abalayan. Ay wan gayam, madamag kumanlaang. Anya dayta, abalayan. Sa dino ay abanda ti pagpatpatakderan danan si iti balay da. Pagpatpatakderan iti balay kunam abalayan? Wan abalayan. Jay ipatakder da kumaidi ka day ti kayat mo asawan, abalayan. Ha, ay kwa, wan abalayan. Dita abanda abalayan. Inted min day takin ni Nancy. Nakanagan pa'y kenkwanan aday ta. Dito'y gayam. Nalawa mo. Ay, lakay! Nagburag ka din ti danom. Wain, bakay! Nagburakay! Umay kayaw, tagkapi tayo pa ay. Umay kamin. Ay, abalayan. Umay ka tagkapi tayo pa'y. Kabayatan ti panag-istorya tayo. Ay katuan abalayan. Ti kuna ni Ramil. Ada kanon ginatang ni Nancy ang materialis para iti maipatakder abalay. Ngam kas makita, katawang pay mo't. Uray darat, wano halublakla ang kumaan nakapundo dito'y. Awan mo't. Irwar mo nga ruden at itirmos lakay. Agraman ti kapikan asukar. Ay alaang pay gayam jay gatas. Kan mga lakamutlaangan iti tinapay. Wain, bakay! Mapit lang! Umayo! Itugaw mo pa'y laang di ta abalayan, ta urayan ta ti kape. Hello, Nanang. Kumusta nga tinapanan niyo? Kinapudno na. Kagapgapukla ang iji ayan da abalayan anak kau. Kasangsangpot ko launay. Okay, kumusta? Adda ka din nakita yaw? Awan mo't anak kau. Sigurado kayo? Wan, sigurado ak. 100%. Napanak pa iti mismo aluti nga imbaga ti katugangam a pagpatakderan nyo iti balay. Ngam talaga nga awan nakita a materialis anak kau.
Ni Nancy ngay, nadanon nyo ka di ijay? Awan mo ti asawam ijay. Sigun kini abalayan, ada kanu inasikaso na. Jak meten na dabag no anya dayjay. Sige nanang, kat agyaman ak. Awan anyaman na anak ko. O sige, baliwak tumanan ti umawag kada kayo nanang. Awagak labit ni Nancy. Sige anak, agan anad ka akanayon di tawan. Wana nang, oreda kayo madita ka ni tatang. Di yo baybay anti salunat yo. Rabiin anak ko. Apay, di ka pa'y maturaw. Ha? Ay, iko jak pa'y makaturturog tatang. Da kayo ngay, apay arimwar kayo. Napanak imis ba? Nakita ka nakalukat ti silaw di ti balkaon iso arimwarak. Idepek ko ba nga madakamot gayam di taoy? Wen tatang, mayat ngamin dito'y tanapariir. Napudot dito unag. Anya nga mintyar aramid maya. Apaya di ka pala maturaw kunay rabiin. Ha? Ay, iko tatang. Awan, kita lang ti order ko iti online no kaano nga i-deliver da. Ang susugal kan saman meten anak kaw. Anya, ni, saan mo't atatang? Da kayo kit di mo. Ay, dinakman ul-ulbodan si kanan say. Saan nga rood? Kitaan nyo ane. Nan, kita akman. Ne, lipstick samot na kita. Wen, agur orderak iti online ko naklang nga roodin tatang. Unay kayo lakit din ayan. Siguradom lang nan say. Ni tatang at talaga. Impakitak lang nga roodin kada kayo ti ebidensya. Ngam saan kayo pa'y laang amamati? Saan mo't nga itikas ta anak kaw? Kas amam, kaya't ka lang may apalagipaan. Pangaasem, tadi mo ko man sayangan ti gundaway nga inted ti asawam ken ka, anak ko. Ramil? Wen, siya nga ron. Apaya kasla naklaat ka nakakita kanya. Ay, iko kasanukot nagawid ka adi mo mat impakpakam mo. Sa dino ti ayan nagiti materialis ang mausar para iti maipatakder a balay. Ha? Sumungbat ka. Iko kastoy nga amin lakay. Anya kastoy kas jaymanan ti bagam, ha? Insugal mo ka di manan timpaw it ko akwarta. Sorry lakay. Sorry talaga. Sorry tarupom. Anay ko. Apay Nancy. Apay nga aramidam ti kastoy kanya, ha? Amom kadino kasano ti rigrigat ko iji Saudi, tapno maipawitan kayo lang. Anya launay ti nagkurangak, tapay ng ulbudan nak. Ha, Nancy? Sorry lakay. Sorry. Ni sa dino ti Papa ng Ramil. Agim impake ka man. Agawid ako ninyo palit na nanang kantarang ko. Talaga ka di adin akong mapakawan lakay. Napakawan kan, ngam pasensya kan. Saan kan akabaalan nga ayatin pa'y? Anya? Pumanawak. Ngam saan na akayat asawa na panawan wano lipatak matan ti obligasyon ko karagiti anak ta. Ramil. Di ka matanakan. Mangtedaklat tayo ti sustento. Suportarak ti panagadalda, aging nga ngagturpos da. Unkayam, di mo't adapay nabati akwarta iti bangko. Wen, adapay. Iruar mo, tapagbingayan ta. Anya? Nalawag mo't siguro tinanggim mo, Nancy. Iruar mo tinabati akwarta iti bangko. Iti kasta, maramanak mo't tinagrigrigatak iti Saudi. Anya ti Mas William. Ti kwarta, wano siyak nga asawam. Ay kat siyempre, jay kwarta ah. Ramil. Kwartak dayjay, Nancy. Nagbanugak dayjay. Iso arumbang lang nga rod nga ibingayan nakmat. Ang Ramil. Dahito iti tandaanam, Nancy. Ti kwarta no may bangko, dumakdakkel ti interes na. Ngam no kasken kati asawa, kabayatan a bumay bayag, bumababamat ti interes na. Naawatam?
Anak. Amaw ka na sakit tikas daw yan napasamak ka na kayo ka ni Ramel. Nga masapol nga aklo ni mo, tibunga ti inaramid mo. Pagbababawyakon ti amin, tatang. Kuma, maisublik iti sigod ti kinaragsak ming agasawa. Amo manak, saan nga amin abanag ang napukaw kat nalaka ang maisublay. Tatang. Di kwarta, mabalain ang masapulan manin. Ngam ti panagtalag asinayang mau, narigatan ang maisublipay. Anya ti rumbang nga aramidak, tatang. Kasano agpay itan. Kasano nga ornosak ti may papan kada kami, tatang. Kasano? Mangrugi ka, babaan ti panangaklon mo iti nagbidutam. Di mo isider iti sabali at tao tinapasamak. Pagadalam na ita anak ka. At ti panagtalag kat rumbeng nalaang nga aywanan saan kat asubukan. Respetuam ti desisyon ni Ramel. Nubilang taikan na kay ti may sapay agundaway. Panag na ka managbalbaliw kan. Angam no di na kan ikan pa iti gundaway. Ay kat aklo na muna anak ka. Nagsakit, tatang. Nagsakit. Sapay la kumata agbalin nga adal daytoy ken ka anak ko. Manipod idi, saan kamin ang nagsarita pa'y kani Ramil. Naamwak laangan ang nagsubligaya man daytoy ijay Saudi. Kat imbati na dagiti duwang anak mi iti puder dagiti dadakkel na. Nawaya ak matlatta amang sarsarungkar kadagiti anak mi. Dayjay laeng tatalaga adi na kon pulos pinaiggeman pay iti kwarta. Ngem oray no kasta mangnamnama ak pay laeng nga addan tulat tagundaway nga agsinublian kami kani Ramil. Toy pagayam mo, Nancy. Ken ka pagayam, Nancy. Kas nakuna ni tatang mo, sursurwam nga aklunan dagiti nagbiddutam. Ket aramidam daytoy nga adal wenno leksyon tapno agbalbaliw. Laglagipem ati kwarta ket masapulan ngem ti panagayat ken panagtalek nga impa ay ti tao a napasaktam ket narigaten a may sublipay. Ikkan tayo nga rod kuma iti pateg ti tunggal sakripisyo dagiti tao a mangipatpateg kada tayo. Kang runaan iti amin ipakitam ti panagbalbaliw mo babaen iti aramid saan ket ababaen laeng iti sao. Alakastan pagayam, Nancy, ket pagyamanak unay ting ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam a nagpailinged iti nagan a Patricia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met a maidrama to'y surat ko, kidawek nga awagan na kumalatan itinagan a Patricia. Kinapudno na jak amo no kasanok arugyan ti agistorya. Aging gangamin ita kat kasla nagulupay laeng ti panunot ko. Jak pay kit din amo no depres nga tadaytoy wenno trauma. Jak sapay kit din mapagsusurot dagiti pasamak. Anu samlat takuman ti mangyornos tapno agbalin anapintas ti pannakaidrama toy innak ibinglay a pakasaritaan ti biag ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysan. Oh, Estela, naimbag man ta nakaawag ka, bes? Wen, bes. Kat, kumusta kan? Kasi ti Diyos, okay akla ang matbes. Sika, kumusta ka matan? Ay, kat kas iti sigod lata, bes. Napintas lata. Mayat nga rod,
Aywan, imawagak, taada ko makidawak apabor kang ka. Anya dayta, bes. Planok ti agbakasyon di talaon yun, best. Kaduak ti anak ko. Ang mga numabalin ang makidagos kami pailaang di tabalayo. Saan abale, tamanula ang mat nga aldaw. Ay katuan awan parikot iti dayta, bes. Agpaiso, best? Wen ko naklangarudan. Ibagamlaang no kaano nga umay kayo. Iti kasta, maisaganak ti kwarto apagyanan nyo. Ay na, agyamanak, best. Awan anyaman na, bes. Basta sika. Lakay, imawag ni Stella itay. Agbakasyon da kano dito'y launyon. Kat kinid daw na ano mabalin, dito'y dapay laang balay nga agdagos. Katuan awan parikot iti dayta bakit? Nalawa mo ti balay. Gan may sa, at damot bakan ti akwarto. Dayjay ton ti saganam ang pagturugan da. Wen lakay, Di mo't adda anak ni Stella. wen adda may sa nga anak na lakay. Nujak agbidot, agkatawunan dala ang kin ni Ivy. Oh, hindi na saya atap no addan to kay ayam ni Ivy. Isumat nga rudti ko naklakay. Sigurado amaragsakan dayjay, no ibagak nga adda sa nga ili tayo. Ibagam laeng noon niya peti kasapulan nga isagana bakit? Tulungan kan, iti kasta, nabibiit amalpas. Na isaganak mutkit di amin ang lakay. At daulas ken punganda ngayon sa ganam. Wen, kumpleton. Napanglumot lang di kiti ulas. Wen, kalablabak laang dagijay. Nasayat mo't nga rin no kasta bakit? Nakababayin mo't kin Stella ano naangot kit din ti usarenda nga ulas. Saan mutkit di an arte dayjay lakay? Ne, di kagbabay na, Stella. Mangan ka lang amangan, tani. Adult ti masida. Agyaman, Sandro. Wen met nga agpaiso, bes. Ado ti inluto ni Sandro. Iso amangan kayo laang amangan kin ni Troy. Agyamanak talaga, bes. Agyamanak, taimpalubos mo adito'y kami pailaang balayong agnaed. Awan anyaman na, bes. Makatipid kayo mo't Ngamin, saan kayo nga agabang iti transient wano hotel apag naedan nyo? Kabayatan ti panagbakasyon nyo dito ilaon yun. Aywan agpaiso dayta, Sandro. Oh, Troy, mangan ka lang amangan iho. At the shrimp dito'y. Di mo't paboritom da ito'y? Wan, Daddy. Troy, Ay, sorry. Tito ko nakuma. ay na, pasensya kan, bes. Nairwam ngamin kini Papa. Daddy ngamin ti awag na. Isumat lagayam Uray siyak mat, Daddy. Kayat ko mat ti shrimp. Ivy anak, saan ang mabalinkan ka ti shrimp? Ang mga nukumarumanan ti allergym, kat sumrumanan ti asmam. Please, Mami. Ivy, saan man anatanggan ti ulom? Maminsan lang ti sao kunakmanen. Ala, ikamlatan ito uray basit. Iti kasta saan mat amabainan ti ubing, Sandro. Alaman langan, nga may salaang narigatan. Amang ano di kan tumanin makaanges dita. Wen, Daddy. Thank you. Kukwak da ito eh. Saan? Kukwak dayta? Ipatam, may sa... Manjak, kukwak daytoy kunak lang arudan. Itid mo na. Danugan ka na eh. Padasam ata ipulong ka kini Dadik. Awan, Dadim. Dadik dayjay. Dadik! Saan? Unay kayo lakit din aya, dimot ko nakadi kay agap apa. Naivimot ngamin, Auntie Patricia. Inagaw na tayo ayam ko. Ay, ayam ko daytoy, Mami. Wan, kukam day ta anak. Angam saan anasaya at nga agin innagaw kayo, wan? Maditi agap apa. Kang runaan iti amin, maditi agim imot. Nagadumot nga ay ayam mo. Ngamno apay aday tapay laang kipagin innagawan nyo. Ala, ipabulod mo pay laang day takin ni Troy, wan? Wen, Mami. Anya ka kati Sandro. Apay nga imo nagkaditi kwarto mi. Ang mga numakita na kati asawam. Wenno saan dagiti uping. Di ka kati agdanag, tamok tar aramida ki Stella. Aday jerwar dagiti ubing. Ni Patricia, simrekan iti trabaho na. Kasta aya? Wen,
Si kakit di mo't. Sa anak mo't adarasudos at tawan niya. Kat, anya nga iti planom. Si kaman kit di. Kaya't yung ti mapanagpasyaran. Katuan talaga mo't aday ta ti gagarak ditoy. Angam kasanon dagiti ubing. Itugot ta ida Kasanon ni Ivy, ang mga no agipulong. Ayuwanan niya. Kasano nga tang agpaiso? Anya nga tano ibati talaangan ditoy. Anya? Saan na mabalin ni Stella? Awan kadwana dito balay. Di kan agkadkad, Sandro. Laglagi pam, anabayagan asaan tayo arimrimwar iti anak mo. Wen, ngam anak kumot ni Ivy, Stella. Wen, adda akon dita. Ngam kanayon ang makadenam ni Ivy. Kanayon mo ang makabanding. Ni Troy ngay, sat paminsan laang mat. Stella, Kan maysa, agsubli kamin iti syudad. Nasken laang asulito mo ti oras akadwam ti anak mo. Sige. Mapitla nga rod, tabilinak na Ivy. Ibagak nga agsubli tayo matla nga dagos. Amom, Sandro. Itakla ang manan anakita ti kasta kinaragsak ti anak ta. Wan nga rod, mariknak tinalaos a kinaragsak na. Aywan gayam, nakitam ka diti cellphone ko? Jack amo ang mga no ada itibag mo. Pag-aawat mo man nga rod tibag ko. Taapay mat. Awagak na Ivy. Ay nasa anan. Ang mga no busy matla nga agbuy-buya day jay. Awagak lang biit. Amuak no niya tararamidan na. Makamo ka. Sige, tamapanak pa iti ayan ni Troy. Sige, sumaron wag tumatla nga dagos. Kumusta lang na Ivy? Ne, nagadumot ami school ni Ivy. No kasta? Awagan na kitay. Ay, jak lagit di nga minon na ibulsa ti cellphone ko. Tapno nang nagkukumati awag na. Awagak man. Nalabit nga guro uray hindi jay. Ne, apa nga? Di naman sumbatan ti awag ko. Ang mga nogay aya mo nagbuy-buya. Awagak tumanin intong matamdama. Tinasaya. Mapanak pa'y iti enday Stella kinitro. Sulitak ti oras sa makadwa kita. Tani, agawid dan intong madamdama. Mabayag tumanin asaan kami nga agkikita. Nakalakmat tiri daw. Sandro! Sandro! Lukatam tiri daw! Ni, kasla na ulimak mat dita unag. Rimwarda nga ta. Estela! Estela! Ay, sapay nabatik samot ti susi. Adagayam, punak no nabatik. Ivy! Ivy, anak! Ivy! Ada akon! Ivy! Diyos ko! Ivy, anak! Ivy! Ivy! Saan? Saan na po no dito eh? Saan? Ivy, anak ko! Ivy, bumangon ka! Andiyan kami na ayatin na pasama anak ko. Apay ngagmay-may sa laang ni Ivy, di balayaw. Amuyo mo't nga adras mana. Kad mabalin mo umataki na ito, itanyaman nga oras. Diyaga mo, tatang. Diyaga mo. Sa dinutayan ni Sandro. Diyaga mo, tatang. Itay ko payakon kontakan. Nga maging gaita, di na pa'y sinumbatan dagiti text kan awag ko kan ko, anak. Ay, una yan ti kastoy. Kila at ba't lakit din ti pupusay ti apaw. Awanan, tatang. Awanan ti kakaiso ng anak ko. Nagsakit.
Awan no, mas pingiti kinasakit na. Nagsakit tatang. Nene. Apa yan? Nagatumot ti tao di tabalay. Nasayat. Dumano na. Ne. Kasla di Patricia mo't yag sang sangin. Pasit ka. Anya ti mapaspasamak dito'y Patricia. Apa yan nagado ti tao? Kanaping agsang-sangit ka. Asino ayat... Ha? Sa dino tinagkap-gapwang ha, Sandro? Idi kalman ka pa'y lang akong kontakan. Ngam awan na pulos na uray ko reply mo. Ha? Apay nga imbatim ngagmay-may sa ti anak ta dito'y balay. Apay, Sandro! Apay! Patricia! Ang mga dasakit ti anak ta! Ngam apay a binaybayam! Apay nga imbatim! Apay, Sandro! Jay, kuha nga may bakit? Sa dino tinagkap-gapwang! Sa dino! Bakit? Sumumbat ka! Sumumbat ka, Sandro! Bakit? At iti danom. Uminom ka. Itikas na. Mabang-aran direk na. Talungal daw ang tinapalabas. Manipod na itabon ti anak ta. Nga maging gayta. Di nakpay kinasarita apulos. Sorry ka din, bakit? Sorry. Uray manupay asori ti bagam. Saanan amay subli pa'y tibiyag ti anak ko, Sandro. Patricia. Anak ko matipim mo say. Laglagi pong kuma. Asan lang asika tinapukawan. May saakmat nga ama. Ang mga awan, Sir Servina. Ta imbes nga ayuanam ti anak mo. Saan ta pinanawam ngagmay maysa? Patricia. No nakitam lang kuma. No nakitam lang kuma tilangan ni Ivy anak kaiday ti swelo. Ig-igaman na ti cellphone kan inhaler na. Siguro, inkarkarigatan na pa'y ti umawag, kabayatan na marigrigatan nga umangas. Ngam anyan ta di mo matlakid din sinungsungbatan. No apay matngamin na si Kapay lang tiyawagan na. No siya kumatinawagan na. Amangan no na ispal ko pa'y ti anak na. Sorry, bakit? Sorry. Lomong ko ba no kasano ka pa nagbabawi? Lomong lang ko ba? Patricia! Sandro, anak. Basol ko. Wan. Basol ko ti amin, anang. Basol ko. Anak ko. Pamuyo ka di. Amuyo ka di. Adanda ni Rinabi.
amabang bangong utak nanang. Kanayo na makita nga Ivy. Ang sangsangit ng pagpag-asi. Awawagan na kini Daddy. Kat ang kinkid daw iti tulong. Ay, Sandro, anak ko. Nagsakit, nanang. Ako mas pingit kinasakit na. Diyak to pulos mapakawan ti bagi. Kapoy ti palang ibatik it anak kong agbaybaysa. Anang iton dahi ti panlakatay na. Saan to apulos nanang? Sandro, anak. Dumgag ka kanyak. Nanang, Pudno nga da nagkurangam. Ngam saan nakamatulungan ti kastapan ng sidsidir mo iti bagim. no amuyo lang kumananang. No amuyo lang kuma. No kasadunak asinsidiren ti konsensyak. No amuyo lang kuma. Baawatak tiriknam, anak ko. Normal lang day ta marikriknam. Nang roona kat napudot pa'y ti pasabak. Jakmat ibaga alipatamon adakos. Ang masapul apakawanumon ti bagim. Iti kasta, aktal na kamutan. Nanang. Saan moon amay subli pa'y dagiti napasamakan. Nga masapul nga urnosam ti biyag mo. Uray awanan ni Ivy. Basapol nga agtuloy kalatta iti biyag. Mabatiak ano sad inuman ti ayan ita ni Ivy. Awan ti sabali akit daw na. No saan ati agbalin kayo anaragsa nga agasawa. Ay, agyaman ak. Nakaawid akmat laangan. Diyos ko! Sandro! Sandro! Nalpasyo ka din abinasa ti surat ni Sandro. Wine. Kalkalpas ko lang abinasa anak ka. Ingay video. Nabuyayo ka din. Wine anak ka. Urayak la makasangit amang basa iti surat. Kendang buya iti video ni Sandro. Jak ang munuan niya ibagak, tata. Uray siya anak ka. Nagsakit, tata. Nagsakit. Ay, Agasang mantikas diyang inarabit na kanya. Si sasango ak. Ngamluk-luk kundak gayam. Kat tinasakit. Mismo pa'y a best friend ko. Saan lang aday ta? Naadaan pa'y gayam iti anak. Kat agkatawanan dala ang kin ni Ivy. wen nga rod anak. Kaya't asawan day ta. Nabayagan alukluk kwanak ti asawak. Nabayagan tatang. Anak ko. Apay tatang. Apay asyak pay. Apay ati anak ko pay. Apay. Anya lang unay tinagbasulak iti Diyos. Taapay adus-dusahan nakiti kastoy. Apay, tatang. Ala. Gusto na anak ko. Nagsakit, tatang. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Maawatak ti marikrik na anak ko. Agam
Masapol nga agbalin ka anatibkan. Masapol nga aklo na mo ti kastoy anapasabak. Talaga siguro nga aging kalaang ijay ti biyagda. Mamati ahak anak. Nga adda plano ti Diyos kadagiti agamam. Kastamot ken ka. Kasano ang painantag? Kasano ang painantag may sa matan? Awanan ti anak ko. Awan matan ti asawa. Kas itinakunak itayan anak ko. Masapol agbalin ka anatibker. Kasapulam ti agpatuloy iti biyag. Adda kami laang dito'y anak kasuporta keng ka. Saan ka ngagmaymay sa anak? Dayta kumati ka na yung alaglagi pam. Dandani may sa atawan matan tinapalabas manipod daydi apasamak. Ngem na lang to paylaang itilagip ko ti amin. Nagaramid ni Sandro iti surat ken nagaramid matlaang daytoy iti video. No sa dino ket inistorya na ti amin. Ket nagkidaw matlaang iti pammakawan sakbay a ginibusan na ti biag na babaan iti panagbekkel na. Awan meten kontak ko ken Stella ta sinukatak amin a number agraman account ko iti social media. San matapulos ang nagpakpakita daytoy idilinamayan mi day di Sandro. Aging gaita, nagulupay laang ti panunot ko. Panagriknak ket sa anak pay anaka move on. Kas itinakunak itiim mo na apaset ti surat ko, kaslaak na trauma. Pagyamanak, tauray kaskasano at dalat tamat dagiti dadakkel, kakabsat ken kakaanakak amangan andingay kanyak. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti pannakaidrama tuy surat ko, tuy pagayam mo, Patricia. Ken ka pagayam, Patricia. Ammok anasakit ti pagdaldalanam ita. Saan basta-basta aglunit ti pusom anasugatan gapu iti pannakapukaw ti anak ken asawam. Ngemlaglagipem kuma asaan ka ngagmaymaysa. Iso akabayatan alumablaban ka akaduam ti pamilyam, inutem nga aklunen ti napasamak. Ket bayam atulungan naka ti mismo a pamilyam, iti kasta ket makabangon kamanen. Alakastan pagayam Patricia, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kanipagayam tayo areden ti Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, adda nabasak iti may sa libro at ikunana, ti pinakarigat kano apagdaldalanan ti may sa tao iti daytoy abiyag, ket ti parikot a madama apagdaldalanan na. Ngem kunakmet, saan at ti parikot a madama apagdaldalanan ti may sa tao ti pinakarigat a pannubok. Nudikat tinagbalin a desisyon tayo iti kalabas asaanan akabaalan pay nga isublipay ti panawan. Nuapay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang istorya iti madama a pagdaldalanak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Adda ka di ideyam? No apay apinaayaban ka, Reden? Ha? Kwa? Awan, ma'am. Iso nga ro da mas daawak no apay apinayabandak. Kat dito'y pa'y mismong opisina yo. Okay. Diretsaan kan, Reden. Anya ti kayat yo asawan, ma'am Noemi? Ag gusto akan ka. Anya? Day tatipod no.
Kat no umanugot ka, uray agkalay satan. Ngam amoyomat nga agayan ayat kami kanidayan. Saan ka di? Awan bibiyang ko kada kayo kinidayan. Ti saludsod, kat no kayat nakmat reden. Ha? No ti sungbat mo katuan, agkalay satan adagos. Di ka agdanag iti magastos, ta siya kun ti makaam mo iti amin. Ko, Noemi, ma'am, Luita, jak pa'y masungbatan ti may papanit ita. Ngam, kan nakitinan anaya panawan, tapno tingi-tingag anayang bagtarik na. Amangan na danto may sungbat ko kada kayo, Ma'am Noemi. Kaya't ka di asawan dayta? Nga adda namnamakan ka, Reden? Ha? Ko, kasi tinako nakitayan. Jak pa'y may bagay ta, Ma'am. Okay. Urayak nga rin ti sungbat mo, Reden. Umay ka laang dito'y opisina. Oras ang nakapagdesisyon ka. Pasensya kan, Dayan. Sorry. Ngam paragkunak. Dahito yan ti sungbat tinabayagan ng ikarkararag ko. Dahito langan ti amok apamuspusan. Tapno maipaagas ko ni nanang. Kan mapaadal ko na itindua kakapsat ko. Sorry talaga, Dayan. Nga masapol nga isugal ko ti amin para iti pamilya. Oy, Dayan, nakaadayuman ang tinakaiturungan ti imatang mo. Ni ka di manan Reden ti pampanunutam? Ay, jak malapdan ti bagik amang panunot kang kwa na, friend. Nagrigat gayam abas talipatan ti tao nga inayayat mo iti kastaunay. Ay, maawatak terik nam, friend. Ngam masapul nga aklo namon ti amin. Ngamin, nagkalaysan da Reden kaninoy mi. Wan, amok dayta, friend. Ngam, ay, nagrigat ti ag-move on. Amumat no kasano ti panagayat ko kang kwa na. Saan ka di? Wan, adda akon dita, friend. Angam uray iti na minsan, napanunot mo kadi a masapul nga ibatan wenno lipatamon ni Reden? Napanunot kon dayta. Ngam kasano alipatak ti tao nga iti na minsan, kat iso tinagbalin alubong ko. Kasano malo? Ay, Dayan. Maawatak matkit din ni Reden, friend. Naglawag mat. Amas pinili na tinasaysaya at apanagbiag. Ngam iti siyak anobya na. Anya ngay matilaban ko kini Ma'am Noemi. Ti kunamkit day, awan utang na anaimbag anakam. Apay, di na pinanunot as sikamot ti kanayon akadwa kan kakuykuyog na, idi panawan nga awanan da apulos. Bay amon, friend. Tinapatag, maibagak anatulungak mat idi ni Reden. Mamatiak adumteng tumot laang ti aldaw amalipatak ni Reden, friend. Reden, pakialam man dagiti gamit ko iti compartment ti kotse. Sige, mabit lang. Tamapan ko alang ti gamit mo, Noemi. Si kantumot ti mga sikaso kadagiti papeles ang nakadiso iti lamisaan ko. Wen? Wan? Saya ato ma, ornusam anaimbag. Amumatan, jak kayat nga adda mamis kadagiti detalye ti kumpanya. Wan? Di kagda nagtamu ko nagita abanag. Nasaya at mat nga rod no kasta. Laglagi pam, ano anya ti klase ti panagbiag ti mapadpadasan ti pamilyam ita, ket gapo amin kanya. Iso arumbang na laang nga rod mat apagsirbyan na. Naawatam? Wan? Unay kalakit din na ya. Iti ka ano man, jak to pulos malipatan dayta. Hello, Mama. Hello, Reden. Sa dino ti ayat mo? Adak di ti opisina, Mama. Apay ka di. Agawid ka man pa'y biit ta itulod nak ijay balay ti kumare.
Kita ka din, mama. Natural. Awagan kaya no saan nga itan. Common sense man tan Reden. Ha? Ala, umay kakit din. Agawaam, tane, aldawan. Diyak kaya ti maladaw itilakad me, kadag iti kumarek. Sige, mama. Umaya kon. Anya nga tanong mangala ka pa iti may sa driver, Noemi. Taapay mat, Reden. Una, tap na damot driver da mamakin papa. Saan mo't ngamin na mabalin na siyak akanayon? Ngamin, adumot yar aramidag iti opisina. Agrekreklamo ka kadi, Reden? Ni, saan mo takasta? Tila ang kanya Huston! Noemi, Adda ka nga rudan. Ita, ibagam ang mga laakpay lang iti sabali a driver. kastoy ngamin. Awan ti ipasweldo. Kan may sa, no mga laakpay iti may sa a driver. Anya nga iti aramidam. Ha? Sayang mo't ati kwarta nga ited ko iti pamilyam no kastalang. Laglagi pam kuma. Asyak amin ti mangmangtad iti pangagas ni nanang mo. Kastamutan iti pang-allowance dag iti kakapsat mo. Iso nga aramidam latta ka din ti trabahom, Reden. Noemi, Saan aga po ta sawatan? Kat maaramid mo matan ti kay kayat mo. Kas makita mat. Agtrab-trabaho aklat na. Nga uray anak naktibak nang. Napatag ti tunggal senti mo kanya. Iso akas ta kumamad ti aramidam, Reden. papay ngaya kaslasan mo't analinlinisan ti kotse ngay gamore din. Pasensya kayon, papa. Diyak pa ngamin nasango nga impan iti karwasan. Ay, katsi ka ngaminan ati mang washing. Sana na masapol nga ipan mo pa lang iti karwasan. Ha? Saan lang na ita? Kinitak tilangis na nakangis ngisit mo tayo. Kaslasan pa yan nasuksukatan. Pasensya kayon, papa. Bayan nyo, tayo sa ti asikaswa kitang aldaw. Kastamot lakit di akanayo na. Kanayo na pasensya. Eh, papa, rumbang ko malang nga amumo na kita ang bambanag nga oresan kon ngay palpalagipay. Owen, papa, amumad kanya kon. Diyak kaya tisinsinan at trabaho. Kayat ko, ket pulido amin. Diyak kaya tamabaybay ang tanyaman akagawaan di tibalay ko. Owen, papa, na ipapaaramid ko. Aramid madagos. Diyak kaya taginad-ginad. Ti kayat ko, napartak ken pulido. Kang runani ti amin. Diyak kayat tinareklamo. Naawatam. Uwan, papa. Kat, kumusta mo tan ngay ni nanang mo, Reden? Kasi ti Diyos. Okay mo ni nanang, mama. Ay kat nasayat mat nga rod ano kasta. Kunaklakit din no di na mailasa. Ha? Ang amom, saan mat kat analakati basta mangiruar iti dakkel agatad para lang iti inam. Maawatak ti kayat yung asawan, mama. Nasayat mat no kasta, Reden. Rumbang na lang nga rod ngagtrabaho ka nasaya at iti kumpanya. Iti kasta, at damat gunggunami amang tultulong iti pamilyam. Uwan, mama. Aramidak mo't amin na kabaalak tapno makatulong ak iti kumpanya. Ay wala, saan aga po ta asawam ti anak ko, kat agbalin kamutin adon. Agtrabaho kamut, Reden. Ikarom ti tunggal sentimo nga itad mi iti pamilyam. Agraman ti kankanam. Saan mat siguro anarigat nga awatan dayta, Reden? Reden! Reden! Oh, apay mananaya, Noemi. Itay kapayapok ka o pukkaw. Anya ti aya? Di mo't kunak nga isaganam dagiti usarak amapan ijay opisina. Katinsaganak mo tan. Sa dino ti ayan na. Awan mo't itilamisaan ko. Impan ko amin ang ay ti kotse. Sigurado ka nga adda amin ijay dagiti kasapula. Wen, ngam tapno makasigurado ka. Inka kitaan no kompleto matlang. Iti kasta, saan kanto ngagsapsapol inton adda kanton iti opisinam. Narigat mat no makabasulak manan. Na, agong unget ka kadi, ha? Saan mat, ibagbagak lang. Narigat nga no siyak tumanan ti pabasulam no dakurang kadagiti gamit mo.
Iso anasay saya at no sikan amis mo ti mangicheck. Tapno awan pagpabasuram. Ay, pudno ang nagunod konti kang kalikagumak. Napinta sa biyag. Ado a kwarta. Dakla palay. Kotse. Pagdakang hinaabado. Cellphone. Anya pa dita. Kang runan ti amin. Ti kinanam aya mapadpadasan ti pamilya kita. Apay nga. Akaslad damat natakurang na. Hoy. Kumusta mo't nga tan ni Dayan? Sorry, Dayan. Sa pala ko mata mapakawanak, gapoy ti panangikalang ko ken ka. Sorry. Lumas pinilik amayaon iti kinarigat ti pamilyak. Ngam ti ilaban ti ayan ayat ta. Sorry, Dayan. Ay na, nagadumot ti ginatgatang mo anak ko. Para ka na kayo amin na itanarang. Iti kasta, saan nyo napagparikotan pa iti usarin nyo diti balay? Agyaman anak, amom kaday ajak pulos ni namnama adung tenti aldaw ang makalungaw tayo iti kinarigat ti biyag. Nang runa ti panagpaagas kaw, ti amok ide ket talaga ajakon maagasan. Ninana nga talaga. Diyo ka din panunutan dayta. Tinapatag, naagasan kayon. Naimbaglaangan nga agpaysaw, tanakasarak ka iti babae anangayat keng ka, iti likudan ti kinamarigrigat tayo. Tinapatag, okay kayo nanang. Nay, aguray ka man. Masakit ka kadi anak kaw. Ay, saan mo nanang? Pagkunan niyo mo ta masakitak. Kasla naliday kamot ngamin anak ko. Ninana nga talaga. Tilamad-madlaw yo. Napanugak lang siguro. Isa ako na yun nalidayak. Saan mo? Nagragsakak to pa'y nanang. Ori den, kasla na unagman ti pampanunutom Adda ka di parikot? Adda kayat kong aklunan kan kamalo. Ne, anya day tari den. Kas taunay ti panagbabawik. Iti anya. Iti naramid ko kanidayan. Ha? Tiyamok iti. Amukon no anya talaga ti kasapulak. Tiyamok iti. Nupilyak ni Noemi. Rumang ay ti panagpiag ko. Reden. Itala nga maamiris ko ti amin. Pudno nga do ti kwarta. Nga jakmat marik na tiragsak asap sa pulag. Ngamin, kabayatan ti panaglabas ti aldaw. May parparik namot kanyak ti bidot ana aramit ko. Reden. Panagriklak namin kat saan nga asawa ti pangibilbilangan ni Noemi kanyak. Ne, apay mo't anak ko nam ti kasta, Reden. Kasano? Nada ka sa pulan na? Siyak amin. Abak ko pa ikad din ti robot nga agtungtong palit ti amin na pagayatan na. Amum ka di, no kasano pasaktam idi tirik na ni Dayan? Amok na itamalo. Kat dayta ti may sa pagbabawiya kita. Ngamin, iti kaano man, tiyakton pulos may babawi pa Tiyakon may subli pa iti banag anapasamakan.
Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan kan kadayan. Para iti anyari den. Gapo iti panangikalang ko idikan ka. Mas pinilik tinanam ay panagbiag ngam ti mangilaban iti ayan ayat ta. Amok anapasaktak tiriknam. Awanan kanyak dayjay. Kinapudno na. Nabayagan anaaklon ko ti amin. Kat nabayag matan anapakawan ka riden. Dayan. Numabalbalin, jak ngamin kayat nga dagura kan sakit tinakam iti kaunggak. Isu amas pinilik tinang pakawan. Mamatiak ngamin, nga adadag iti tao adumteng iti biag tayo, tapno ayaten kan ipatagda tayo iti napudno. Kat adamat dagiti dumteng a tao, tapno mangibati wano mangted iti leksyon iti biag tayo. Naragsak ka kadita, Dayan. When saan aga po tanalipatan kan? No dikat gapo iti adal wano leksyon ana adal ko, manipod iti sakit nga impaay mo. Kang runaan iti amin, ti panang pilik iti bukod ko a pagragsakan. Dayan. Aywan gayam, awatam daytoy. Anya daytoy? Invitation para iti kasar ko. Kaya't masawan. Agkasarkan. Wan ridin. Makikalay sa akon iti tao anang pili kanyak. Saan laang aga po iti kabaalak nga ipaay. No dikat no siya sino ak. Maragsakanak para ken ka, Dayan. Agyaman nak ridin. Agpudno ka man kanyak, Reden. Anya ngay ko matipudnok ken ka, Noemi. Nadlaw ko ngamin akasla saan kaunay ang matagtagari kadagiti napalpalabas nga aldaw. Adda ka di parikot? Tsaka mo. Ngam namaminsan. Damdamagak iti bagik. No husto nga tarag tinagbalin na desisyon ko. Anya ti kayat mo asawan, Reden? Adda dagiti banag anagunod ko. Ngam addamat dagiti banag anapukaw ko. Agdrama ka man ako na akon, Reden. Ti makunaklaang, di mo kumaliplipatan no sa dino ti ayan mo ita. No awana, saan mo mat amapadasan tinanam ay apanagbiang. Amok na ita. Laglagi pam aga po kanya, na ipaagas mo ni nanang mo. Saan laang aday ta? Di mon pagparikutan ti tuition kan pang allowance dagiti kakabsat mo. Ngamin, siyak ti agbaybayan. Saan ka di pa'y nga umdas dayta, tapno agbalin ka anaragsa? Ha, Reden? Amok adakkel ti maitultulong mo iti pamilyak. Kat jak tu pulos malipatan dayta. Amo matgayam. Ngam ti jak maawatan. Apay akaslaad dapay laang sapsapulam. Saan ka di pa'y nga umdas ti aramida? Ipapaay kumat amin kan ka. Wan, pudno nga ipapaay mo amin akasapulak. Ngam uray no maitad no maipaay gayam amin kan kati amin. Saan mo na maisubli pa iti banag anapukawan? Jak amukan ka rin. Di nakmandramaan akasta. Di kakit di agyaman. Tanapintas ti biyag mo ita. Saan akas ini? Asang kasapol, sang kasakmon laang ti mabirbiro kam. Adula amin dagita nga ibagbagam. Saan ka ang awatan, Reden? Tsaka mo, ngam uray siyak. Jak mo tin maawatan no anya ti ibagbagak. Talaga siguro akas to'y, no agraman ng bukod mo apanunot kat mapukpukaw mo mutin. Ay nabannog mo laang dayta, Reden. Siguro. Ngam no hindi pa lang kuma, kat nasursuro ko nga impatag dagiti banag nga adda kanyak. Jak kumamot makarik na ita iti kastoy. Angam, anya ngay nga rod. Talaga siguro, hakas titipiyag. Awanin maaramidak, no di ti mga klon iti kastoy agasat ko. Saan nga amin anabintas ti panagbiag na ket naragsak. Tipudno a kinaragsak ket saan amarukod babaan iti adu asanikwak ken adu a kwarta. Numaminsan, gapo iti nalabes a panagarapaap tayo a maaddaan iti napintas a masakbayan,
malipatan tayo dagiti tao apudpudno a mangipatpateg ken mangililala kada tayo. Ti kinabaknang ket mabalin amang ted iti ginawa, ngem ti pudpudno a panagayat ken kinaragsak ket saan amagatang ti kwarta. Kang runaan iti amin, ti maysa a banag a napukawan ket saanen a may sublipay. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Reden. Ken ka pagayam Reden. Sikan a mismo tinangibaga, at ipudpudno a kinaragsak ket saan amagatang ti kwarta. Reden pagayam ko saan met ket adakes ti agarapaap, nang runa no para met daytoy iti pamilya. Ngem kabayatan asapsapulan tayo wenno tungtungpalan tayo ti arapaap tayo, di tay kumaliplipatan ti ayat, respeto ken panagtalag. Ti pudpudno a kinabaknang ket saan amarukod babaan iti adu a kwarta ken adu a sanikwa. No di ket babaan iti kinatalinaay ti puso ken panunot. Alakastan pagayam Reden, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo iti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Yvonne. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga Yvonne. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko. Siyak ti may katlo kada kami alimangag kakabsat, ket bunga kami ti makuna a broken family. Ubing kami pailaeng mangmangagmin asang kaibaga ti inami a babaero ti amami. Agingga adimteng ti aldaw anauma ti inami ket pimanaw daytoy. Naamwan milaangen nga addan sa bali akadendenana. Ngem saan latta nagbaliw ti amami. Oray kasjay alumakayan agsisinnukat latta ti kadendenana a babbai. Idi nagturpusak iti 2 atawen a kursok, naamamok ni Francis. Nag-live-in kami ket naaddaan kami iti maysa nga anak. Ngem gapo ta syakmet amin ti agdisdis kitar iti lamuten mi, naumaak ket nakisinaak ken kuana. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagarem ti maysa kadagiti katrabahwak. Iso ni Gino. Inistoryak amin ken kuana ti maypapan iti pamilyak, agraman ti immuna a nakarelasyon ko. Imbagak matlaang ti kinaaddan anak ko, ngem kunana nga awaten na daytoy. Imanugutak nga rod nga ag-live-in kami. Nagagatmet nga agtrabaho, iso na laeng taadik met iti arak. Siloso pay, saan laeng adayta, adapay pakaruwen na, takaslamet agbagtit no kasjay amabartek. No kumaro, kabilan nakpay. Inan-anusak met iti danda ni 2 atawan, ngem kanayon ti panagapami. Naumaak manen, isu a kapilitan a nagsina kami. Iti naminsan a nagawidak ijay lugar mi, adda inyam ammo ti uliteg ko. Isu ni Ronald. Sigon ka ni Ronald, adamet kano maysa nga anak na. Nakilalaki kano ti asawa na isu a nagsinada. Nakita ken napaneknekak ti kinasingpet ken kinaanos ni Ronald. Isu nga idinagarem, jakon pinaluspusan pay. Inaklon ko adagos ket nagden na kami. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Maginanakan ba kan? Siya akong timang ituloy tar aramidam. Saanan, kabailak daytoy. Apay manen aya, nadlaw ko nga itay pa'y adi ka matagtagari. At ka di manen basol ko. Awan, Ay sus, amamukan ba kay?
No kunam nga awan, kahit naasawan da ita. Adda, ibagamon. Iti kasta, sa anak man nga agpugpug to. Nagbayag kayo mat ang nagsarsarita iti ex mo itay. Ha? Dayjay? Adda ka di nakakatkatawa iti imbagak, ha, Ronald? Apay, agimon ka. Ay saan? Anya ngay kumati makagapu tapno agi mo na. Sigurado ka? Ronald, sa anak nga agim imon. Ti kanyak laang. Laglagi pom kuma agapula ang matkin ni Aldrin. No apay nga aging gaita. Kat addapay laang komunikasyon nyo kini Marivic. Katuan mo't nga main. Di ka kadi agdanag. Tadyak to pulos malipatan dahi tabakit. Amumatan tinapalabas ko. Namin ano akon anasaktan. Kat numabalbalin. Diyak kuman kayat ama ulit manan. Amok dahi ta, Yvonne. Di ka kadi agdanag. Tadyak ipalubo sa mapasamak manan ti pagbutbut ngam. Ay, pasensyakan. Diyak lang amin maliklikan a panunutan. Nga amangan no dumtang tumad ti aldaw nga agbaliw ka. Akas kadagiti immo na anakadenak. Pudnong agsarsarita kami pailaan kini Marivic. Ngam gapulaang dahi ta kina Aldrin. Siyempre, anak kulat tamot na Aldrin. Iso a responsibilidad kulat tamot ti mangted iti sustento ken kuana. Ngam kas may sa lalaki, ken kas live-in partner mo. Siyempre, sika ti pilyak. Ngamin, sika itanday ayatag. Siguraduam lang, Ronald. Katuan man, jak to sayangan ti panagtalik nga inted mo kanyak. Yvonne. Anya nga tanong agawid talangan iti lugar mi, Yvonne. Tapay mat akil na at anaibagam ti kasta, Ronald. Kasano, kat ngimi na matin ti abang dito apartment. Sa bali pa dagiti bills ta iti danom. Kuryente kan internet. Wan nga rod nagrigat ti agi budget. Nakunampay bakit? Iso nga naman nugot ka. Agawid talangin. Naimbag ije ta libre ti pagyananda. Ay saan? Diyak kayat, Ronald. Ne, apay nga adi mo kayat. Diyak kayat ti agnaed iti balayo kini Marivic. Yvonne, balay ko lang dayjay. Awan bibiyang ni Marivic. Impatakder ko dayjay iti nagsina kamin. Kat no di ng tupay amo ti may papaniti dayjay balay. Kang runaan ti amin, saan pa'y abim maddeg apulos ni Marivic ijay. Sigurado ka? Wen, sigurado ak bakit? 101%. Sika nga rod no kunam amas makatipid ta ijay, di iso. Ang kasanon ti trabahom. O di agpa-transferak, tanong maaprubaran, di jayak tumutin nga ag-duty. Nagpintas mo't gayam dito'y ayan nyo insan. Naglawa ti arubayan nyo. Nagpresko pa iti angin. When insan, isumat laang ti may saan na gustuak dito Natalnapay dayjay laang tanagado ti agtinag abulbulong. Iso amasapol nga inaldaw mo ti panagwalis di ta arubayan. Dayjay laang nga agpaiso Ngam husto laang tapno aglingat ka. Exercise mo matin iti inaldaw insan. When matkit di ngam ay na. Nagpudot mat nga rod. Iso ano maminsan, agpupupukaklatan diti uneg. Sa bagay, nang runa ita, ta summer manen. Talaga nagbara ti panawan. Kat kumusta mat ngay dagiti kabarbaro akatugangam. Okay damat laang kadikang ka? Ay na, day tapay ti may sa insan. Idi damo, okay damat akasarsarita. Ngamjak man amo, takasla nagbaliw damutin kadagiti napalpalabas nga aldaw. Pagkuna amat ngay nagbaliw da insan? Kasla sipsiputan da nga rod dagiti garaw ko. Adda dagiti gundaway amatiltiliwak ti ina ni Ronald nga agsirip-sirip ngamjaklatan ikaskaso. Amangan no atap mula ang matday ta insan. Jakman ammo insan. Ang babae iso amariknak no dinak kayat ti may sa atao. Uray agis isam da iti sangwanak. Sa balilat ta tiriknak insan. Ay kat talaga akastaa insan. Sikatin na ikamang. Iso apanag ko na kat si kangarod ti rumbang amakibagay kadakwada. Nang runa kat lakay kan bakat matan dagiti dadakkel ni Ronald. Adto'y tibil tayo iti kuryente ita abulan. Sikan ti makaamo amang bayad iti dayta Ronald. Ne,
Nagdakkel mo tibil tayo, nanang. Mas daawak nga raw. Tamanipod nagnaad kayon di tabalayaw. Di makalmat tibil ti kuryente. Ha? Saan mo't akas ta kadakkel ti sigod a bilmay? Masigurado kadakdakkel ti nakonsumyaw. Isu asikapay laang ti agbayad. Ang nanang. Ay na, agtipid kayo ngamin Saan kayo nga usar iti aircon? Agtip-tipid kami mo't atalaga, nanang. Kat mo sagpaminsan laang mo't nga usarin mi terkon. Apay nga ron adim makkel ti bil tayo iti kuryente. Kat saan mo't akas ta asigod? Amangan mo't no. Ay na, awanan ti adu pay asaaw. Basta sikan ti mangbayad iti dayta, Ronald. Anya? Nagdakkel mo tanday tabayadan tayo iti kuryente, Ronald. Ay, wan nga rod bakit? Sapay ko na ni nanang asyak pailaan ka no timang bayad iti dayta. Ay, saan amabalin Saan amabalin asikalaang ti agbayad iti dayta, Ronald? Nagusar tayo mat amin. Ibagam kinimanang mo taggudwa kayo. Di makil ka no ngamin tibil, manipod nagnagd tayo dito'y balay. Agsao kamot ngamin Saan apuruwen, latan. Ibagam mat ati side mo. Ay na, pamumot ka niya akong bakit? Diyak kahit ti apa. Diyak mat imbaga nga apaem ni nanang mo. Ti kanyak laang, ikalintigam mat ati bagim. Nala, wanan. Sa nabali, tawagak ni manang alma intun madamdama. No apay mo't ngamin addi ka pay laang agpaaramid iti sarilim a metro. Iti kas na, amom numano talaga ti makonkonsyum mo iti binulan. Ngimina mo't nga rodan ti agpawiring bakit? Ay kat iurnungam ngamin tanubukod monton ti kontador. Awan ton ti mapabasol anabuslon iti kuryente. Nasayat mo ta si Mang Patkan. Apay adi mo sungsungbatan dagiti text ken awag ko ken ka. Itay ka pa'y nga awagan na. Di matimbaga ka mapanak maki birthday ijay ayan daraw. Wen, amok day ta. Gamti damdamagag. No apay adi mo sungsungbatan ti awag ken text ko ken ka. Ay, Ronald. Tapno ibagakan ka. Sana kun ngaubing. Tapno bambantayam. Saan mo't nga iti kasta bakit? Itandanag ko lang mo't no dadaka sa mapasamakan ka. Agasam, nagmaneho ka manen anabarbartag. Anya ko maita. Ay, unay kalakid din na ya. Mala, ingka maturugan. Agsarita tanton inton mausawan ka. Day takot tijak kayat kan ka. Nagbasita na ba? Nagngamaramidam nga isyo. Saan mo't bakit? Abay, naumakan na. Naumakan iti ugalit. Kasta ka di, naumakan. Di orayag sinatan. Saan kumamot akasta, Ivon? Ibaga mano kayat mo tag sinatan, Ronald. Awan timbaga akasta. Nabartik ka. Iso na sa sayat ng kalahangan maturog. Ano ko? Apay nga agsipat ka ngay. Sana ka nabartak. Amok ter aramidak. Nawatam! Ay na talaga asaan nga naknakam jay adi Margaret. Agasam man tanabarbartek kanumanen idirabi Kit inapa-apa namanen kanu ni Ronald. Hay, wen nga rod Kasjay nansan talaga, nanang. Isupay kit din ti addaganas ng agunget. Kat iso lang arudan tinabartek. Di kat agyaman ta dalalaki ang nangayat manen kan kuana. Ti amok kat nagnakaman, angam saan pa'y matgayam. Hay, sakit iti ulo talaga day akabsat ko, nanang. Di nakit di ipamaysa nga asikaswan dagiti anak na. Anyan tulaangan nga iti ibaga dagiti dadakkel ni Ronald, nukas tamat akanayon ti aramiden na. Ay, nakababain pa'y kit din. Ay na, kasladi kay pailaang mat nairwam ka ni Yvonne, nanang. Sinayang nalaang dagiti nagpipintas kuma at trabaho na. Paliwawang tumangamin. Wen tanukas ding hangover saan matan asumrag. Kanayon ti absent na. Iso maumamot ati bus na. Saysayangan na laang dagiti oportunidad adumdum tengken kuana.
talaga anatangken ti ulo na. Bakbaketanen, ngam aging gaita, saan pa'y laeng agnaknakam. Anya ti inaramid mo kini Aldrin, sika, Yvonne. Ni, awan mo't nanang, apay ka di. Anya nga awan, kano agsangsangit nga imay ije balay. Inungtam ka naw. Dayjay? Wan, inungtak, tanatangken mo ngamin ti ulo na. Ti kunak, agbasa kadagiti libro na. Ag-review, asaan kat ajay laeng ag-cellphone ti kukuan na. Kinusilapan nak, iso adayjay, inungtak. Para dayjay laang, inungtamaon. Mabalin mo mat nga ibaga kang kwa na itinasayaat, asaan mo nga ungtan. Na, kat no nasaya at matipan nakisaritak kan kwa na nanang. Oho, ti ko nam ki day, naturay ka. Di ka man kundi stricto iti apok sika, Yvonne. Ha? Disiplina ang pay nga umuna dagiti anak mo. Sakbay a disiplina am ti anak ti sabalay. Naawatam! Ammom Yvonne, saan nga amin alalaki kat makaawat iti naglabasam? Ay nananang, saan laeng asyak ti awaten ni Ronald? Oray siyak, awatak mo ti sitwasyon na. Nang runa ti anak na akas taunay ti sulpeng na. Ay katrumbeng na laeng nga anusam taan anusan namot dagiti dua nga anak mo. Natulnog dagiti anak ko nanang, saan akas iti anak na, analabos ti kinaalikutag na. Nagtangken lang aroden ti ulo na, ulbud pay. Ay kat talaga akas aginnanos kayo, tanagkinnayat kayo mat nga rod. Agasem man, tasikapay gayam tinakaigem iti ATM ni Ronald. Ay, naturay kalaunay anak ko. Sa anak naturay nanang, iso mismo tinangipaigem iti ATM na kanyak. Diyak mat pinilit nga itad na kanyak. Wen, ngem kita tadi mo mat unay sobraan. Si kapay kit din babae ti mangsipat kan kuana. No kasta sobra mat ti panang kontrol mo, adda posibilidad na umamot jay tao. Ay nananang, didak ka din pakibiyangan, taamok tar aramidak. Wen, ngem addalat ta kumamat ti makuna a respeto. Ngamin, oray kasanupay ti panagayat ti maysa a tao ken ka. No kastamet akanayon ter aramidem. Dumteng to ti aldaw a mauma. Dayta kuma ti kanayon alaglagi pam anak ko. Saanin anasaya at timang mangagkaw? May papankada kayo kini Ronald, Yvonne. Apay manen aya, anya manen tinaidanon kada kayo tatang. Apay no sardengam ngaminan ti panagin inumaw. Agsapol ka kidde iti trabahaw. Iti kasta, adda ipakan mau kadagiti anak mau. Sana kasta amang namnama kalatan kini Ronald. Ay na, didak man bagbagaan akasta. Ta saan nyo mat abinagbagaan ti bagiyo tatang. Yvonne, Pudno mat, saan ka di? No saan aga po kada kayo? Saan mat siguro akastoy ti biyag ko ita? Broken family nga agingga kada kaming anak yo. naa, uraan niya pa'y tinapaspasamak iti pamilya tayo. Si kalat tate agdesisyon para iti bukod mo abiyag, Yvonne. Ay na, saan kayon nga agkalintagan tatang? Anak ko, saan arason tinapalabas? Tapno pasakitam ti tao nga agay-ayat keng ka. Nasingpet ni Ronald. Saan nga amin alalaki kat kasta? Si kalangarudan ti supsuportaran na. Ngam si kapay laang tinatangsay. Alawanan, basol ko aminan, tatang. Ay, talaga natangken ti ulom, Yvonne. Ammom anak, saan nga amin atao kat makaanos no kanayon mo met asubsubukan? No saan kapay laang agbalbalew? Amangan no dumteng to ti altaw, amauma ni Ronald kat panawan na ka. Uray ka di sika, kat umaynak manen sermonan kan bagbagaan insan. Insan, daytoy kat palagi plaeng. Saan mat ngamin amabalin asika akanayon ti masurot. Kaasimat ni Ronald. No nauman, o di pumanawan, day talagang aya. No agsao ka, kasla naglaka kang katimangisina. Ay na insan, jakmet kat pilitan amakidan na kanyak. No nauman, o di panawan na kon. Choice na day ta insan.
Wen, choice na nga agpayso. Ngam ada ka di pa'y nabati a respetom kenkwana? Ha? Kita aman, obserbaram analaing ni Ronald. Agul ulimak laeng. Trabaho balay, balay trabaho laeng. Idinto ta sika, kontroladom amin. Saan nga amin alalaki kat makaanos iti kastangar aramidem insan. Baybay anak kadila ang insan. Awan rumbang apagdanagan nyo. Ngamin, amok ter aramida. No maminsan ngamin, ti ammo tayo kat husto ti aramiden tayo. Ngam di tay ammo nga adagaya man masaksakitan. Biag mo matkit giday ta ah. Angam oray no kasta, laglagi pam kuma, asaan nga amin kat makaanos no paulit-ulit mo mat apas pasakitan. Dayta kumati imulam iti panunot mo, insan Yvonne. Hay, una yan ti kastaw di da pa'y masango ti umay agwalis dito'y arubayan da. Nagad ado abulaw. No amoyo alinisan ti pagbagiyaw. Amoyo kumamat alinisan ti arubayan yaw. Ha? Di ina ni Ronald day jayang. Anya launay nga taaya ti pagpupupukan da di taunag. Imbis amapan agtrabaho, tapno adagastusin na para kadagiti anak na. Saan? Taday tansamot lang agpadpadakkel iti mabagbagi na ti aramidin na. Na, Day tansamot lang amin agitayang agbuka ti ammo ng aramidan. Isu apuro inauna ti anak na. Masurunak man ako nakaon. ay no, talagang aglablabasan day ta, bakit ha? Payman! Ibatan na, Ronald! Aglablabasan at talaga tinang! Relax ka kadila ang bangad. Pang-asim ta di mong tutupan ni nanang. Ay no! Manjakon at talaga, Ronald! Jakon maanusan ti agnaid dito'y balay mo, nukas to'y akanayon mat ti pasagid ti inam kanyak! Bay, amta kasaritak tumanin ni nanang. Saanan? Agawid kami laangan ijay launyon. Iyawid ko dagiti anak ko, ta nakababain mat nga agpaysukan ka. Amangan ngamin, no ti ko na ti inam, kit inagaw ka kankwana. Ta imbes amapan kadakwada, saan? Tada kami kit din ti papapanan ti sweldom. Adda bakante iti sigod ang nagtrabahwak. Kat planok manen ti agaplay. Sa dino bakit? Kat ijay laon yun sa dino pa'y kumangay. No kasta, agtrabaho ka manan. Una, kapilitan nga agtrabahoak, tapno adda ipakan ko kadagiti anak ko. Nakababain met ngamin kan ka, no si kaamin ti aggastos. Okay lang mat kanyak bakit? Wen, okay lang kan ka, ngam ti inam ti parikot. Nangag mo met ti panagsasauna kanyak. Naimbag kumamot ano idiretso na. Saan? Taday talaang agpaspasagid ter aramidan na. Bay-bay am kadilatan ni nanang. Di mo ni kaskaso. Kasjay na talaga dayjay. Diyak kayat ti kasjay nga ugali na. Naglaing agpasagid. No anya ti di na kayat. Kasarita na kumaa. Saan akas ta apasagid. Konsin ti dorpay. Imbes nga isuro na itinasaya at ni Aldrin. Saan? Takun konsinsyen namat. Hay! Jakon mas daaw, no apay anatangken ti ulo jay anak mo, Ronald. At dayta ka man ako na akon bakit? Ag-high blood ka manan. Bayan, tamani po dita. Siya akon amis mo timang disiplina kin Aldrin. Ay rumbang na lang. Putdemon ti Sara na itataubing pay. Tanubaybay am. Ay sos, sigurado adakkel to aparikot dayta inton dumakkel. Kat kasano nga rudan no ko na mga agtrabaho kay Jelaon yon. Di kat agin nawid ka dito eh. Ay sana. Adayon no aginawid akpay lang dito eh. Kan may sa, panag-ieskwela manen. Ijay kaminton laon yun nga agnaed. Addaken ka, no kayat mo ti sumurot. Ngam no di mo kayat, o di dito'y kalatan, tapno awan maibagbaga ti inam. Ha? Ay, sana. Asino nga itikadwak dito eh. Luijay kayo laon yun nga agnaed. Sumurutakmet kada kayo abakat. Iti kasta, agdiden na tayo kas may sa pamilya. Kasta ti kinapatagyo kanya, bakit? Oray kas kasano at damat ng trabahok,
Kat aging gaita agdandan na kami pailaeng kani Ronald. Adalat tamat dagiti gundaway nga adda saan mi apagkin naawatan. Ngam kaasi ti Apo maururnos mi matlatta. Sang kadalaw dati ugalik, naunget, natangsit ken naturayak kano. Ngam panagkunak ket sa anak met akas jay. Ngamin, oray kaskasano ay ayaten ken ipatpateg kumet ni Ronald. Kastuyak ngaminan at talaga. Moody. Jak amo no aginggat kaano ti kastoy a sitwasyon mi kani Ronald. Ngem sapay la kumata isumetten ti lalaki a makadannak aginggat tung palbiag. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Yvonne. Ken ka pagayam, Yvonne. Di mo ipalubos nga apiktaran tinapalabas ti agdama abiyag mo. Sursuruam ti dumngeg kadagiti pamagbaga ti pamilyam ta para metlaeng iti pagsayaatam dayta. Ayaten ken pagtalkam ni Ronald, respetuam ti relasyon nyo, saan apasig nga unget ken panangkontrol. Kang runaan iti amin, saan kumaasina ti ibalbalikas mo no kasjay nga agapa kayo. Amom pagayam ko saan asina ti solusyon iti saan nyo apagkinkin na awatan. Ti maysa a relasyon, nasken laeng nga dapan nakaawat iti nagbaetan ti tunggal maysa. Iti kasta, agbayag ti panagdannayo kas agasawa. Alakastan pagayam Yvonne, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iting kay panagdangag.